ua tāpā fo i tūlia i tatā. O le whaapoloma le whaasangi o se Viiga o le atua pe o nalo whaiva i le au whainga luenga tofia le atua. Ai mai se o alom whanau o le atunu o Samoa i le nei aso sa tā ua o whaia ngoa ina o le loto tamaiti po le aso sa pa e malo le tapua i malo le ono sai wa wha malo fo i le taua tai le aso sa lona lua o ke topa aso se fulu lua a whelua tasi tā lofa lava. Mo te Samoa Viiga le atua mana unonga masani tu sa o atu pitu violi sini au se talia. Va alua male kofa moi va fate si male tolu, valu te si male o. Le au nanga o lo tautua ina se tato tofio Samoa fitu aso le vaiaso, lua se fulu fai tu la. Te mai moa mai ai tala o meo tutupu le atupu tau tutupu. Mai Samoa a Viiga le atua soifua e pi ona langina le telo au fai pese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. Fatalo fatuai au ona tofia le atua iso se fatatapuai. La wafionga patele makusi Hazelman, patele pa iyo le tu ainga sa umalava, ai mai se le mawalunga le ekalesia katoliko. La wafionga le seo le ekalesia metotisi, la usunga le tausimtanga luenga Liverpool, Reverend Fangu, to malatai ma le presteno le auso, sunga i tausimtanga luenga mafalitua, ya mai se le mawalunga le ekalesia metotisi. Fatalo faito ino le ekalesia e whakasa mana i o latou falitua. Sunga i whawhianga inga mawhalitua. Ia e meisere mawalungo le ekalesia e whakasa. Ma lor soifua manuia i au auna mawhalitua o le ekalesia e OG le itu palangi ma le itu Samoa. Mese fo ine mawalungo le ekalesia le itu palangi ma le itu Samoa. E fatalo fatu i lau sunga pasta visita falevai. A mosa ma le faletua i avae. Fatalo fale ekalesia sofitu le itu palangi ma le itu Samoa. Kalesia mamona mo le maua Iova Emanuelu. Wa uma ekalesia wala tua i tapua inga Samoa ine atua. Le maua fo isuafa. Ile nei tu la tato po kalame le ava ma le faalualo. Fatalo fatua i tau sunga mana i tau faletua. Mai se maua lungo tau ekalesia. Fatalo falsafa ingata mama tina malolo man malo Reverend Tavita Roma manifalitua ya tailua Roma Reverend Sava Iloto manifalitua ya Paris Iloto Pastor Pali ina mula ulu sama oso tina malolo man malo ya Pevita Otua mawaisea sofa umui longotaya umulipola fale umanu Sava inaya fatalo fatu le nganga faloalo malo so ifua manuia fatalo fale nganga faloalo leo sina si o tātou atunuu, ma lo le ono sa i soifua, ti ngār soifua matua lo i ai o tau. Fatalo fafo i e ono mafatia pia inga se ngase o le tino, tau mia pia i le falaefu ma le apurupurusio o tau whanga, ia ma lo le ono sa i ma lo le talimai. Fatua tua pia i le atua ia wawa i mai pia le malo si le aso ma le aso. Fatalo fa i so tātou atunuu pele o Samoa, lo i ai a inga wo mai e masani, la wafionga le malu si o tātou malo, la wafionga le tu ia ana tu i male li whano wa le to asua lau wile lua, ma lau masiofo. Fatalo falpa i o ainga ma la tau tama o tama fo i ma ainga, le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau wa ainga li tai, ma le wa au fonoti. Tapo inga si o tātou motu, mai se sa e ia sua ma le vai whanua fo ma ai tu langi, sa ole masale au mua ma le lau niuna sa i lua. Le afio faatu to fale ula la au namtas ma upu ya te ole motsa ta lo fa fo tato po kalame o e mal tu la fono la afio ngaile tama la afio nga fo ile li loia la afio nga sa o le o te suatele tu fele ia fa pe fo ile sunga ya su a vivien tu fele fata lo fo ile tato pule o le ko fa moi va fa te si male tolu fionga ya atano Crichton ya malo lava ngalue vai nga fa upu fai el tautua Samoa ila wa fionga le professor Dr. Afualo luanga lau Sailele Wood me se fo io tupu mai e ole atunu ia oe o lo tautua ina fo i lango ina le vai nga fa upu fai lau mai mo mai lunga o penga te fa ilangi tai fo i fi e ve nei po kalame ma wata fa solo manuia fo ile ma wai na tunu ona sa inga manuia mo ainga so i fo manuia ila wa fionga nga su tau la sios
si ulangi maloma Isaako sa whainga Kenso, lau fitalainga Faleono Filipo mal falitua ia Berenice, fionga ile usoali, lau sunga Tuilaepa whai ai mal falitua ia Maungamu, malo lava tapua ai malo fo ile onsai, e fata alofa fo ile whaatonu nei por kalame nei, fionga fo ia tialo, Lutena Faleono, ia mes fo ile tapua inga le falitua ia Ana Rosa, whaamusu Faleono, fionga le Presteno le Ekalesia Katoliko Samoa St. Mary's, whaalava au Paulo Penese ma le no foalo. Tui maseve a pulu wa aisola tala i tole foa, ta mamatua ia mana ia ena whaliwha Faleono, mahalo lava soifua manuia, sfo ile. Fiong fo ia fui maono a leti wha mausili ma le whalitua, a whamasanga lau fili tafinga sa wao ma le whalitua ia o la itai, pia fo ila fionga ia ka votoa ma le whalitua ia Lucia, Semi Masera Nantun, lino le a lino ma le whalitua ia Epi, tau pa usa o leonge tamotu ma le a inga, vai tō vi Filemoni, ma loso i fua manuia, anga Filipio ma le tausi ia Pua, le sunga ia Felisa Seeni o tau tolo, fionga ia lau fili a Rona Whaingafa, alofi po pa o lepa ma le whalitua ia Vienna, le tapua inga le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fitalainga le whalifitu lio, voli tufunga ma le tausi ia nātia, liuliunga talto whali taulangi Ropeti Stewart to le afoa, ma le tausi ia Lominga, talainga ia ono fia mana ia nauma, ma le fionga ia Sula Daisy, ma le nofoalo, le aula ma le tausi, whaatalo whatu i le anganga whaaloalo, ma lo so i fua manuia tanu ma pepe sopo ta whea mali, tonga tuki, ia whaatalo whatu ma lo fo le tapua i mamao mai, ia o lea u mes foi o woma paanga malava ni Maota Samoa Viiga le ATUA o e masani na tusi mai tatou i tūlau ia wale maua foi suafa nei tūlau le taimi a ile anganga whaaloalo ni Maota Samoa Viiga le ATUA mātou te whaatalo whatuai ma lo le soifua manuia ma lo le onsai ma lo foi fia mai tatou porkalame o lea watoi ono minute o na tale o le i tūlai 5 e sini au se talia tatou au waa ni neia sasale, tatou insilia numeratasi, ia maiko tole afoa, ia whapea fo ila fionga te pau fasina, ia tole afoa, malo unei tangata, ayo ai nuu ilinga noali tia savai inaya, mai sala ilua savai, sapali i savai, solo, lufi, fale apuna moa, ia ole ita ina spese ile nganga whaaloalo, te fia whaatalo whatuai, ile tato au waa fo i nei tūlao le taimi le lau fionga tole afoa, ia lau fionga le tapa au whaasina, ia lau fionga fo i o le tuia ana ave au malanga, ia o le fo i na tui nātu ia ia o le tonu mai pea, ia au le whaululunga le ainga malosi, ia si vai ane fo i lau fitalainga la ulu o le taulau niu, fitalainga fo i tupa i loa fo i po tupa i tia. Ia whaarurunga fo i o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill nei, ia a o le whaaruru fo i o tatou po taitai fo i tatou pokalame le Maota Samoa Viiga o le ATUA, ma loso i fua manuia, to le afoa nei aso salo na lua le sao toa mo le whanau. Ia te whaatalofa atu fo i le maulunga le swafa i sukiliso i le paia maulunga i le au whengon tofi le atua me se fo i paanga masani o tatou polokalame peo na masani ai le o mana e whatalofa ia masi i fo i le Viiga ma le whaftai le atua paon mea me fia whasa ua whai mawang yon nei mea o le fisili me e tasi ala o te pai e le lua ni tu pai e tingali e eia tu pai whina ai nā ia le motu salawhai le moto sala fai fa na la fai tu pai matunga tu pai matea a fina tu pai lei alo tu pai wai loa ya Samoa lo tu pai sa mi fale adu e di sa ma sisi me o tu pai la le te se so wai o te ma fa ko ko pai ma fa pe ma tu pai loa o ku pai el mena na ka ke bebesia
Awa whapea whina le whapea totu pai a maurunga le titele matu pai. Kau umile lalo ire, e le whapea se mea le umea whautu, tu pai mai whea. Ia, le watau atu tu pai loa, sio matu nu pele i wharearupo, ia, te manatu lava ai nu, ia le aso loto miti. Te lofu in mele ua whai melo la e lanu pai pai. Ia, e whina le, te mantua foi le e karesia le o le metotisi. Tasi ale mea masani ana o whalongo ai, e pe a tatanofo e ana au whai tō whala au matu. I o tatanofo le lanu pai pai. Tatanunga le karesia le metotisi. Mo le whaapa ia ina. Ngata ua whaapa ia ina. Ina maminga la. Whaina e pae lo la e nei aso. Ia tua e lo mal whaapa ia ina. Oka se maa ngai. Ia maro soi fua malangi. Mama? Ia, tau whai whamalo i le lo whamaleanga leo le atua. Ia, tatou au lia mai fo ini ia sa lona lua o masina nei o ke topa. Ia, e lewa tatou le afa o topa. Ia, le pe fōringa mai toi lua ni a nai masina. Ia, ma le lua ni vai aso pe tōtoro vai aso. Ia, na mahe a fo i leo nei tau sanga. I le alofa mal tau singanga leo le atua. Ui fo ia ina po ia i whaama ese fo i o nela lang. I aivi ia le atua o lo o mia pea o le. So i fua ma le o la o malo le atunu. So i fua le malo le atunu. Mas fo i stata wola. Fo i ona. Ngona fo i tala wha noa noa. Ia o nisi fo i o ainga. Ia o paanga fo i. Ia o woma mae. Ia ua bala au le atua. Ia la na pule whaito atasi. Toi wha fo i atua nganga o lana whanau ia te ia. Ia ua misia fo i ia ona maftanga wha alau lang nei. Boni le? Ia a ua tu muli atu fo i la tau i le nuuna folfoleina. Ia fuanga lea na tala ia Yesu ana le aise mea tau te nofo ai. Nua ualwe tāpena. Ia anga ua uman tāpena. Tamara whalangi nofuanga mo lana whanau ia. E muli atu ai fo i nganga o wha maisenga ma nganga o wha mawhanawhananga i e o whanoa noa. Ia o la lava le tusi a mu ia i whanoa noa. Ia wai wha mawhanawhanaina i la tau. Ia wa a maamia nisi. Mes fo i o woma paanga. Mes fo i o na iainga. Ia le wha atoe tātou te. Whaia le whina ngālo le atua to le afo. Ia o le aso nei. Ia o le aso e whailonga ina mo tamaiti. Boni le? Ia o le aso nei ta te maasani e ala ta ofu pae e. Ia ua fo i o le whaia o ngā saa. Ia o manatua i ala le siunga li. Ia ala la tamana e la tamateine e awawa ia le to ina. Ia o mimika ala lo matua ma whaia fo i le to ina. E o lai to o fe e se o afine. Ia o e va ia ia to ina. Ia le tamae. E aluaku mori aku se o ngā finge. Whai mai lo leo le tala lo matu. Awe ke popole. O le lei o sikama. E ke le anga sikipi anga vasenga ai. E sawe mo mori mai i re kenge le whani. E o le mea wakau kuku i fomongi o le me mika o le koe inga. Whai mai lo mea haro kāla sko inga. Oi, kai le lei. O whai me whai a o ngā sikama. Ai whai mai i re kāli a lomtu. E whai a o ngā sasala to kalesi. Skipi, ia whai a masa. E whai a o ngā sala to kalesi. O le hana ua mantua nei aso. Ke masangi mo whai a o ngā sā. Ia le aso anei. Vai e fo isa ka ofo mana e ofo watu i tamite ofo fo mal fai a o ngai fai ngata fo ile sa e pa tu mo na tamite a telefo tele ima wa tele la ni tala ai o la u fa lo ngo ile asa sane yo tamite le fa pe na uma lo le fa le o le fa le ngo le fa i tu langi le fa i tu langi ia o aina ia la saila mai New Zealand ma Peritania. Na watu lai Samoa fo ilele va ai se no foanga yo no fatu i an lot ai a fitau lo maleangi o le fa i wa tele la me o fa le anga uma le fa le o le tulang
ia ua maua tulu leo le fa titilo mai la e palangi nei e na ta maiti ai e tumu atua fa mai leo palangi e fa poto mai lo ta maiti fa lot le la ma wai la sale le upule o le loto ta maiti o nga fa po o ka me kiang ia e mo le atua i fo fa maloi along fa na uma se tatu e kalesia nei ruti here nei ruti here ia wa le fo stato to nai fa pitoa ia ona o le o sa la val covid wa covid kia uma la me uma ia ai me se fo yo along fa na uma le e se tatu watu no nei sini o se talia ia me se fo yo me le pone o fea uma la au se talia atoa New Zealand, ma Samoa, Amerika ile aso atayao. Ia manuia tele to wasal whanau. Ia ele o mea aipo, mea umawhapena. Ia a o le fia. O le mea pitsini nan tāua o le fia mo tamaititi. Ia tusai ai. Mai se ai fo ile matau ile atua. Wa le matau ile atua. O le amatanga na o le poto. Amatanga na o mea lele uma. Whaftai fo ina i o tō mātua mo le tausinga o tō le whanau. Nisi fo le whanau o whai ilangi fo launga anai mātua po tina, po tama, tu ua o tō, ia tu ua langa o tō, ia a o iai le tato tama i le langi, e whesua soani ia te o tō le whanau. Maua pēr lo tō loto fia, ia ma le tō loto o nasai, finau i a o onga, finau ngā luenga, lava ia tō finga o anga waa mataleni, wa whaataleni nai, ma wha mea lofa nai o tō le whanau, le poto ma le malama o lo tau mawhai iei, nisi o le whanau laiti, ia lofa ngia le atua o tō wala, whaapouli ngia o tō mata, i mea leanga ma le ti a poloi, tau mawhai e whaaleanga o tō le whanau, tō o langa tupu ae, ai o tō wawa, ma whaaloalo, whaalongo i o tō mātua, ma lama o tō mata, i mea lelei, e atia e ai o tō o langa tau mawhai, manuia te le asa o whanau, manuia te le foi o tō le whanau, whamanianga ma le porkalame o le Maota Samoa o Viiga o le atua, pese la lea, e tā whapitoa atu, e whaatalofa atu ai le tātou porkalame, ia su e mai fo ile tato insinia o sesi pese e whetau mo o tau le whanau pese lea whaatalofa atu ai tato pokalame ile nei tū lao lea fiafi ia oni nai minute taliwa tu le Samoa pe a maua le tato sota inga ma le a fionga ile taita sili o le vaenga wha upu whai o le HRPP pese lea mo o tau Samoa. Nemo
Valu minute ua te ai nei le Tuilae 5 sini au sitalia le viiga o le atua soifua na langiina e le au faipese e whakasa mai mangiangi pe ono tau sila ma mai moa mai ai ia o nisi o le whanau tupulanga talavou ia o whaongale la tau siufonga ia i le atua ia lai pesepesenga ma viiga o le atua ia o lea lo angalue mai fo ia le tatou insinia ia mai te pese fa manuia tua ile sao tamaiti mo tamaiti manava le lalolangi i Samoa New Zealand ma Australia ia ai mese lava ia tamaiti o le ekalesia katoliko i ruti hio nei ia mese fo i pule anga paramata ia nisi fo i nai whanau ia e le o maua fo isfia nei aso ia ono le amia fo i tina o le ainga ia po le nana fo i ate i lato ia ai uilea ia taltonu lava e whatuatua i le atua whaamawhanaina o tau le whanau pese la lea ua saunia mai e tatou fo i pese i tatou insinia e mo mori atua ia lo whaanga mo o tau malava ia lo o nā tia maleo ia whapena fo i alo liuliunga tātou whae taulangi ma ropeti sue tole foa ia ma le tausi a minga ia whapena fo i alo o le fitaleinga ia onofia ia ma onofia ia whapea fo i ma fionga ia sula deisi ia manuia tele o tau le whanau ia ua misi o tau tatou ua misi o tau tatou le toi mafuta tatou pinko vai soo ia ona o nei ko viki ia ai taltonu pe kiki a te tala uma loa sa ko viki ia me lo le ko fai ka ko las pinko tatou sa no mai la ka arona fa mai lo fionga te sala dia o ele na mori e leis fo i fai a o ngai te whare. Ia, e le wao no ke mu ere koe pingi mai o e ngai di. E sawa. O le. Taftai na ka arona, ia ma lo lava. Le a tasinde fai a o ngana kui la mo fai pa e fai a o ngana le whare. E sawa ia la ka aro. O mana tua i lo leo. Whaiaonga sae wai laka e makawhare ea. Le hei, ele whaiaonga sala, whaiaonga whakaika ea. Whaiaonga. Ia, tamaiti ea. Maanga ia kanyi o leo le whaiaonga a le tafo le whaiaonga a leo kele a le whaiaonga. Ia, o nge lai whafofo i lea e. E whai le savari whaataitai vo i le wai fia ia nei tamaiti ea. Whai le savari whakaikai vo i le. Ia, whamena whaiaonga. About 10 halu ia liliu ngai ka mai about 10 ia liliu ngai a te hai a ko le leo whaia o ngā rok whaia kua ia o le makua i ki nganga mamau mai le whale a o ngā mani me a whakaika ia about 10 ia ngani whape ngā ka me wheriri wa ia ngai ka mai ki whai mai lo mai whai March ia halu lo la kua ma sawa vali ngai ka mai kia ia ni mea lau aku o le ao ngai ia savari ngai ka mai kila wala la fe ka van wala i loa la fa ya nga ko fa li liu mai le wa ngalo la fa ya nga le upu e ko fa li liu mai savari ya va ya ko fa ya nga la ao ia ka mai kila wala ke le fa mai lo stop wak mai la ia Rui ngala kau ngai loa arwana fa ya o pa o le ia nga ia fatalo fa mai fo ia Filipo ia ele o teminei o le talitali fo ile fionga la rosina ia se temi tau no mai ona o tulanga fo ile malofia finde ia tau no mai se temi ia o sino so le ununga tato proclame le fionga ia faleono ia so vale fala ba au fata se mission o tato tele tato mafutanga ne yaso ia ole vai fia ne talan le lo tomi ia e li stom to vi foi mena o vai ne pe foi o vai foi le alo le fine o scamo maika o vai ne ia fine o to le lo ma fo fina le se le mo mata o tamit ia fai lo ka loko fiu e ka fai ka loko o le kamtikia na kushon ka maha ka ole fai ka loko e o man ia ia
ngā kango makala mai au le a whinga rea. O le atua, moku roa. Fiu koe whātu, fiu rea msisi mefa me le marko inga. Ia, wo maku pilkaki o ngai ai. Ia, o le mawhauwhaunga whinga le a. Tulau na, le tā ua o nei meo loka meki. Iyo e. E sa o le ia lau sa noanga lau whiunga te pau whaasina. Pe o whai atua. Ke le kai mi o lo o wolanga whai a o ngā sāi. Wa kai loa le le ia whaafita uli o nei meo. O a o ngā sā, a ma tamaiti o le a tamaiti. Tamaiti mlaiti, tamaiti mātua, tamaiti whololo. Wa ka malama o ma le iai i tamaiti. Whai lala utala, ai o aso yo le titi. I mea nei o mātua. Ia tulo al whaafunga mai a Samoa. O tala sa oa. O whaafunga mai mātua. A tele mi whainan whaamtala tala sa. Le anga nei le fo ile le fia mai le malo le tunu i upu. Ma le ngangana. A le wingo al tala. O le ngangana fo ile tau tala i mātua. O le ngangana masua. Ai pe ele se mea mamafa i mātua. O whaalongo pēa tamaiti, o malon tau tala i mātua pasi mai lalo i tamaiti. Na pēa lea o se ngangana fo i lea e māmā. E māmā i lea fo i ainga. O le mea la watu puto lea fuama le whaafonga me le malo le tunu. Wo o nei lalo tamaiti. Wo o nei lalo tamaiti. O le ngā luenga lava lea, o lo wanti. Lo wanti. O i whafkaya. Io e au ke musu e kau. O lo wanti. Ia, wai kere anti. Ia, o le mea na watupu. E le aila, o anti la e ngangana ai. A pe o le ainga le e nofotane e le pe o upu whapena e pe e māmaia lato. O le ngangana e maswa. Io e ngangana e maswa. E whai lana o tala. E sa o ale tala lea mol tamaititi o le me poiata. O le ngā luenga lava a lea anti, a lo anti. O le wha pele ina o lana, e eila lana wi. Lana, o makua mai ngei. O lea fo i watula i mai fo i matai fo i tā o lea fo i awhio. O le ngā luenga lava lea lo anti fo i e kau wha pele. Awang i palau vale le kamai kiki le kukumu o le loko kamaiki. O le mea la le noa i nini o mātua. O le ua fia tau tatala i nei upu. A lea e lau teilunga. E le whetaui mo le whaafunga whana. O lotu tamaiti umato le afoa. Whaapele pele lea kamai kiki le ngei lo makua. Ia o le mea watupu. Le si la loko mai ki kupu ai pia ka mai ki ma le winga ula vale ma ia ua whaakai whawhetai ia e se le wha ke i le lo makua le whapele e saulo se kama ka ma le ngua se kama whai ra kau roko halu whapea lima e nganga panga whapea lima o koe ki ama o kule ngua se kakei Whawhetai. O ele se ka ura upusa e whawhangai. Keilo, ngā whai e kua kūninga. Ma le lau matua masiana tā maa. Ele ngata fo i lai le lau matua lea. A o whapena fo i lai e fo i le si fo i matua fo i whapena. Kau ma whai fo i le vau tamai titi. Awana i tau tala mai le ngana masoa i luma o te tono o le. Ia, ai longa la te tupu nā mea nei vai te mi an. O sea te vai. Le mea leo te vai ia ui an mātolo ta meti aso ia. A whina. Nau vai mātou wata lo tu whine. Ia, ma mātou to fitu. To varu mātou. Ia, kasi kenge whiku kam. Ia, o aula. Ko makamakai fo, ia. O aula e wi ia a. Ko vai a ko ia pia ko king. Lo o whai pai e vai pua. Mala uru whinga le pese sia mangi a. O ki kilo lea o waka leo ki kilo mako waka i le whinga le komesi. Ia, e kero whanongo. O whamakala me le se uso kia. E lo ko whinga makua la. Ia,
ai lai mi mika o ka mafinga le e kapiango la ngafi kapiango la ngafi ya o la ngela ko finga kal pesa lo ka me ala ye lo ka ma nga se ya e dingi lo ka me tu ni fa boa lo ya da uma di wa ku ko finga bali o ka ma mo meu memory mo meu le tama finga le o mi mika shonga finga le nga pesa ese mero ma fa da finga que o se ia karasia vai eu foi a taita wa na tupu foi a tau na mea ia le temi foi o fai pese o lai titia ia o lai su e mai le fai pese o au lote fai pese e su e malo ke pele mapu mo da sa so le ka ke yo fa long ka mai o lai su e o le fai mai a pese le angosa ala su e kam fai pese o ke pele mapu ia la ke na kunu ngai kala pese finga le lo o pole a finga le mo ngofo mo le fai pese so le la kwala ki nga poa wa ola malo lo si o polo mo kwa fa no kula malepe ia nga lo le pese ma maringi o le maka ai ala pese ia mo me kam ki ma malo ko nga lo ngai ngai a uia o lo ki nga ia e malinya o maka ala ka pese ele ia ma se me va pena o ka pese so ka pese o fa bon ia ko e fo pese ia ko e ka ia on me le ke aka ia no ma ka pese so mo foi lá ele ia ma se nga fra de ke o fa pe ki fa di e mama o ma fa o ki nga o se la su e me fai pese ia ke o la ku fa ia ni pisare lo ki nga ai ke o sa New Zealand ko sa lo ki nga o New Zealand so ma ko fu New Zealand ki ia o disia so nga musi ki nga fa ko ese ko do po ko wa de ba ka sanga wa ngalo mo le so ma ko ba in fu New Zealand mo anga ko sa wa ni ma ko mo mo ni ya ka si mo me ma ko e de penga ngalo ya fa nga am ia fu fa nga ro e ma ko ni ke ya ngai fa nga o de ni ma ko o me ya so ke le fa penge ya po ngai ma ko fo o ma ni diu ngai la ko walo e finga ka ese fo ini ya so tole fo e o tulanga fo e mo de fo ya le ngang fa tai male lo to fa tai fo le atua e mes fo inga luenga ale tatu malo le hita pp fo i wotu na ya tu la to pi na umila to tu lai mai le tau fainga fo yo le mati vo se tatu watu no sai ai na vai tai mi tole fo mi se la mātou e whai loko mai ki mai sawa ia. Pe o le aso ali e fia i la ke le ime ai. E o le o te maua lai taimi nei. Wa te le pe o le winga na le winga le anganga whaftai. Wa uma aso i o le mativa sa iai. E pe ia na o le aso luta mai ti ai te le ime ai. Ia manafo i aso pe e mua ai tamai ti nofo umai luma tamai. Pika ke ngofo fo ima fai kau koe ngau mai loko mai e nofo mai luma tamai ti ai e ngalulu e aku ka mama ki ngai e serve me tamai ti a ai mo tamai ti e por ko fo ka mai ki male alanga o pua ale alanga o le moa e se le mana io e taimina na to na ile ainga o lo le fiafi ia na o fo ile fa fi a we fa to na tele ai o ile fa fi a wala fo watu mo fa fi a we i to na ia tamaiti ane i le avatu ia na o fo ile fa fi a ile fiafi ia e uma na so tasi le na ta ai ma onna maiale na ta ai ma onna maiale le tele o mea aina ia nei la vai tau to le fo fa fi tai a fo i le tato tai fo ia Tuilaepa o le tu mai fo i tau sanga i tele ia wa umalana ai mana tau sami ma ona ta mai titi ia ona malo lolo le asonga fua le so ai e wai ai ta mai titi ai ia ma ia ale ala o mana ia le fa osfianga o malo malo le ta mai ti kwa ho ai lo le o ngai la so lua so ai ia le pe ona so sai ai
e ai maona ko marama kai au ko ya lule au Uso ni fa e ki fa makala ke me lo ko me ya ko ke do ka ko ir ka ko mafkan e vai e fa su mala ko mafonga io e na naso ko mai ma ko dio ka ko ya ni ko pulanga no ko mo fo ka ko pulanga ke mi saka ko mai ke man ko ale do ke mi nga kai lo pese mo lo ko me ya mo ko dia la ka ya la ko kalau pese kamea titara pese kofukuri mal e fakasa tamaya titara oli ne ke vai o pulo ne ke e mo maka kai ave ako o mafafa lo ku finga le ku dia lo ko ya wa ke se no kanga lo pese ya o kiso o ke manga ku pe menga ka u menga lo ka meki e ka fa kai foi ya o ngari ku ya va pio la ko wa ya le ngafa ma de mo fa foi no foi le mo kia me alo fa vai ese ya fa nga sa mo e ma fa ya o ngasa ya me fa nga sa ya pio la ko via ya o fa lo ringa ngai ya me alo fa le tombo alo fa nga o sho ka ku wa ngai me ye pi ka ese le ki ka ko mo ko ke lo wa ku mo la e fa ka u ya ka ko ka meki ya pe fo le fa ka winga o ka ko malo sa mo ni ke me pe de ke sa mo ya o mea umalava a ka ko le ngā doi whakasi ma le a whakasi o ka ko whaupuanga e le manguia ia e amuia fu i e no whapenganga a vela ko ma whawhau so soangi mor ka ko akungu e uwhira ngai keimi le ese loka meki ngai keimi e ngā sui whala nang sui furi keimi sui danga i luma ia ango ka ko le ko e sui puar ka ko keimi piri fio i luma piri fio i luma isi keimi an me a sui ele no langi kan whai ka ko mo whakasi so ka ko la ko fio i ku yo e ko ka ko le kamakua le la ko fio ko fila kiki a pera o sauni mai ke pese kameki ia mo ia lele ia o pese la le ia mo moli tu ai fo sauni e tato insinia ia mai ko tole foa ia mo moli tu ai fo ia lo fa anga po kalame mo Samoa Viiga ne ATUA ia mo fa nau malalangi fa alo ma fa nau le tunu o Samoa ia mai se flama fo ile Ekalesia Katoliko Samoa i ruti hione pese le mo o tol fana ua luasifulu ma le fitu minute ua te ai nei le itu la lima isini au se talia ia o le pesena mo o tou le whanau o totonu o fafo o lunga o lalo au tafa o au tafa ko e pawara ni mele ko ia ko fia le anu luma anu kua au kafa o totonu o fafo o lunga o au tafa
Le vi ai le atua. O le pese nana saunia le a o ngā sā e whakasā mai taanga. E mole atua ia lo whaanga mo o tōle whanau manawa ia. Ai le mānai ia mole. O le tamaitite tō anga le alu la o ngā sā. Ia whapea fo i mole whaia o ngā sā. Te latu le te mile e toi poe siri pinga le kadesi rea. Te mile ona tu lopu le pese a pai. Pe lima i pese a lango sana ona poe a. Ia whanolea design le leila. Koe lakuna e le mananga muri. Ele Saukovic. Ke lakunga. Ui, wo whai ai o mbala ulai. Lau ke nung mele pue mele lala ngon whai whia. O le sunga ia simadu. Simadu ko vati a penal Tuilaepa. Ia marwharitua ia nefu. O le mele whela whamtalanga. O whea lisi au lai kida. O lai fisi mali pepe o lisi. O maku kua. Ia ese manga ia. Po le ane o maku kua. E ili whai au ngara vei. E whai ngai whai ango mariri. An manga o whasala tanga. La tu fasala la tu final Maota na venga fo ia le nga venga le no tu fai fai le fai fo le karesia fai male holo tina fai male holo la ro ko le ia fale na fai ai le polo ke ki sa una nua o de mu le ka ia o au ma ko kanga ko la ma fo fa wa i la ba ke fa ma ku ai pe wa sa vai ke la ko fa ma ku ia sunga fa fe ngai ya finga le Tuilaepa final siman ya le te vai atu final le saula fa malung me le nga ni me le vo le van tau sanga ya fa manatu mai pe ya amu ia fo le ka de si tanga io le finde ka de si tanga ya mese la bale fa casa asa lango mese ka de sia se mana ia te mino tonu e po la to pese o fa no ia foi mai ka de sia finale asofitu na te lango atu lango le fa boy na male to fo tanga tana ka de sia ina foi mena le ka de sia le mai tanga le fa casa nei sin stadia sa tali le matonu o fasto tai mai lo matanga le matonu tali e o mai lo si alu fa na o le no lo to asofitu mai matutu fatas ia le mo se le la ia le batuai ia mane mana ia mo meu o to tele stanga ta e finale para vale me tia ma lau mai la vai ma lau ia ngala la to en tanga tanga le femini la to tala ia tia ia le tele le so ia to le foa sa fai i le no ma to tele o no le pe to tele la to pe lango le pati fast ia le fa to do talanga a di tino mai ai misi atu o to le fole sanga lue marosi e te tono e fa casalia e tono le fale te tele sa fai il bloque che to le famo vingo le tua e mania fu in malama na ga to tele na yusi uso tu fa fine sono prava vale mai atia e ngalo ya la tu wa au kan kala ko fa ya ko kanga o le mo ke le la ai ngai ko kanga ele ai to le fo o tu langa le ai e o mo meo tangata fo i tu mul vai ia lea la vai fai le tu langa le o le faunga o la tu ngo se lau vale ai lunga o le e te fa pe finale ai lunga vita tele bio te o le point le tam fai atu o to tele tangata ie le mamna mai ato le fo e un ngalo e te mi sai to le fo tono so io vi fai a lupo me file le te matai me so fa le o tu pa ai no to no fa le a lupo so io tono le no sa fai fo le pro keki sa fa penato e fare le il falsale ka le si ka kuliko ma le ka le si a finale e fa casa le pico me lo malaval le vinga vam talanga ai le do tele o tangata le fanga pe e sono palava vale me to le fo un ngala la to te le la fianga to le fo to e le me la por kiki o mo meu o por kiki vinga le fa pa loka me menga e ngalo ya to tangata malona malona fa sina manga le la ma fo le o to tala finale o no te doa o te tele o sumo tu va fine le mamla o so una lava vale mai ai ngata me la lava vale ala to ya la to io le vinga ngala fa mtanga no pe au tau lo ma fa no ma le fa matal e le le yal malam lamba se mea ia o le tūlanga le wa iai tātou le malo se tātou atu no Samoa. Wale o koe mawa se whea whani. Waka lepe wha masinonga le tātou to a fi le mu. Ma le matango fie, ma le piuti o Samoa le nga iai. Ka ke mimika iai le upure piuti. Piuti Samoa. Piuti sa vai
ua makua o kia ngā mea i ni teimi nei. Kalu la le se o whai unga le whamasinonga i le sao a. Mataria o le whawawa e Samoa. Ia, o te reo whanu no te mea na, o nā rote i loa e le whapio la ngata ngā. A whai nei la e manuia whamoe moe o le HRPP. Pea toi manuia la to whamoe moe. Ane mo Samoa Tuilaepa. Pau na wale mea toi whasao e mena. Instead of tato whanu no te le. A tato tom whai tato. Ea, o le wingo la whamtananga le tau whai atu. Ua vā. Ba ia la mea ava fepe a fai e le mfani fa sa o ne tau sanga a le wingo la famtalanga le fai aku ua va ainga ua femisa ia ainga e ora ua ia Facebook ua koi kia uma ese kiria uma ese aka ka uma male mako ia ainga ke va ai aku kikiro ku foi i le si foi o nis o fai mai ua laura va vale mai atu la epa o whapea, o le ale mea Tuilaepa ngā whai le ula lea malona ainga. O ka ngā kuloa ka whaku. Mea lau ke le whiwhiei. Le makamaka kekele mai lunga o le matau whaai. O le whaai o le matai o lo utua ngani matua. O ke le anga, o ke loe leo taitai loe lo utua ngani matua mea anan whanau. Ia, o kali a kuloa le iai, o le ale mea Tuilaepa na whai ia o e malo ainga. Ia, e fai keke le upu e tautala ia i le anga. Ngai ke whaongaanga, mai le whaai u o le ainga. Ia o ke ia o aku ia wadu ese ma, fo ingengi wadu ese ma lunga lo Facebook. O whapero le asune. Ia e tate whaanonga tu fo i le ainga. Ia o le sivaenga le ainga, ia o le fast, o le sivaenga le ainga, ia o le HRPP. Ia o whitau wai whapeka lo whai a Samoa. Mana yo la tu a inga o va fonga va par fonga va o no nei foi i tu a inga kulanga wa o mai ia i le te au ia o te tua ina la mal fa masinonga i nei mea o a wa ana le le fa masinonga e le a ia nei mea tu la i mai to yo i tu e fainga pa lota o le pati la vai tu la i mai le fainga pa lota o le pati na le o manu malo kalia o mai tangata o mai ia fala vela ia le mele o e pe wa mimilo la vai le melo to ia tangata ai sorry pala ai tu la fono masta le pe fa va Samoa pia tu langa la vana le ta te fa no ia tu to le foi le fainga malo tu la mai ua vai fonga va o ai ngata tas o wo sama maema ua makua whare kongu nei vai tau e ui lea. O lo sila na mai e whonga le atua. E le whaapea e te vai atua sa vali mai se malaia. Te le whaapea fo e vai atua sa vali mai se whamanianga. Nea. E awai, e awa wai mai a. Ai whawhel mene na sanoa ia lauri. Dala tō vai mai. Dala tō vai mai. Whawhel ngā mea. Le ai, o langa le te mira te whalongongo atoa o Samoa, nga whape pe te tua inga al whamsinonga. Ia e longa na i se ma fo whamsinonga o se mea leo le atupu mai. E ua tupu mai nei te leo nei mea, ia ua nunumi, ua kua nunumi. Au au ia, te leo whanua noa nanga lote loa, e mwhai anto e fix, e le whapea, le alualu e whapea se tato mea, le au ngā whani me lewa tupu. O tātou tilo ai i le hawhina le i meo te tupu mai. Pe a se sea na whai unga. Wai le whaina tātou whaapea atu o laere lei me uma. Ia ale lei le a lau ki nele te le o mea whare tonu. E mafua mai o no whai unga. Ia lera ua vai le lato e whai unga le mamaro le tunu i whina le i tu malo i e fitu. No winga o lako whai unga. E manui ai le tunu. Ia a whina mena le whata o le whina le te popole tele. O na te iloa. Ia o tena lo wita, o te le whina o le whiwhia o te aporo. O le fitu, o le fitu lea. O le fitu lea, o le fitu na palo taina i le HRPP. Le tunu mo le HRPP? Ia, i te tonu o le atunu. Na lato palo taina le toa fitu lea, mai tu malo i e fitu. I le tu o le HRPP. E te inga la, ua whaanga fua e le whamsinonga ia lato nufoa. Ua ese le whamsinonga. Le ala lato sila mai le whamsinonga. Lato e atu fo e tu malo ia, e toi mamoli e tu lato fitu. Ma talo sanga atu whamone mole.
to tongi o mato fai pule. Ia. Me la le fa pe alfa msinonga ia. Ai a sao era to mene. Le ai. E to e fo me ato fitu lea. To e fo i ato fitu le to e oi tu tonu. Ina le pro le fa msinonga. E le mawhai e fa msinonga na fai se mea. Wai to e palo tara le tu malo. I tangata i ato fitu. Ia me la na e ila uma finga le fa pe a fa mtana se me pe te kau finga le kau stress finga a mea lava. Tatu loa ai nu. A fai na malo mai no i tu malo. Palo to umalo i tu malo ia to e te fo i mai. E le hiso mea na fai. Pa wale me le na la tu iai ua ufo fa msingonga. Pa fai a inga oi. E koe mai koe fai le paloka. A wha pēla e koe sau kua. E rea masi mea ulusi. Wai e re so mea se se. E re i whaia so polo misi o le ale le mwhai koe paloka lo i ko malo ia oi. Lana i lo le leia li tu malo. Nea ratu ina. A sau le whamsinonga wha pau oi. Lea lau mo te foi mai lo le sui lea. To e sau tonu. Ia lela to le tu le tu malo. Ia mana ia le tinu mai whamsinonga. Lewo sau whalua. Longa winga la. Wa umanela le pingel famstongo suine ma le chapipi la fa kalila e le koe fo ia ko suine e pingi la ko ia mele si me telefo o fa longo tu fo i wai le ma western na po e mata ile au fai pesele al koko samo le au fai pesele al koko samo ai pe fata o mata ia nei tai awa wa o te fa longo tu fo i sa no nga Tuilaepa. Pe fōlinga mai ai le mawani to tongi o nai whai pule. Ane matuana ngā te riro pēna e whanonongo mai a whina ne mawani le laso na whina tusi me li tātou mawhtanga nafi. Le na whai mai e a Dr. Afualo, Professor Afualo. E pe e se mea e mua mai payslip. Ai le se tongi. No winga la wa ka mai do kauwi. No winga fa pe e kauwi le langi do. E an manga ia nga le ke le mo ko kongi le langi lo service yo ya fa pe la ko kongi le langi ka ma ave finga le mo le tunu ya fa la vela la ave fa ke le ko kongi av ka va le do kongi yo te lo te titi ya fa so ta mai ia le fiona te silia Tuilaepa wa le ta mai ata no o te fe tu le tale mua lava mai ia le sunga ia pe Joseph pe Joseph e sau mai o i Washington mamao ia me e mata mai ia le nei uso fa tai lava le te vai ia te le tatu proklame ia sina ava ia fa pena no so ta me foi il sunga ia sono mona i Locken City Queensland la doa ia le tatu vasenga le stona le mesi lava la ka arona ia ma ko ela vea lava ia la ka arona le oi so e le sika mai la vea la ka la vea tatu tausana ia so vale le fala va au ma do la verso fu ma la ma via fala va au ia Filippo Faleono pe fa talo fa atu ia fa pe fo ia fai le Hamilton mai mau pena sau lunga tatu pokalami e lua tangata ia le te matulio tania fa me no foi Pengstang ia matulio te manao if so time mai tatu ia e si temi mai tatu sa na ka ko mama ko dia le ka fa fesin ka ko ainga ma losi lava ka o ainga ma losi o se ka ko ainga pa ia la Maota Samoa vinga le tua a misa tatu ila talata mai nei mele ia tatu pokalami kai lo ia anu faftai fo ia lau filima ia la unu fo dia na unu fo le te no foto te mine ia la unu fo na mai le fionga ia lau fi ia la fili ia fai ngafa ia fa pe fo ile sunga ia felice se dio fa tautolo ia na mai le nu fo a telefone mal no fo ia pena fo no fo ale fiona da rosina ia le la mo ti e la no fo mo wa vai mo fa du e pese tamiti ia wa oi e di ti me so mo fo ma wo futi alo le wa lo fa mai ia na yuso ne special time mai no fo ta le no vai atu wa fina fa me ado fa mai atu e no vinga ma wonderful o ve tu fa me ado fa le sunga ia felice ma le tai tele lava le fionga ia lau fili fa pe le sunga ia felice mo tato no fo ia me se fo Sailele pa ia to se lautala ia tato Sailele ia o e lava e anga le fa me alo fa mai me tau Sailele e tatia le lava i tono tato officer e fia fa atau ai fo se video e
mana o mia le whaatau e o se mea e ao ngā mo le tatou pokalame. Ia ai le foina le e mātou te whaitete whao ngā. Ia le anga o tupe mamala o le afu. Le afu le lingi o le malo le atunu e le whaingatā. E le whaingofia na su al te leni nei vai taimi. Ia whaifitai lava le tupe ia ai. E teu whalei e atoa lo al tau o le tatou. Video lea e mana o mia. Ia whaatau loa ia na tau sila mai fo ilea e. Whaariali atu fo ile video o whaatau mai le seleni na amata mai lava le. Na le peo na. Le fiunga ia sunga ia pali i Samoa. Ia masalata la lea i. Sunga ia pali le whaife au malo lo man malo. Ia whapea fo ia le sunga ia pao. Ia o le whai ngā mea alofa. Alofi po, pao. Whapena fo ia. Sunga ia Felice. O la tau umana ma sunga ia Felice. Ia male talanga ia liu. Ia liu ngata. Ia lea fo wato e whai mea alofa fo ia lau fili. Ia whapea fo i male sunga ia Felice. Ia o mea umalama nao. Teisima o no fia. Teisima. Pionga ia sulama o no fia. Umalama nao le wha putu. Toa lo tau o tatou masini lea au mai lo tatou masini. Ai le whaangaina fo i lea tatou pokalame nei i nisi o tūlanga. E whaitete le anga o le afu o le mea e o ona. Ia mai o le tupe fo i o le mamala. Ia ai whao ngā tatau. Ia e whao ngā pēr. Le ngata whao ngā tatou pokalame. Ia ai fo i ni sauninga fo i o family service. Sauninga o malius. Sauninga o whaipoiponga. Ia e mawhai o matatou masini na. Ia ona whaleleia ma poeina. Ia wala o sila. Ia telefon. Pena fo ia na ia wa friend ne mai o Amerika ia Roma ma Isaako. Ia te do finalo. Ia le ngana finale. Ia na le manatu fo i o le tinam. Le matua matoina. Ia wa sama tangato ia te tantono foi o te whaloalo foi la ua fifilinga ma la ua foi ia tantonunga ia le nganga lava to le foi ia o le totele le foi o ainga to le foi la le party o le fast ia te manato foi totele nei o ainga le fast ia e le mawhai o na vese ai le tantonunga to le foi ia ila o tantonunga ia e me ia o whare tonu ia o lava an mai maupen whapeo te le whasalango nei meo pokalame manua e le mwhai whena tautala nei mea ia leo tautala whena re inu wai ta walo nis whapea po lea le ngasala Tuilaepa o le ason tautala mai ia lo nis lea ia le fuwa e tusi tu ia va ai le whai ia ona la o meo o upu maasoama upu maaros ia e o whalai ia te au whena ia tasi mea o au nisi muma o nefi e lea masesi e so na tautala nei mea wala to te lolo te whasalang wa e tasi ana o va ai ia o wala au iai ia po te tusi ai av ese mena malungo o Facebook ia e te whaloalo whi alato ia e whapena fwoi ona o whaitete fwoi nanga o whaia pwese mea ti ngā fwoi lato loto i tala tangata e whaia tia te fwoi nei o te ua whina le tala noa mai e tia o ti ngā fwoi alato whanau pēa se tala se si a tia e nau whaia tuli le awal popole fua me siri le whai mai e tia o le whaia tu i ati o tau le whai mai e tia o le ato te tilo mai a ko anko ia ole na me o ke la ia vanga ko vai meu masa sai ku pa o lo kingo e fa ko le maria ato me la mo le kingo to le forma o kingo Samoa ia fa pena no tali tonu a wal popole me fua na le tautalo tangata i me sa o me la mi tonu e li fa pe e te tau no dini va pe o tau no me ni o tino mole mole e te tau no a po mo tu ma so fo dinga ma lo tino a na tau sinonga na a mu ia se a tautala il mia sa e wi nei fa pe te teu fina mo fale e te tala mia sa e le foi e to telefone o wa ina te tono le party al fast e le va pe te fale anga ia ta tala pe mia sa e ono tato pokalame a finale a o mole ni la pe no famtala pe o le mena e ma nei e mala mala no a nei ma namo nei mea le na o tra no foi nei ina yo nei o matua ia a final o longo na ina foi na ia o respect na foi la o fai unga ma to maftanga ia o mesa sa o ma mele ia o tela la temi ia le halo pe foi ia wa pe ia a tonu e se temi ia ma to toe filo ia o le tulanga le ia i tole fo
E pe fo e whaatupu le si vevesi lungo, le si vevesi. Whaatupu te le ina I pea le mea lea o le wheitangai ma le fie tangata. Me se lava le malo le tatou atunu. Ia le ngata fo le malo le tatou atunu. Al whalongo mamao atu fo I ma le tapua ia to tatou ia no fo I whafu. Le anga I le se atunu una o tangata lai Samoa. Atunu uma lava o tatou. Te le tatou sosoani le tau te nofo ai atunu I whafo ma tu ia tulu mulpanga nei tapua ai la forseleni mau ai tupe ma fau ai ainga mo lumna I manuia o ainga ta itasi wa e mane ia o la ufalongolongo saunanga fo le tatala mai fo I o le tofa le Felice fo sunga ia Felice fa pe fo ia fionga ia la fili ia mes fo le alosina le tatou e vanga fo ia nafi na o tatou mafuta fo I mana I tamari o le atunu I le taimi sa iei tatou mole lango ia fo ia fo tau mafa ia e lango mai le situ lango ia atu le situ ia na o mai le ona I tatou whanau ma mo me o lau ai o ili po lau ulu ia fue I le lango ia se I tau mafa le ia wale o toi mauala nei vaitangi to le foa wa umal mea leo le ai mai o lango le atulo wa Samoa ma lau whaafonga mai o mumma yo lango le situ ale ka ke kapipiri e whaapea ma ka kau ka mawhai e ka ika le situ nei vai tau wa lelei umai mea Maota malawa o tangata I tuatasi ai sea ia ono le whilinga o tātou ia wa mai atunu I mamao ma tau atia e atua I o tātou ainga ia manuia ia tātou malo Samoa ia matamu whainga le sunga ia Tuilaepa ia me se fo ile tamu whainga fo ia le whainga malo le pipi ia o mana ia umo tātou le malo I Samoa le tātou tilo wa le ngata I tono tātou ai ainga ta itasi fia ia loto tamu whainga fo ile le atia ai whanongo atu lai ai fo I saunoanga fo I almaenga lea te fo I le miliona lava lea ia te le o al miliona se nanga le ta wal me le o lango ma me ia fine o whanonga o saunoa le fionga le rosina fitialo nafi whanonga o ta ua ma me nei amuia nei tupulanga I me sa tatou mai ai ia na whanonga o tane whamatala o matu whanonga o tu malisunga e Felice ma fina ma lau fiti Felice tautolo ma lau fiti lea whaingafa whanonga ko ale o la whanonga ma waka aka ona le teimina o whanonga mo talia teimina fitu tau sanga fina lea futialo wa maute le tua to deo ale futua le me te pune le whanonga longa tu sala le ngal whamatalanga o te la vea te le teimina mena la no fea te la whamatalanga o la te whanonga aku le lango ma mene o te la vea la amina tupu teimina lau te whikanga pia ngau me se masa mo te la vea I whaftai mātua na soifuai o ia mana ia tau ainga mana ia lo o ia soifuanga o ke kau kalailanga o ui mai ai le whainga luenga ngana I o mātua e whaila whakoanga pawana me o lai mātua ainga ia o le ola mo le koko ma le popo e koko ama le popo sa o lai ne ainga tūlanga whapena mea lana pe a tautala tua ia e se umai whaingangi pe te fia lava o ia le atua ma whaaftai I mātua na soifua mai ai o ia o ni mātua maua mea am tūlanga whapena sa ainga whapena al mātou ainga leo tautala ia uia I le taimi o le mativa ma nei taimi leo ua sauni e fo ele atua le awala o mai wai e kele mako ainga inge ave lava le whamoa tangata ia ilona ia whanau ma pe ona o tautala mua I le sitaimi na o mantuana o tautala I le sitaimi e waku loa kausonga o se o ki ngā ia o nolo tina pe fia ia I savai o polo o le makua kele ainga le leia o ki ngā ia I polo a pe savai ia ngei o le aluaku o le kausonga o ki ngā whai le kuka kakao le meo le size 2 ia
alu fa o yoi ia mai sakakama ia mo wale kani fo le fai ngofie ia wale le o akuloi o ko yo aku ko e bifo silo makua ko e kao mai le size 2 fai ko e fa o yoi ore e fa pela na au mai ngai e se ai ngala va so kinga ia matou inei po se ai ngo so tamale o lo so matua la vai na sa ia le awala na maua mai ai fo ina na ia sau ia le ala au mai ai matou au mai ai tau fai atu ai fo ina ia ile ia ona ua fai langi ia fo la ngana ai matua ia ai fa aftai fo ile tu o fai atu lato ia le o manuia le me te tutupu fo me la le ele ngalo le ngalo le ola mativa mane me ole va ai akule ai matua le ia ko ia kai ka wala ka kela ikiki ai le ngalo lo ka kilo aku se ka kinga ma se ka kamai ile mele ole amo le ole ato maluka kufil popo kail popo ia koli de koko ka uluma tulanga uma fa pena ile ai le aingi wa makongo sa so fangu ai fa nga alo lo ya mane ya pena sa oi vai ine vai sa no me fa pe am ya no e do le nganga na man tua sa no nga tu le pana fai i le taimi rono lai titi o le vinga lo fa matalanga i le taimi whaingata o le tuna tangata leo te tama whai finale ia mawhai ona o malama a whai o te alu o te alu finale i mea o whainga pārota matulanga whapena ia e lore le ma e malama le i le taimi o strako si o tātua tunu e a o ngala mea ia o te whalongo longo ai ma mai tau pēa o le koe e la ngana whapenga le ai e toi whawhangu mai ai pe a whai a vea oe ma taitai o le anganga e vine e di ma whaina e a vea oe ma se taitai pe a leo ia wala i te mana mai pe le ngana o la whamtalanga le tau whai atu le ala na whamatala whina le ana nawhi mo whanongo longo ia no whanongo longo ana o ma whau whina le tado whai i le teimi na e le whapea lau o whai atu whapea o fia whina le whapea le ai a whina inu o te le mawhau whapena e o te mawhau whina le whai o tu lai mai a vea o ma taitai se teimi pea whapeta te alu ka ki tau wawhi makai kai wa lava ta pena ia whamatalanga ma nei mea uma e whapena i ona lu i tau ina i lata o langa tam whai po so sesi am whaina whanongo longo mai e a ngai wada tato wa ai mele wa tupu mai tato taitai teimi nei lea e whina le watu e to tonu sui a to le malama mea tonu ana le tau whai atu ai whamatalanga tatou nofo atu i nei ma whaatapua i atu ma whawhau Samoa e ai whaelongolongo atu i Samoa i le tūlanga le whaanime Samoa ia ua umana fola mo 1 miliona o lea ua ngau uma i ele malo le atunuu i le miliona le anu fola lea ua o mai wa le mawhaini miliona wa le ingi kupe Samoa ia lea wha wata e sau le sifolfolanga e na o i le tūmalo e lua sifoluono le i tu o le fast ma le to afitu vai le la kai aku ko fiku ale le palo taina to fitu to e sau le sifato sina i lungo le sifato sina na ye le la tama fa pe kau fa valea e angi kangaka ma kwa o valele alo lo fai tono le malo la tunu le ala ave fa mo i le luas fulono wa foi la wai ala to lu fulono male to fitu afa fes fulvan e sa o ilale le kangia ale se o kenga ko fiku fa nga wala mtu ngalo lale ele kama iki ko kasi wa faisa me ai wa voi le te tau tala ta ita ya sonativa e o malo ka ngolo makua fai me ai me ai e ka fiku me ai a kua me ka meki ngale ongo me ai saulo alo ka me iki le iki kangi fa me e fa fe ngalo ya o ko fiku e mantua fai e noa mantua fai le te milena na sawa le wi la tu lo le tama fa o fu le wi ia batu mai me fa mama le wi e pele fa tu sa tu i le mission fit ia ona fa mai lo le tala le sa le tama matua vai mai ia wa pele povi le mo so le ki ale sa al fa mama ia na fa mai lo le tama fa fena me o au le te dofo tau tua vai atu
ia mai le tamatai o au o ena no inga sa ka ngo fa per kala mai o le ongo le a le ulo le ipu o le ulo ako le tolu minute ona tale ona itulai e ono sini o se talia fatatalia pe le tatou fisota inga ma le fionga ile tai sili ya Tuilaepa ia al pesele mo le atoe lo fanga mo ilato malava o lo mafatia pe nga singa se tino pesele mo o to Never didn't realize the world's splendor. I'm stuck in the rut, the word is tender. You save me every time I need your hand. You made me into everything I am. Yes, I will bless your most holy name, Lord. I'm a player in your holy game, Lord. No longer am I a slave to shame, but I can stand tall in the victor's name. Even though we live here in a tainted place, number one, we fought by sex and race. I can find you in times of toil. It's only because of God, it's a beautiful world. I've looked in every corner of the world to find love. And even when I look in every track of sin, you're never
It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful day to touch the hand of heaven. Thank the Lord for all He's given. It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful world. Made in the image of His own splendor. Only beautiful thing to remember. It's a beautiful world. Tua soifua. Na saunia e le au faipese a le au talavou ia po whanau talavou fo ia le e kalesia asofitu konferenisi pe ona o tau sila sila ma mai mua mai ai i te tonu i sini au se talia nei ia le atua ma whafte la tau sanga telefona po e naimini whamoe moe lea se mea fena le lua festival ma le lua whafisuma tōru, o lua whafisuma wha. ia nuinga nai wholinga mai to tele le whai pese ia o matua whai ainga to tele le whai pese lea ia e vi ia le atua ia whai vai taimi ia me se whai a nei vai tau to le fua Mata lea tasi lea ka le sia mau tū tono o sini. I mea tue, e le mau me le tatu studio. Fina le lunga tu i le shopping center mea tue. Da whai pese lea wai leto whai pu. O vangala lea a whaina i malo e fina le ia aso te tele a Samoa. Ia so ia tau wha tulanga ia le community Samoan lei. Lalo le whono whawhautua. Le watau ne le whonga awau. Io si whai di pu wa lea le ka le sia so fitu. Lea la ea whaina la tau a vea me ian le tau tua. Malama lea ian sunga le whawhenga ia pali i Samosu. O na la tau ia me ma le whiunga whai a futialo. O si wha ili a lea. Ia le nau walau dia lea so le kiaro tangata matua. Ia le vaina tonu a lea. Ia e ese la le youth. Ese la whai pese le youth. Ese la whai pese la whai pese. Ese la whai pese le ekalesia atua. Ma le lato whai le pu. E ngoka uma. Le whaftaia mai kino tango ta mai pese le angos. Mana ia pese nga lava mo nai whanau. Ia o tele whai o tamiti o tale ni aia. La tau whai lea au whai mai aida o whina le TV a ne Australia. Ia mai hai atu tamiti e pekinga pese whina. Ia o taftaia mai kua tau e lona mawhauwhau. Ia mene i mau pese mana. Ia a te pramele ka Amerika maria. Ia le atua i whaongaina pe o alom whanau a le mamalo se tātou atunu o Samoa. Ia o le mitavitanga lava lea o le tamā ma tina ma atua. Ia e sue atua la tau whanau i po alo fo le atunu. Ia o lai loto lotoi lava i tonu o Viiga o le atua a telefoa. Ia ese fo i le matangofie fo i o nei fo i vaitaimi o le soifuanga. I tawai fo i soifuanga fo i o nei whanau. E matutua lava ia tamaiti. O lea lava e no nofo mai lava i talang o mātua. E nofo lava i whale e le pei fo i o ia fo i vai taimi. Le mele te te whamutalanga. Ua tawai fo i e karesi el mautua anum whanau. Leo te tala noa au i le karesi le asfitu mea tuet a le tupalangi. Mali tu Samoa, o le mena wa ai te tai. E ese foi e mar le randinga foi arum whanau le karesia e whakasama ka koriko. Ina walo matom. Le te vele siva martamo se li o tonu le unga tonu mai ai. Ia no fa senio, ale siva mai matamaiti. Ia e whailoa mai ai. O mo meu tamaiti e mama. Loto mama. Na loto le senio ia masiva. It's a beautiful world. Ia masiva. E ki ngā langa nga whai mai. Mame na te tam whai whena awa au hui lata whanau. Awa ave ese me lea o le matamuri. Ia alalai whapia skamu se nio ia. Ia nio ia ai e kera wai ma le vidu. Mai au le vidu. Ale siva mai o. Ia ngā lako whene ia. Ke roanga kurika i ka lako i ngau kara sa o ai whafu. Ia le mela lea tangia mai ia. Halo ma whanau. Ia o nai mātua i le finale le puipuinga mai o anong whanau. Awane i atu mei e te tupu te. Wan malisi mene tupu nei a leo mana tua nei a.
nai whanau whina le hoa le lotu ia e tu e mai lato whanau o le kuli ma le o leo shopping center ta lofa ina ia mātua ia e piu whaamua mua leo i mea ia mene ai ngalo ai nai whanau o maawe peina mele wewe i le karesia lea i o wa maawe lato whanau me pesi whaantasi mai mautu foi mea le karesia lea mautu me whai ei pese me pina le ia le karesia so fitu le tu lang wa sia ta falongo ku le kalesia dia ya le to vai nei ai tele la to pese mo no foi ya le tu lang na fa lo fam talanga foi la o to tau no ma fa tele nai ma tu ai lau lo so dio ya alai ku di mo de fa nga ya po ma tu finga le na ko anga ru fa sa finga le kiu fa sa ale o ku ya alai fa de pong fa nga ya o nei si matua ia wa mari diu ia e se fen me wanga i fa na o le tūlanga nā tole fo e tu di loa ina la mape i le talo ia nai along whanau whapena ia tatu fo tele fo ai le ai lava se mātua e mana ai wha le tonu sana whanau ia ai ono o le ti apolo e poto na matai e fo i tau mawhai whaleanga ia nei anong whanau ia e ala nei whanau e ata mai e te apolo matau lia o tātou sa tātou soifua mai i Samoa i leolanga pumomo nga o e amano ko e inga ma ele i umianga e pe nga ko se afaitu lai ke savali ai so o tonu ai fia ka fawa kiri wa savali atu de sinu leonanga pumo mo sa i tato soifua ma o la mai ai a onai tato whanau o lea ua ola i se o langa te le whaingata ia ale sa o alala uo e te alu iai ia e makua whale tonu ai ai a tamaititi e eila ia na isi alo o tato watunu e hata mamai to e manolosi e te e mo meo whasosonga whapena ia ai eina isi whanau ma alo le atunu e vai lato mawhawhau e te e atu te apolo ia ma whaaleanga te ia le wa whaaleanga ina ato ia ale sa soifua mai i te tono e kalesia atu langa whapena na alo lualea ki ia wale koe fia wa whaari mai fo ilona ia malama o mea na o lotu a mama ia a tato tānu na tato whai lotu mana i tato mātua e le teitai tato whai atu mātua se o mea ngā o loku e are kari lea lo urua kae koe ia o le vai teimina i tato whanau ma ia pauane turi loa pia i le tāno mwane whatau anaui nai whanau a tāua wa se o lato wala ia i lava taimi to sa o mai ai ma so ani fo ile nga ngole atua mo la to me se nai whanau o mātua oti nai whanau fo ofisia ile huartele ma tulanga whapena ia anga lele atua ma saunia se aso ia i lava le aso fongu to saunia ile atua mo to Yoe, pio le o te vai e toma fai tau atu fo i whina re tō whāta tala mai o se tātou mawhtanga. Le foi wha mai a SI, whaftai to le fua mai u, e se lo fia le pokalame, fai talia e le fia whalongo, e moni ma whamaoni tā rofa ua le manangua, whina manatua ngā venga le lei i le tele o tausanga o mawai, se i toi tepa i aso le matifa. Naminga, o le tate tala noa, ia le whape nān whaso solu ma whawhaunga o tātou. A tonu e a ngāwhu tāta noanga, toi whatepa o mai a tātou. Mo ia le tate tala noa, tu tā ua i nei sini au se tāria. Ai lo tata noa whaata mā, martina aso solu ma whawhaunga i le aso le matifa. Wai, o le te titino tele foi, Io se e vai ia sona o mata fo io wata na tango tu fo lunga tu si mai ia lo sista kaula lo ia o ia kikilo ku io se e vai mo koki ia ao mato o isa vai ia ele a fai na o masa vai e tele tu pela to ai nga sa vai mativa ia wa montu ia e fatu la tala e fu alo ko ato ina malo metua le la o ri ile asole lo tamait ia kai kurara kalima wa ile
o fele se vai ia ka ngoko mai se vai fapi ka ngoko mai se vai fapi pi ro ka vai e salta tala vo ele ke wa ele ale ko me fai fa fo ia ele o fia ia ngoko mai se vai fapi pi ro ka vai se vai lang pai pai ia fa ko la manga ia se vai le e o malona se ele lo tu de tai au ia ma po ko ki ele pai pa mai male puru fo ele ma ko ka Te mana te wale so a fina lo avelo tina so o fulo tamiti te mtondela levo matua mai nei ia ke la ko era lo makua ke avea mo fale finga kala ngola fale me kiskonga finga ia fale ofunga ia e la ko lo ki nga ia so e ofua ala ko kamino milo fo so of kuskusi vinga e sel mele bueno ki nga e so e lava ka ngofie ala ke ado so e of kuskusi vinga dia ke fa ku e ka ki o manga ofu da vale ofu de kasia ar ka waka ia le mele fe no fa mtalanga e ha nga fo le mele mataudia ai tangi me tumuta ia fa pena e na matua mai ma vea o ma wo bo mea ia fa tau foi me tumuta lo tamamo lo tina e le te ata lo tu lo fa fonga le tu lua a le maliu la ia Jennifer so se temia fina le matua fa tau o fo a mai ki mania mutasa ia o te mai tau pela mio a lopo a Jennifer e te la tu ta vale you will love first thing means tipo ka maka le o fo ka la ya makua ka e dua ka la ya la ku la va fingal mai kai yo la ku ku ka vale fa pia lu la u ma fa lo mai ke o ofu ka fa ka wa ki nga alo ni ki nga fa ka ofu ala fa nga ya mo fa le yang ala ko austerity kom so ofu ya kala ak se mangai ya ka fusi fa pe fusi fa pe se ofu ngade fix fur kala fusi fa pe la so ma ka dia o ofu ya ka mali di ya po kana ka finga le ambi ya mone ya la ko ki kilo se ofu mangai ya finga le se ka ya kamaro ya fa ko mo fusi me ofu nga ma ala ki ku ma ka du la u wa o de fia ya ma mai do ya langa mai do ya lo like ya langa mai do ka meki ma mai kala ko ofua e ku lo ofu ya dio halu la ko dio mal fia ma ngi yo ofua ya fa penga via finga le skamo mai e o fia o saro fa ku si sa foi se fa local awa ke fa ka me fa penga ka meki fa mai e ma ko ku ke me ki ko fa ka o fu ka ngo fie mo ole la ke aka ya ole olankala se ele o loa ka meki pa wan mele no ka meki ole ofu ya manga ya ele o loa na kon ka mo me ole ki ngai ka ma fai sefer se ding ole ki la ka ma fai sefer se ding mo e tu ia na ta to we ni la tele ta to tupe ale tau tala i Samoa i veitemi o le lei se tupe to le fo ia o te e la le ata la in matofale o le ata o lo uso o maliu faia o ngasa malisi o uso le titi o le ea o ngasa mata mai tila i tipe to lima e la ku mai e la o ngasa o le e la na o tangota ha fi mau le ata na o kan fakiwaka ia o le na o fa tu te sau se ai nga fo ile stanga ta fa inga luenga e o le popo mal koko mal kalo mal fa ia na kalo ma fa e mo ave ia talo ai nga fo o e fa ia ma se ta wa ia ka le ia e fa la o tala o fa inga luenga no fa inga luenga no o lo le sa ta maiti a wano le fa tau ia le e su ia le ofo lo uso fa ya o ngasa mo lo uso ya o ngasa o ngasa ia o lo tatongi mo ana wala tala lo tamaiti mo ia o tango lo walo le fale na o even fa tau mai ia o futino ko se le wo fa ia me e tau na fa e lo tina ia le pe wa se e mai te o ale o fa ngalwe ngo mawalo tu o tangolo le fa tau ia se vai
o ofitino ma ofu ai o tamaiti a ia oke ia ko ofu ngalo tamaiti a le la wo le so ofu lo tamaiti wa le po ke makua we ia na to watu a fia mo le me ole fa tau mana to se vai vo i a se vai na te vai i nei e ka ili mas fuse e ka ili mas fuse ia ka ko i o sputala sfulluata la e fu ai che le olo vai ka olo ia nei vai te mi to le fo ia fa tai ai le atua wa ola fo i se atunu manai fa pena fo i la Samoa te le fo e sili mamao as kai le kanga kala i Samoa ngai lo kanga kai e ia atunu nei ia tāua tūranga le te whāsoa me fo te whāsoa atu te whāsoa me fo i mena tupu mea mo i ama mea le te wa ai me sa e whai le fo te whāsoa tu se whaumanga lo whamtalanga e mānea fo o lo to anga e si spend lo tupe i lau tama po lo wafine po me tama whai fina le te tam whai e pio ia tamaiti e mātu tua mai fo i whapena whai na rato whai ia te oi longo winga a tele lo te mielu i lo watari i po lo fine ia ma e tau tala ia i te lo temi ia ma e whawo ia i pe o sau wo visi temi finale ia ma whaina lata me teo ia e whapena fwene matua mai foi e sau vui whapena na peia na e si ia na ia te lo temi mai tuu mai alu koso mai alu whakawhao a o nena a bea oi matangata matua e toi sau lava lawa fine ia polo atalii toi si whalei o to ina pe si fwe o lo matua pe se pepe si dei oe tu kongo le final ta vale ia adu fata fao te sai nai lolo lai e fa pena so i fanga la na fa no fam talanga ina o wa le to fam tala ko ke lo asu e o fuka wa ka fina ia o fina wale lo ki ngai fa ka ngai le si do mo fa ka ia wo matua mai nei la o fa na renga ia mo foi le tupe ia so se kemia e manga o luma kua lele Samoa ia le pasese porque mane o mea le kadesia la ia se tina New Zealand e fai to ne ia utele o ana mea o na mata fale o na sanga tupe o mea wa vai la man mane ia mon mea o le piodingo o wa le titi la te mana tua pele ka o mea na fai e o tu ia toi le wa to no fo o ma to fai ia o tilo tina o mo to malia no na lotu i fu i se mea na fai mo ia fa pena foi si o tama na ngobina e pa me na lo ai finale le i mea nei o me sati na tati ia tama le la no no forma ma fa am ia e o ila to tina si o temi nei fai mo me le mo lo tina ia ai foi ni mea fa pea e le tulanga finale fa pea wa te ana yo matu ma ne me le no fa pe te o matua ia vo to fai se to luar to ina ia wa matalona e le fifi le to luar to ina ia na vele le fifi ma me wole ave asi se o ma le ave esel langona na e le se father oe le to pol me le o mea na tutupu ia la ua ta mama tina a fe te o matua ave ese ma oi e le se father oi me le se me foi e la ita i fu o mea lava o lo silina fia lo tama pe ati tilo me sona fa fine po sona tali e fa alo le mena tupu e fa pena fortina to had fortina to fa si on to lua ai to lo tama ia oi e fa ndau ia e lo le dei e le se father oi po se mea na e fa ia mafu ai le ai o pau al so fonga ia te lo melana ta fa msino le ATUA atono fo se lu i motato ia awane ia e tau si fa le lo tama du sa peto e fa se to lo tama peto e fa pe le ang le ang fo to lo to ina pe lang to lo o lo tina ia te o to e le o se to meto tino na me fai pe tau singa pe o le lu ina tato ia na sau foi ia ui le wala le ia di fa pe na o kukupai na matua ai o walu ai e finale support le to o lo tama e le ma se mena na pa u ia cha ona lo ma fo fa finale o le wala na ta te lo ai ta itaia o le fu te luina e te toe selselina ia no mingo me o mana luina ta mama lo tina ia le o mato me mato ia le ngata le ia oe ia le sa fa tangata ale manuei oelia e manuei sa fa na lo fa na ono le a nga fo ia me nei
o le nganga mawalunga a nanga lewa amata to se me tapo kala me na amata mai o fa tuanga ia maua I mai mafa fa le ia aua ne e sopolia le afene le lenga na yo matua a fa e pisa lo tamama lo tina a we tipo pole fo ia tu pela we pisa a va pe fa pisa lo tina malo no uso ai na la tu la vo ia o la me fa pena yo lo a we ti ia fo ia pe tu nanga na o la no tau tala taita ai no wata fia wata sao mai lo ma nei ia ile ngata I tatal noi ile amatanga mai o ainga fu ia tawatia I Samoa ma o langa tawatia e na mata mai ai ia ai fa pena fo isi tato malo fa fitai lava fo ile sa ili malo le fionga fo ia Tuilaepa le sa tula I mele foi tau sanga tele le mea la amatana na tasau fo I nia tunu ia ka ke fa la mai fo I le kamalo mai o kakau fo kakau mai vale ia fo ila ia nei fo I nei tans fo I fo ngale witia ia etasi o kasi I lungo le vale ia le witia aka ku fo I Samoa aka ka mu ku la le kimu ia ke fa kimu mai fo I ma wale me ka ke malo fa kimu mai fo I ia nei foi vai tau sa tele a foi tato feitio mana va lele tu langa fa pena ia ale fo wa tato ilo ia le mo pe ia o nei na ne sa la tu al va lele pipi isa o tua ia e kire ko malo mai la lo ka e te lo to malo mai la lo ka vo ile mai fa la mai fa tim ia wo pi le ia tu al va lele le fale ia ila la mai tato so atu wheelchair fo ia mai ia na yo tato matua ele lava de la masa vavali tu na fa pena ese le mana wa le ngata le alu luma na yo tato ainga ai fa pena fo I tato malo e o tutusa uma me ye lua tot fo ele pe mi mita ya lota ita fo yo na ma o ta mafofonga wo pe ya o nye Australia na wo ye samo akau dia fo ia so ia tole fo pinga le lokwa mai ki ai ai ele sa pasui ma kirismasi ma aso nge I was sa pasui mai ala so ngafu ia le sa no mai paenga McFarlane thanks for that I was also makiva masai sai Sailele Samoan God bless has different way to help us God bless bring Samoa together sa ole le le tulanga na pe yo mena le tau te no fo ia nei ya tunu ole o sa ili manuia mona ni tato ainga manuia tato ainga manuia ai man tato watunu le tele yo mafaufauga lelei fina lelea foi e mai te lau faitofa le tatou ia pe solomusuga ia solomona se ua ou taga'i atu I tala nei ua saunoa iai le tausala ua toe momoli lagona I aso la ma toe manatua ai matua ma aiga le tagolima vai pe le fai atu e sa'o lelei lo saunoaga le filisiaso ai lu le fa'asoifa e tamai e talagotina fina le aʻoga foi ia tatatanoa foi atonu e maua ai foi ni ai lelei mo le vai aso ia me se lava ia na ia tatou fanau ia la kaarona ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegao faamolemole po e silafia le kemo lenā e totonu o le falefono le tafiofi ai le fofoga fetalai o le fesili o le taitaisili o Papa Stui no Viiga o le fesili mea lea ia le la kaarona ia te lole la faleo mau la le fesili la kaarona o tatal no ai pe ai lungo o le tatou por kalame se se meta fo ia te alofa lava nei to fa ma fofanga fo ia le faso mai lunga ia ATUA ia pe fo ia le pe la sio le mana Sailele sanuanga le ngalo le fa Samoa e le tele le fa Australia ese mai I le fa Samoa ma nei wa te le tatu I lo tatu fio lai fa fo nei ia te tali tonu a finale e mo I lava tatu fio nei e ia le te me fa poi lo alo se tupu ia po se tamali o Samoa ia po se tali e foi o se fai fe ao se kalesia po se sunga fortoina po se tali
tali o le sea po sa fina sea ia te me fai po lo grand tourings i se tasio na vaenga ia no o filo la tu Samoa ia nga nei e fina le tato te tau pe le moleana io. no vinga e tau fai au le mamna fai nei tato whanau i le ngangana Samoa ai la to maua le winga Samoa nanga na mau ma lo watali ito le foi e fai mato tu il covid ai mato tu il covid e fai mato tu il covid ia na wa o lo watali la ia ele o le leila na mata ele angano na mata la sa fa le tonu la na vai ia ua fai la le mato le fatumra pepa le fai ele tui ia o la no tango fatumu uma mato pepa tor ia mo misila ia te au ia le situ la wol pepa lo watali ia fa le misi o te tango tu le amai o fatu lo watali o le ane ngana e te tautala il fali o sidi na ngano na fatu ai fai mail o watali English o fa why you speak English for ona ata lo le fo ma ia o fa aka o kala English ia pe asor kupe wai le nau pe ina e tu mau pe le ngana Samoa a wata wa o ina le ngana Samoa i tono ainga tu langa fa pena ia ai i se fo ima fa wata meti fa na fa ili io o fo i taimi fo ile ai koe manga o koe fa Samoa o me a wale mfai ia ai fa taila vai le ATUA fa manatu mai pea ia a mai pea la ngona le ma manatu le fo bo ina i fo ia na i tato wala mfa nau ia tato au mawai nei atu nu ese ona o manatua lava le atu le afuole tala na famtala e si fefe au wo ne tala mo tamaiti wo ne la ia le atali ima manona tamai e alo la pau vo ile samia ia o meane o tamaiti to le afuo o le fesili lungo le fesili fai mai le fesili el tamaiti tilon tama that do you know biology me ia kala kama ne ia koe fai aku ia le fesili le automatic Dad, do you know Sailele of what amane biology wa ka uele ia ngale le ai o le tama alo alla papa fai mai lo marka mai kiki Dad ai ala me nga ia o ngai o ia o ele kiki ia kango kulo ala bai le to ina fa sa elo le va fa pa u la lo na Natalia ia ngang pa u la lo wa malemo ni ala mai kiki ko ia Dad la mo manga o ia lo fa sa soania kwa kango kulo le ko inga ku kulo ia ile le foi pipi i me ero ngo kulo le ko inga ile si me luna lunga lo Natalia to no papa fa me ro mal to ina san do you know the swimmingology? And the foiology? Wale fia tautala matemaiti le malemo le na malemo ia ole autula ole tala ia tatou whanau awa tatou te whamasino ina tatou mātua wa ieina isi whanau wa sawa le awa onga wa awa oina i fo'i ma ia pio tau whamasino le ona i mātua po le alea onga nao no mantua lea to le fo matawa sina welo fo ia to le foi ele kai singa la ulu a ke fia i maftanga le sina na sila fia to tele matawa sina ia na matawolo le ile to singa ingoa le si nuna ona e sawai le si ngali al matawa sina matawo lo foi nei me o ta mama tua e le mana o e twice me matawo po ale ata o mai tai no tau ni ngalo tu e mata matawo na fe awai ana le fiunga le to ina ya kaipo na fe awai ana le nu matuna nga pena ia malanga mai Samoa matawa tu ro matawa sinsina
Ma to whaongaina loa lau vo ia wai lei nisi Yo lau pito duma lau pito luma vo ngale au whai pingi mwanga whai au e ma tōtulu mātou ia ne asinsina wao tamamatu tina matu whaonga loa lau na wai lei nisi o le mea lau tupu mana ia lalu le whai ngā lotu wao o pai aku leo singa mātou wa lala mai nei tamama tina matua ia o le mea lau whai nei la le sauninga lotu uma whai rei puti wa amata loa na ngā sosoro mai whai whia wa balaang mai nei la ia le fonga le aso whai le oio si whai whia ia wha mole wha hawa noa ia lau mo whai whia tu sa leua e le mawhai o na sau le fonga le aso e whai le i nei nanga o tamama tina matua e sina tu sala lewa umalotu ale sala lofo luma tangata umalotu le ai fai fai au na ia le fai fai io na al sunga la valtoina e malau sinsin ia ele i mai fai fai umalotu fai le pti fatu anga so mai lolo fai fai au fai le pti ia o tumu mai lan mea wa tumu mea matalo le na fa pe mai lolo le fonga le aso fai ele o sfai ona faava noa le ole le fuanga le pito no fuanga mo fa po sunga I fa fe ngai wale ma fai ona suma ile fonga le aso e fai itinama tamama tua le ngo tinama ta sing aore o de tamama tinaye sa fai no na lawe alawo fa kami mai fa pe na lan sa lo fa la wete fai o yo se fa fe ngai fa noa lau mo e mataulia e isi fa fe ngai o le matuala ai tila e ko la to matua ia e sa fa ia o fa no atu tinga lo loto tinga lofa lo loto e tauna mai la to e fai se ngaluenga e fa se vai ngai fa no foi sunga fa fe ngai ai ku ia wai e le to tele sa matawa sinsina ni ngai lava fai mai pea fai e le ois fai na fa vanua le fa tele ane ala te lo la sina le na malu le sauninga tai ai le io mai fai au la ka anguru fai au ia mo ale na fai el fai to ina lot ai le atu fai ya dela ya ona me la wa tinga lofa o la o wa na le sina o tinga lofa ne la ma to sina ia o lola ia le taimi o mai ele fai ngai ia wa lo o fai me foi ma to sinsina se alu e kele o kalamali ia mo wale ora kulo fai o kalamali fa ka ko ala le sauninga ia o malo fai la kalamali fai lo malo tala fa pia o fa no ala valo loto na mato mai tai au ma to sinsina ele ai man fefia ele ai man fefia no mai lola ele ol mato sinsina fa on hala ulawe foi fa pi so mai du mai na ia ma na ia ma popole o tapo inga ile atua e pangalia io le fa kwa ngaso so mai sunga fa fenga ia awa maloa la vala wa tol fonga le aso ale o se fefia fa va no le no fuanga mo fafia ai si la oto na ala na mawal no fuanga le luma ono tua ai vai la ile sunga to ina ya taipo wata fifia to ina ila na ala na mawal no fuanga le luma ono tua ana le ai tua ele se luma la mo no fa se wa singa anga le ai tua ele se luma mea la le wo fa no ia ile funga le aso I tauna to e fai se tonga fiti e la e sunga fa fenga ai fata tia ia tua wa o tua le na ina mawaluma ya o ma foi le ona fai la tanto to fai no me se tala fa e ai la ia le fai fe au le se apostolo e mawalunga al apostolo tino le rapo ya o mai la mala na tau le e fia o la in malo la o le mea la watu
ua fa ele ua le lava ele apostol sa vale tangoloa sini taulele afafa a taulele ele stangata tino malosi fo ele e tangata e tino pa e awai vai aua fafa Nungo ke malo sia. ke tutu a mamao ia kai pe ia o faitino le afionga le alosina le taulele le stangata fo ia laulawa fa ne apostolo na tilo tu la pala apostolo wala tale faito al malo lang la tu mai el tangata na te fa so ina le o tonu malo lang ia fai mai lo mal apostolo le il taulele ko ilan e fe mai taulele le la mi le o tonu mau o ia le mau mai al apostolo ko ilan tangolo le taulele fa tu le la lo ia le apostolo wa ke ile ka le el famio al apostolo fafa fai akula ile taulele le lo sunga le ala fai mai ia le apostolo fafa ia wa fafa wa tawana wa fafa lo taulele male manatu al apostolo e o akulu mai o e lo fangia ngai a won kango fafa taulele na o atu ai o fai mai lo le o te malo le fa so ina le fai to ai tono malo la me wa o lo mai ia tali atu le o taulele o le o tau mai fai mai lo male te malo ile i taulele ke lo ko anu mo e fa nguku lo so fa ngua ai vai la le fia le fa ngal o to ina wa tala va to ina ele koma ke lo ko au fai ko le ke ko anu mo e fa nguku lo so fa ngua ia o le tala na to le fa au po o mau mai stala o le tato le tudanga le nei le mo mai le tala mai atanua ona o le afina le fe mai atanua o le aso nei o le lo tabeti e atu pe te sala e tapuni le le tapuni le pamele security le tapuni pe te setemine le se ya le na fina na afioloa ya le tatu stala o le moto Tuilaepa e lo ye to ina la to e pek melo ye le ofisa ya le sime ya le la vale tatu temile tatu fa soai o tatu fisili lai nei ya le fa penan tatu fa soai lo i tatu fisili ya fina le tatu te tatu no te lo to telefo ila fa to fa tatu no fa tatu ato no fa ya le tameti ya ai wanu to ina avena when during sa e tatau yo tai alla to asumaro lo ya ono le tatu fa tele nei fina le mes mai sunga ya tano ya pele tulanga na le ile mes le mai maloto le fo mo ma o ile petesa ai fai mai le security na tape ana po le camp e malo lo nei ma o ile fale Tuilaepa ile iai ile lopo fe o iai o le a mato o mai ile fale e messenger atuai ya ai fufua ane ai ati o ese taimi e tatou te fisota iai ile fiafi nei faftai atanoa se ilo taeau po le alme utupu ya o le messenger mai le sunga ya atanoa fafonga le atanoa malo faftai o taton fo ia la tatou pese le mai ya mai se tatou pese fa mole fa no file mo ai fo ia le fa fonga mai le mano le atunu o e fia fa longo i le sinfofonga o le taitesili ia Tuilaepa ia tonu ia isa ole pe lava o fatamala lava o tatou tustala ia ai o le aso nei e mafuta ai matua mana ia latou fanau le ngata i fanau o fanau ia ai ona fatamala lava fo i o tatou tustala ia le se mea o iai ia ai o le tatou peselea liu mai ia fa wa ai le tatou pokalame se ia o fo ina faiwina
To e sefulu le wha minute o na tāle o le tūlai fitu I sini au se tālia. Te tonu ia o le amanoa le leile nei. Ia o le atatala I fo I tō wha tatu pokalami. Ia mantua fo ia tala e al tō wha lomtua mai tō ina. E ua fo I kaua I misa. Ua whaka I kai mai fua ia maua ia. E ki ngā lo fina ngā lo wha mei eile silo makua. Ai le te tala tātou wha. Ia le mani foi leo sa no mai foi la carona ia sa un fa maoni le natala to le fo o show tama fo ina na aluna na fa lua ia ina ua madipu ia show ua tina ia e to lima sia na fa naulo na lua ia a show tama ua maliu ia la ia ua maliu ia show tamae o a ulea ua fa tama ia le fa na ia vai le ia le finale le ia la carona ia voti shuntama o maliu shuntama ia leo vea ia ma fatama ia nei tamaiti ma tuoti is il mani tamaiti lona lua ia le fa mai lo le ia fa mai lo leo fa mai le sa le fa le ame tonu ia sa le if there is a will there is a way ia longo vinga ai la vale loto ia avala fa ia no o le fa palani o le fa ngofio ona a o le ngana Samoa e lo loto ia na e le mafai ona I loa e le whanau wha Samoa ona o mātua sa o le leite tāwhi ma fua ana le pa Samoa nei tamiti e ma fua me ia tātou ia tau mawhai i le o tuai ia e lo whinare ia awala e whinare te tana noa wha Samoa e lau atari polo a whine e ma nea whautuanga whaile me tonu e pi whatalofa I lo lua malai fa so he la ofionga tole fo ma ta sala man wiel pokalami fa tai ap fa tas mai ya o le final o taiao e ta pena fo el HPP o wale la to waso taiao ma le fa na no me fa ile a final le ta faunga le HPP ma la ka pa na fa sala mai Tuilaepa e taiao ia mai ta mai tie le asaunia e papastui ia le askulimi mo tamaiti le aso ataya oi wa mange kele ia miti Edwards ia last night ile Koko Samoa HPP said they closed today because it's White Sunday because they are all at home spend time with their kids no vinga lai da finale na fasala mai na po yo en fasala na po ia le mau e finale fiona tu stala ia ta no ia mana le walu ta no ta pina mai fo ia ni so tato po kalami ia le la te talitonu ia le manino mata le vai ia e fa pe a finale o le fio mai le sunga te sili na vele ma me le fai en tato tana no im ta o ia no ia tato sili ia le la tato tato to fa ia finale se o tangi atuai tala nei o sau no yele tau sala o toe moli na ngona yasola ma toe manatu ai ma tua ma inga le tangoni o tau vai lo tole ko ni ia e pe ta o lo ai toe manatu lo ta to waso le motiva pe ia taita ia pe finale o famtala tu foi en ia na ngona foi na le ia e fa matala inu ia ale fa solo tato ma fo faunga e le fenga tao tato matua fa matala ata tanolo loto neme e la ngona finale le vai o lo loto finale fa matala ono me moi ia tato fa na wola I fafo li ba aila to ile motiva tato mai ia pe fio le tulanga le fino talo no tu fa in ila watu danga sa o la vai pe no talo no tu ai o te fa tai fo ina matua o fa na mo wola mai sa ia ia finga ta sa ia finga ta ona le finale to tele mato to valu mato so ba aila vai lo tama o le matua I finga renga malo si fa no nga business ya lo tina o staff ness e usual tina finga renga si fi po si fiao ya le tunanga na ya wola menita ita ya tava ai nei matua ya le fu wola mai ya ya peila mo ma me wo fa ya ya lo fa na o ya na fa pe o me na le ma fa na fa ya matua ya ja le wo tupu mai fo ya wo to fa ya me si le tu ita mit ya te minela le la ku wa le pu que vai pu hangi me ka me ki fa me ya telefona e lo la ngona fo ile le isi awala le atu ana fa pe fo
e whaatalenia uma ia na ia walo ma o ese atu. Ia taipe fo ila o se ni o le wa le mafuta ona o taleni na mai le tua ana talenia uma fo in fo nga fo ia talenia a Mike. Malu ese atu Mike. Ia o aila atua ia tapo. Ia pe o te fa pe wa fasa a lo te ata ona o le tulanga e tato uma matua a vol popole ia me sa nei matua ia talenia ia halum fa nau ia mantua o te talo i le tua ia ele ma faina manuia talonga ma talenia fa nau le ngata musika ia au tulanga fina tau talonga ma pe o mio talonga lo mo mana i ai ia Medolia halu tapi talo ia vai foi lá o penelifi ka se manga ia alo to varo le tato wa tunu mi mita le ngata wa avele fu o Samoa wa tava ai tu pu e mai ia ale nganga maurunga fa tu manatu nei si matua ia ina la to fana pio tu langa nai te manatu fa station mona mo finangalo fa dia alo o lau pe ia finangalo fa le malo la tunu a telefo o manatu la so wa o ma ia la se o grandfather le fatsa ma nofo mai le titi wa fale apona ia sauraro boy lo ai se o grandfather fo ile wa wala talata ona so ia sauraro sto ina mato nofo i o sela lua mat ia ki saula ila oma ia au saunela ila onga i fasal le anga le kolisia ale lo tu popena o anga e lau mai le se to ina mai sau ma mai ska xiao ming o xiao ming fa ko la ngame ar sai ming ai mai esto ina xiao ming te mi umala telefo ke va ai se i kan fa ka mai ia pusa sai ming ke mana tu pe se o tama pe se me fia na ia ka unga ko ingo xiao ming ia tate ar ko e o le onga e o fa ka pe la walu tua fa ka ia sai ming ko inga e o wat fo ile e fia la to ina i nga i me kusa pepa quiz kusa o me la sa fa ta to ina mo au ia so le ti ale wo ko fa ka mo wo ko fa ka mo ia non tangata matua ia ai o to ina na fa ngota ai a fo ia ila ia matonu e tolo e o ai la eli mai mo le fi ngota le o le pipi le ngal ma ko ele ke le fi ngoka fo ile la ngai e lata mai uta le au e le ai la fi ngoka ke le ma we matonu e ai o fi ngota la na e o ai ta ngata matonu fo ia kinganga o ma fo ile le wai tu tonu ai le me fa lo lo aba e o mai uma ye sa denga ai ku ara le ha uma sa moment ya ka se fin ya manolo na ya nulo ne ye le ni meni e pe fa pe li mangi me ka ke maua in ka sa ila ia le ma ka me marki polo e ke fia ya la to ia ke manga kua ia nei tu a wa mama ia ai o la tala tata fa pele pe la show ma ke me kere ai matonu la ia la nai tinana ele lei wala na telo penga se fa pengi lima ngi meu ke manga o ai e tate ala tu lo fa me wa sa fo ia va ku se fingo ka se o kama ia saulo e fu e ku i wa la wa ngongo fo mai lo ma ku ma la ko kapu vo i wa leva nga o eli le ia saulo e fu e ku i me ma se o kama ia ka fa fe kai ale o la ko mai le lima po po le ono io kala ko me sko kai va me fa ai la il time fo le ke ado le au e ala na tina ngai e luai e mata ai se o e ke ino ia va ku ia me ia se sau fo ia se o afinge te mantua la le asona te mantua a mantua di fio aso tato masinga la iti a tato le tato lalo le e dio nunga form 2 le tato primary school la e fai la mo me kaudima ia mantua di fio mato ia pia ia
o nge ke me va ko me ka lima ia ke nga va ku mo le popo a ia whenga le nga ka ela ia le ai fai le pu e whenga le ka ma fai ava a Samoa ia pela le mo mua na ka ngo fa ila le popo a ia o le tia songa o ke makua o fa ko la ki nga oi o mali wa ngalo lo me ka lima mai o le popo ia o whenga le fai la me ka lima o le popo ia whaari i lolo ki ngā. Mai oso taxi. Ngā māoai o le mā ke ki whākau mo le ako popo. Whākau mo le ako popo. Mā mai lo i matolela i le mālolo le lei. O nā ala le sa ave lo matua o te aonga i lalo i le primary school. Sa lo se ki ngā. Mā mai mangalaw staff nurse. Sa wa mo taxi ku uf. Sa wali mo ki ngā mala ko popo fai aonga o popo de di ile kausanga ko. Wa no ki ngā o le fia aonga mere o mafu ai nga ia vai de mo fa ila lisi popo ko be lisi popo ko vai e o mane de ia kausanga o wa i mai o popo ia o le polo ki ngā aonga ko fai mai lo fa ka wa ko mada ko popo ele mo finga ngalo ngi be ile mafofa ile kiki mafofa ka ko ia so ia mamau al mafofau Matua ko makua ia te fatau talia savelio mane o te alo fe savelio e tau fina savelio no tato pokalami tato fa so fatasi mane o manato savelio moni fa maoni ele me faina ngalo aso o nai matua le tau mafaina o fa nau ia mamia fa tai mo matua lo tato finale lo tato tau singa tua singa longo vinga ia ele ia mse si ele mo longa loto pe fa longo o tala ia matua so fu mai nei taimi to le fo ia melana ia tato umalava ia atonu foi wa nga fi tato fa so fa pe ai ia te loa nanga le wa tar fitua ia te mana ta specific te mana lo e fa tato fa ia fa tato fa de taleta to fa letas io ne so tai lo la ile ia mutalo i vanno to le forte meta to Samoa le wa na le loi tu la si le Samoa ya tato o de to per mele sai to sala lo tar fitu ne lo tale fa Samoa mana ia so tai lo ia mutalo pe amuto fale tas ia ai tala e ato fatu ine ia malo matua yo na ia fo ia tapa tarwai ona le wale o mawale se so tai nga matata sili ya Tuilaepa ia e mo fo ile mano tato tala no ai lava tato ia wa fo ia me o lo tupu so tato ma lo fa pele Samoa ngata fo i me o lo tupu Samoa me fo lo tupu fo ine ia tu no tato te no fo ma wai o le to fa mo mua ia la fio ngata pa fa sina se tala mai so fina ngalo tala mai lo to fa ita to fa nga pa lo ta ia la iti po le ale me wala yo na tuai na fa atino le ia de fa nga pa lo tala ititi wa tawon fa atino lo masina ne oktopa malele se me o fa ia oktopa ia ai le sa fina ngalo lo fio ngai ile ta yo tato pokalame ia o lewa se mai finale la carona fa moto le fo po le alme le fa in fa so ta ia tu le pule se tato tadie le po ia malo lava lua va se lua na winga ma fo anga ia na tato te fa lo fo ina tato va nga fa fai Samoa i tato te langona lava mo i lava tato uma fa so ta ia e pe o le avano le le sunga ia le pule po fa lenga fo ia le pule a vi moni la a yafi e fa pena ma futa mission fa nau ia mission to lua lo tamiti o tato fa maru malava e ui no mana o tato te tanoa ia tato fo ile ba fa lo alo ia tato tu le no ni si foi vai ascule vai tato no ia le mana ia la tato fa so malava ile me le pe na fa so mai ile sunga ia inu pe ai se ia le mea o fa tua ia ona longo mai le aso e fai tato fa nga palota ia o la wata tonuna me mo mua finale e tutupu lo me fa pende io me fa por kiki ia e manatu o le tūranga le wendei ono le nau la vole o le vaenga whai o le fast o le vaenga lea finale o la tovi lea vai la coaching lea e finale o le vai la tovi o finale e kilia lola papia se kilia lola ono to te le
ia i te tonu ia e whai mamango tau mana mea. Le peo menen fina o le Tuilaepa fina le iai o swinga o tulafono. Ala e soli tulafono o whaingo nei mea. Ia o lau atali ai. Mo meo fina le o polo kiki palapala. Le o umana whai mai le whafonga whitalai. E le whapeo sesi o le whafonga whitalai o umana whai mai. E le ono, e le fitu vai aso. Alera e le tuinga mai. Longo vinga. E i lato tapenanga whapena e kaukiria. Ia mo mea lava o le masalo bale. E ai manatu fina lea whai ainu u. Ia o nā mea malava. Wo malama umari tu malo manu. O le mafuanga ua wha tutua iai. O na e iai a wala wha kongo fiki. O tamu whai e man whai tātele mea mo le mana o man malo ni fua a le si pati. Ia le ala nau wha tutua iai. Ono a wala palpala ia lo tamu whai e fina le tā alo mai iai. Ia mose lato. Ia la tato te lo malava. La au na whau na manu. Ia e toi tau e ana man. Ia e leila se popolenga ia jau ia. Po ala wa au wala. Leo malama lele tu malo. Mo le se si e leo toi malama mele o tupu nei. Ia mane e foi la to wala wati na fa loa ai. Ia la to por kiki palpala. Wal mele te fai ngoa por kiki palpala. O mana fai mai e ono le fitu vai aso. Ia e tantati pole ala va. Longo vinga. E ale le ngata se tulanga whapena walen sa no aile sunga ia laudi. O finale se kau kilia ia lola. Ia le amela kau kilia i lola longo wina. Kau whaapopungi lola. Ia o me umana e te talitono ia uia. Mo meo por kiki palapala. O le mea ia tau mai le aso. Mo le kilia la kolola. Pa wala vai la mo le tau mai aso. Ia o tali atu. Ia o wala fuina le whaangi ngefu. Ia wa masane ia lea ka whai por kiki o la auri anga awala. Wai loa mai tangata. La to va ai mai. O awala ia. E la o tali atu na ma fuono wha atuai tato tūlanga nei. Ia ono o iai foi tūlanga fina le whapena. Ia o tato vava ai atu fo il swinga tu la fono lo wai ai. E sui maka la vai tu la fono. Ia per tu langana o le talia tu nai le. Ta ile se talia la falong longo o talia tu na to le foa e nu. Ia malo fa tai fo ile tali. Ai tato no fo ia ua tali nga fo ile tunu. Me se ai tu malo ia fitu. Le se la to leo uma le vai ngole. Tala no o le tala no ino le tala tupe ele se leo o nai tu malo e fitu le fa so ina fo yo tamar ai ngale malu le tunu ia le la fo o tap o le se fono ia ani lava tali ngale le malu le tunu me se lava ia i tu malo e fitu ia po a fea o le fa tau no ina i fenga pa no ta wale to e filifilia mai oni ona to sui ia ai malo fa tai fo mo le tala o la to fa ai mo le sila ta fesili le lona lua ta tele i o atu fo i o ya mutalo ia o manatua la le tala le i lau saunuanga le o le porkiki papala no manatua ia le tala le fia ia ta mai te whalongolongo ia pat mama ia soia o le au o li saki ia mo ngā alu ia li saki whanga ia le whanga fili la mana o ia matua tu ala au fatu ia lua tu lo le whanga li saki lua tu ale au tu palpala lo mai lo le li saki male au o ta u al tu ia o ti fili tau tono ia le au fatu ia vai me lo le tana siku man faali tu ole au e palpala le au fai mera le maltara tu siva ana fa apeta o le fatu se mai toto ya ale tau palpala le se mai ele Dona la fatu ai ole ole ola ele kau faku ya amano faftai mo le tala ina fo o to fa ia le tata fsili lona lua ia e na o le lua sfulu ono i tu malo ma le fitu tu malo
Ali sa ongole. Tu sa pele tūlanga lea le wapolomisi mai ia le awhena le kai whongo le fast. Pa mai ngā le lufurongo ai ku malo le fofo ave milionga. Merfi. Ia marfiku la lea e whaid kauwanga. Ngau la kovia. Pia le fasili le ngawhia ave le sunga te taisili atu le epa. Pona sa na whina ngana. E langa la leo le salto ina. Ia tato whaasua mai. Ia ele tūlanga leo le lufurongo. Ia le la whai le fisosoani. Ma le o e hao ngai o mea lea. Ia malama moni mamalo le tunu. Ai mese lava ia i tu malo ia fitu. Mataulia. E whawha le si pepelo i lunga o le si pepelo. Te mantua foi i le saunuanga atu ia atua le ngā atupua tamasese le ngā whai i le siana saunuanga. Ngau i lunga o le si ngau. Le wato e foi atua upune. Pepelo i lunga o le si pepelo. E whawha le si pepelo i lunga o le si pepelo. O le mokoa pepelo lava ai lu. E dele mai e peo te mapevala lo whaiva tola e fua e matua whaalangi le pepelo ni tangata. Me mo le pepelo ma le tau whaase. Ma le tau whaavalea e le atunu. Wal mea la lea e tau kau whaavalea. Ma le tau whaase. Pepelo le atunu. Ma daulia i le saunuanga la auli na whai. E o i tu malo. Ele lango. Le lango inga banga whai le fast. Ioe e ave iai le fisosoani lea. O le pepelo mo muana. O le pepelo no lua. E miliona. E miliona o le atu watu. Ia whina le atu watu. E whai ai. Ngā ruenga. O le atu watu. O le pepelo no lua na. Le ringo le pepelo. E miliona. A leo sau e lua se lau. O le pepelo no lua. Lua se lau wafe. O le pepelo no lua. Fa mai o le e o i tu malo e le ni tu malo al fast o le tasi na pepelo no lua man to me la pepelo ne wa fafa le pepelo i lunga o le pepelo o le pepelo no to o to fitu lo i tu malo i la fa le campaign le fa campaign Fai ngā politiki na o la to ma to lia la e le se me de famtalanga mua o le tasi na pepelo e fa fea ona ave i tu malo nei ala fa mai o tu malo e lu fulon o fast a fa la malo mai la le HPP le fitu le e ala e ave le ia fa mon yanga ne le fa mai e le fa ia le suvalo ai atu tu mai tu malo ne le HPP e ave le ia I'm really sure o fa tu le si pepelo e le ave ia ai sia langa pepelo mana matanga se longa le mai sana finale a pepa tusia le e vai ma fai ana to e sui maka le matatu io le tasina pepelo ai u o le tulanga le nei i le fenga palota nei o le wa fai le campaign ala out ma le fast E lunga al fit. e lunga al fitu le wa halu lato campaign fa pena e o la tina ma fa la fa longo mai tanga ta fai to fa poto e le to fa se e fa pe wala mala na fa se e ngale nga fa mo le fa se wal fa se nga no lu le e ma wela nga me mama e ma wela me mama la u fa se nga no lu le al fa se nga mo sa kera wei mai temina la nga le lo e tangata le ala mo umande e le ala mo to fa no tangata e de lisi la pepelo pili mai pepelo o le mele fa pele atu watu a saul fambanga e apala yatu e le ngata le apala yatu tasina pepelo e to sa foi malisi pepelo ia o fatu anga ave fatu anga e fa fei tu malo e le o fei tu malo e le ni la le fila to fatu anga nei tu pe mai na le lua se la wafe ava pe lima no ole tu malo ta no le pesi to ful fast ful wafe le ole tina e la vanda fast ful wafe if mo nei ala currency e mo se miliona ilisi kada kupele nei la currency va le sa ko viki ta sina pepelo wa fafa le si pepelo ilisi pepelo no mo vingo fo la inga pepelo
ia pe o le tali atu nā i le tūlanga na o le au whai maka mea ni pepelo ma o te whai atu ai pepelo ioi e le mawhai nai whawalea ia tunu i saunoanga i le saunoa i le awhina le te whono le fast se le iai e le vālea o matangata ioi e le vālea o ma te le mwhine e toi whase ere mamaro le tunu o lea na e polo misi ma e wholofola mai e o i tu malo e le i e le i e langolango inga le fast o le a whai le nungo video vai i whapeo whai atu nei o le tasi nā pepelo ma tali al mena le saunoa i le pepeo me tisi na whai le whare lenga whina le whale lotu whina le e ei tā pena e ei pepelo o man tā pena o le tele o pepelo e le tā pena o le tasi na le pepelo e le tā pena pe no fa ma vai ai vai le lei al fingo politiki le nei le lei al mana malamo le tunu wa fafa le pepelo i lungo le pepelo ia le ala fa me nei to fitu dia o fa mo ninga no fa mtalang fa ia tu lai mo to fitu dia e o le HPP ia ona at foi toi fa le pepelo ono to fitu na fofua mo vaenga fa ia fas pe ta ia ne wa tu lai mai o pepelo na e te sila fia foi te le fuale e tato e te paitua i whamasinonga ia le i no fōa i e fitu le whamasinonga mua na o whanonga i le tala o le whamasinonga lea o loau lea na whapea i le whamatalanga e manao ia pali i e ave itua le la whamasinonga ma o loau ai sau o loau e tau wā mai lalo le fast tasile nā mea tutua ele mana o ai la ia lo au la to e haru se fast nanga o ia fia HRPP le ana toi una toi o ai whamasinonga le malo mai ai o loa o le si foi whamasinonga no sau e foi le tala lea o le whamasinonga foi lea i le vā o le tamaitai lea o foi le ingo tamaitai lea ia whapea foi ma le sunga ma le whiunga ia ai ono titia o mantua le ingo le tina lea sa tau wā mai ono lea na whaila whamasinonga mai ono ia o lea fo ilana na whapea e ave fo i tua la whamasinonga ai sau ai ono e tau wā i lalo le fast si vai le whaingo o mea nei mea e mana o la vai le malo ia lea fo ilana tutulua ia ai ono i luma o le whare whamasinonga whapea lan saunonga e se fo i nei whamatalanga wa toi whai mai e se le e tau ia ona toi fo ia i le whainga whamasinonga ia o mafua la lau tala ona o lou lau o le pepelo i lungo le se pepelo pe ila o pepelo la ia sa tau whau ia e watu ia ele mana na o ia sui whai pule e o le fast o la toa i o le HRPP o pepelo na ia e langanai o le ala o te tau mana tua matua i fo ia fo i tu ai ngā mea whapene i to le afoa e le mpena se sela o tala le whai atu o nanga o lea e moni mawina lava i a polomisi na whai al vanga whai al fast o whina le la so whafonga e posa wa manatu whapeo o ele tono i tu maro nei o le na whai mai ia saunganga la uri ma nino le lei e o i tu malo e le ilang lauinga le fast e pasa fua tu iai ia le ta milion ia lango winga la lo sau lei na o i tu malo e lus fulongo le fast ma i tu malo ia fitu ta tia la fitu ia i tu malo ia e fai iai lango winga la o le tufanga o le finalo le tamao ainga le atunu tufana tangata le fast tufana o i tu malo le fast o mela ia esa mea mea tonu na mea telefo i le mele o le tufana o mea pepelo mai maula mea tonu e ave ai o mea pepelo wa le tatu i loa nei o mea uma me pepelo nei mea a whalenga te me pelo ia a lengi mea mai maula mea tonu e ave ai e matua westele mo le mea tonu nongo winga la a whai o folfolanga ia nei ia le whafonga mai le to fitu lea o to fitu lea o to fitu al HRPP o a inga o le HRPP o tangata uma lava lato te lango lamo langa whai le HRPP e le whapeo mafona pa u ono le fast mafua ona pa u ono wa ese le whamasinonga mantua mai vese le whamasinonga e a whapea to e sao tu to fitu le tonu to e foi tu le HRPP
Ona whatetari ni le whamisinonga, e le whapea a whamisinonga, e le mpento e whamisinonga lātou. Ioe, e mawhai a no toi o tua e le marose le tūlafono. I lātou mea wa whai i mena, langa le manino lava, e sa tu whatupe foi le fast. Ai le o pāu ai pāu ngā le HRPP. Le le whea tūnau whamitalanga, le ia masi meo te papole ai. E le laki le HRPP, Lea, ele umatalonga. Yo, se longa la mo umatalonga le to fitu lea. Tua avelo le upuna laki ma le laki. Te mineina, fa pe al fas wa sau. Ai te wa e mo foliata. To e mai al fam snonga fa mai fa tau tors fu mal valu lea. Fa tau tors mal valu lea. Le fa tau to. Le wa tu tonos fu mal valu lea. Ala to fo ile fitu fa tinga palota. Le la sa no mai sunga ya laudi. Ma nino ala sa noanga na lufu ono. Pa tasi mal fitu lea. Ya e pe pelo e le oran sanuanga le alina fai le ala fai na campaign la la sa na fa fonga mai I te mini a te ila wa lo se fina le o banga il frono to yo ese male HPP o me le to yo ese male fast longo vinga o mo kwa leanga ni kai pi mo kwa leanga ye kunya kai e lo tua I ni mo tua le rofa mana fa pito me tonu ai le mo tua sa sao mai e matua mana fa pito ala to ya la to taro si ani si tai tai ro tau va mo luma nai a woni la to mo ye to ina kai kai nga fa pani mana ku fa piko te le fa longo sa no tu la epa na o HRPP fa melia e fa ya nga venga ia te minela o fa fa lis pelo a faina ai tu la mai vanga banga ia to fitu e le ni sui o le fast au sui le HRPP ia mate mai oi e to e fafa nele si pepelo tal vai ono le to fitu sama natu mai le HPP ya le ala vo le sama natu le mai le fast ala vo le HPP ala o manatu telefo o le hala mal me o le asang fai ia sa no ngale ma fau ai le ni tu pela o le ni tu pe fo le fast o mala o tu pe malo e ai ya te tau ma ia tu malo uma le o la fo ngale ale malo makako kupe la foto fo nei ya tato nei Samoa le e te le so so ne le tama a inga Samoa ani e fai ele fast le fo langa fa ai le tu pen mai la tau te mineina na fa pe nei fast o mo kwa popole al fast o le me fo ile o le la wa avele fa to sina nga ile tu malo na tu malo e fitu a o la to fo ile tau fi le tau to ona I fai pule o I tu malone e fitu. O le ala le wingo le mea telefo. A fai mena no fea tu pepelo lungo o les pepelo. O tu langa ia le tu malo I to fitu matolio mea no me whamsinonga. La e pei whaulinga le tua I whamsinonga. A tau fai atu le se tala o sesi wha mai wa keisi I unga whamsinonga. E le ma sesi o keisi ni unga whamsinonga. O I unga whamsinonga le tala noa. Ma fuana ve ese I no foi e fitu. Ono le unga whamsinonga. E le la se so tātou a keisi le mena. A le winga lo whamtalanga. O le tama whai fina le e rife o whamsinonga. La tātou manino le leia o le unga whamsinonga. E soli tu la fono le fast. Soli tu la fono le HRPP. E ai be ese no for HRPP. Ai ku mau no for fast. E manino le nga mea. E le whapela ke esesi. E pune lava le whamsinonga I le lātou ngal venga. E leo ke ela I tātou. Paule me le whamamlamba atu nei. O leo to e saule si polomisi. Na o I tu malo e fitu. Ai whawheres fulvaru. Ia, o le winga na o la tala telefoa. O lea e tau mawhai mai lava ia le ia si vaenga lea le HRPP ina ia whaatau tō lato tō fitu. A lea lava I poloka I ona lai tua I mai o I whamasinonga. A lea foi no whalum. E le toia ia mai whamasinonga ia I le a foi. I le alengol mea. I le pale mene. Pale mene. Ia ana whaapea la e mo I. La tu te alolofa I tu malo ia fitu. Se manu o fai ala se tonu o la tōra wai le malo. Ia la o fionga I le fonga fitalai. Whaatauto ia nai fai pule ia to o fitu o nai tu malo ia. Na ia maua ni la totongi. Ia ona sauni ai rola ia le fai ngā pālota. A lea la a fola le mea lea o le luas furu lima lufu fiafi. Luas la wafi. Luas la wafi. Luas la wafi se la lima suma tonu miliona fa ia a fei makala. E sa o ia le kufanga o kupea.
Au mene no fa o ngai fo ia. Se uso la ma lunto o lua fai la pisinisi I le sinuna e salava. Ia o saune fa no to. O lai fa so ha tu pe le sistema to ina e le ngana na ma fa fa. Ia te tiro tu lai no mai fa so mai fo ile me mai ia. Nei tanga fo I fa taun tu mai fa fo. Ti te rifaro tu fa fo. Fai mai ia tala te maloa ia ave ma o ele tolu se lau tolu se folu mane lima a tala ia ai tu ma o le si tolu se lau tolu se folu mane lima awe a kunga mo meo ka ilima senge ka isenge a lena wingala se nga mane mea ne a o lea ua fola ta ilua se lau a fele I la vea ia na I tu malo ia fitu ai ele e solo mua ia latou ona le mana o fai tau dona I fai pule mai tu malo ia fitua ona la le ko nga me me ko nga sio a pe ali on sio ka mai kia mele na le fe ya tune ya le fa fo man balo le tunu a won tato se tia foi tala ia le sunga ya laudi o le matua pepelo pa fa di si pepelo lungo le te le mai fa matala ia me te le tia foi fa matala o no me mo fa di si pepelo lungo le si pepelo a fa nga palo tale I tu malo ia fitu matua mauti noa matua malama o matanga te o tamiti light tu lama lava fa di si pepelo lungo le si pepelo no winga o te minei a ona lama malo le tunu I pepelo to ne ma se to tonu ia lauti e tau on tato vo e fa matala melia tato pokala me fa matala melia o mele sa no ila uli e finale ua fa se ela uli le mamalo le tunu I le fainga palota mo le vo mana polo misi yana sa noanga I dunga ale fele woto e sa nei to fai mai vo le mawale miliona ai lua se la wafi ai le te tonu lato penga fa vai se lua se la na le miliona le attention le pipi ale fu sa nei na o vai ngai lua se miliona alato fa tasi ma to fitu ai misi tu sumal vatu wow pepelo la tanga mena o le fetawi atile rope lama ia la o le upu pepelo e malama ia mo tau fase e le leia tau fa valea me ton wana ia malama o temine o se mala foi porkiki tau ia lo pepelo e le leile na a ton malama a fio fa fonga mai la uri ia lo tau watu so ia ke kala pepelo le atunu ia o la fikai ia oe o vai o te vai te oi e tele te ina e fefe e tautala I mea nei o le tele o mida ia o te matamata I tole afua e se fo ia le kaminga mai nga fo I o latou ia langona e fo ile si mida na tole afua na o whalongolongo ai o au mai na fautuanga e tatau I le au whasalalau o na tutu whaatasi no manatu lea ai se mea mana ia tutu whaatasi ai ia le au whasalalau au whanongonongo atu I le saunoanga tamali ilia e tutu whaatasi e upongi le whainga malo le tula I mai nei ango whapele o isole Ai matalio ai noa tu noa e sa noa o le mela na le te fela fa matalanga a fa ia tele tono I tangata e le ia se me o iai o le proclama ia malana tantonunga la fi sa o le tantonunga la famila to le o totala u ia I lunga le Maota Samoa Viiga le ATUA I le tantonunga le Maota Samoa Viiga le ATUA o le matua pepelo le tangata lauti e le se me fa pe tato te o e fa pe e milibili mele au nei fa se tala mele se ia ia no le ai la tu I lore le o mele tala pelo o mana polo misi mai a le auto sai ne to fa campaign dia na o itu malo e lusu malo le fast fa ta se ma to fitu le e ta tiel la to lu fu no le le sime ia wa fa la la to lu fu no al to fitu le a fa la tu la ma to fitu le ai o le chapipi ai malo me le chapipi o la le sitala le la sa no ai le fionga ya tu pua I lan tala fu na le na fa nei ngau lungo le singa faina fa atu mato Samoa Viiga tu o le pepelo I lunga o le si pepelo peina tu langa na ya tatu vo tatu tara no le nei e ke lo oi ai au lo nga me o pepelo ia ale lo
leo oi ka meki fai apa ingu fai mai ia kakala mai la lo vai mai dongo vinga a ma lo fo ni pepelo fai mai la to vai mai Ma lo tole. ia le tulanga na wa e tara no al fitu le ele le lava le fa mam lamba to Maota Samoa vinga le tua o mo to pepelo le tangata fai le ia tu Ia malo. Mo le atu whaafitai tele lava fo i tole fo te tonu. O le atu vā. O le atalta to peselea. Ia ona liu fo i le Samoa ia mutano. Ia pua fo in kala i vai maunga se ka koe a koe fo ia mutano. Leo o kala mo i la mutano. Le ai tole fo. E mamau a mutano mane ngā pepelo. Yo. Mutano Mutano stamali i tele. Tangata stamali i tele mutano. Ia ai o peselea e mo le toi fo alo whaanga. I le mai moa mai o le mano le atunu. Ma se fo i lato e fia le polkalame o le tatala o le tō wha. Ia o fo i tau i misa tātou. Fai fo o papa le tō wha a le malo o le Maota Samoa Viiga o le ATUA. Ia wha malo lu atu. Fai mei ia le tala le tuspa ia. E o le angasala. Le mea e te sila fia ina e le lei. Ai e te le fai ia o le angasala le mea na. Ia le lava ale sa e o le waa Samoa. Ia ana fo wa ia sina o tama I fautuanga ia utafa. E le anga le sa ia anga ka e ngofo awane ia via tātou matangata fo ia teu mua fale. Tātou fina wa kwa woti ia fai mei ia tala ruta ia na oni. Ia le mea te halu ia te halu ai fo le mea te oti ia o te oti ai fo oti mo le leo se tātou malo Samoa. Le peselea to vai fo I tātou mafutanga. Liu mai ia tātou whanongolongo tātou digital malosi. Sa
Toi luas fuluma le iwa minute o Natale o le Tuilaepa valu. Isini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na saunia le au faipese katoliko. Mai farise la hau tape o no tu sila mamai mua mai ai. Taluai lea wa mafuta mai le tatou kampani maalo se le titisea. Le fetalainga le fonga mua le vai maunga. Le tō whaamuni talo. Le fetalainga ia tūna i matia. Lau tō whaafo tō Samoa. Le fetalainga ia wa elua. Lau tō whaafiu. Fetalainga le awa mua. Ai o le au tamtau o le tatou kampani maalo se le titisea. Ia wafo il whaalau iloa ino ana au nanga ese. Ia e ono anga wa ama whaamanu ia ina ai le mamalo Samoa. Wale ngata i Samoa o lo alala mpapa au ia tunu e mamao. Ia a o Samoa fo ina i o tātou ainga i Samoa. E ala le tulu i o le pāleni na telefoni o nai ainga Samoa le titisal i le luas funtalanga i lunga. Ia a o le whaonga ina fo i o le taungofio le au aunanga i lunga o penga tawhailangi. Lau wala au watu ma lau wala au mai. Whaonga i fo i ngā luenga whaale ona pōnei. E whaatalo whatua i la i le nganga whaalo alo. I le fitalainga i a mutalo. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo le folau. Ma lo fo i le tautua atunu. Ma lo le tautua e kalesia. Ia ma no fo i le tauata i neia sopa i o le atua. Ia mai se fo i le asao nei tamaiti mutalo. Mo poira mato pataro fatu ia ele fionga tapa o fascinale al tupu le fionga a telefoa ia va le fionga la lucina le fionga pialo ia la vole al tato office fasala lau mis fonsunga le ilia ia pataro fatu pa ia si tato utunu manato le wa mai ana tole ni ul tua o ile so ia ne fo ia so fabito lava mo ano mo fa na o si tato utunu ia le ai me se le sa pai o fanau ia te tonu le sa wa to tele o io mal ta puai ia me se tonu se tatu no le sa fa mna tu ina ile no ta mai le so ia mo ma to fatalo fatu le pa ia le au na le tu lo fa le malu lo fatu no paulia so se fata fa taulanga ia wale manu ia o tatu tangata fatalo fatu foi pa ia se tatu no ia pa ia masani ia o sina tamam tina matua me se tupu matamali ia me se falo polo tu le toa o tatu tuno ia pa ia lava lei ainga mo tatu tama foi mo la tu ainga le songa pule matu mo ai tu amala tawa ainga li kai malva fontiva pe foi tatu mo tu sai a sua mal vai fanua po mai tu langi sa ole masala mo tu amala tawa mal la ni sai lua ia fe prefer ia va o to mali fantu yo lava lei tama no tele monato sa ma fainga si tatu tuno ia no tu ia pati ni tau sala ile au talaina mai le ato sa matu fam talanga ia malo tawa tai malo manuel nei te mo le fiafi malanga falo alo malo le talai mutalo tonu ia le o fafonga le mamalu mo le pa ia maulunga le tato atunu mo tato manoa tato te fasoa fo ia me se fo ile tu faina o me alofa le titi sao pe na masan yai ba ia so taitasi ia le foi ele o po amala ele fa fonga mai le atunu yo le aso nei le aso lo tameti ia te do foi ia ma se tano lo tameti na I fato ia le manu ia me se portato no vai ala montalo fa kai ia o tal fia le nei aso ia ma tau foi ma le nga fa tai o le tu langa voi le to tele ia le atunu ai me se fam na tu ina le o le sa pai ia ma ia le tele o apoio o tala ia me fui ta penanga ia ti foi le fia ia to tele ale fa mai nei le fia filono le to tele vo ia le lotta mai ia e fa tai le tua wale foi mata watu ia ni se foi o tato tu le ngata New Zealand mai foi vai na Australia ia pe ele o mafai ona tawa fia e fa manatu le sa mai ia ono ia covid ia o le tala foi le sa fa manatu nei sia mato o lotu matamai ia fa taile tu o lewa o faita to lotu mai ia lele o mal fama ia ele o mal fama ia ele nei ia le fai ma fai lotu mai ia wa le no tuaina fai lotu mai ia sa wa le tala foi le ia iona
le tolu po tolu au ia wa fa po fa ia po le ta po o lo mai ka pa mana ke wa se le kala o ku ia malanga fa lo Ia mana ia foi ia le tala le multalo anu. Wa te malatu ia pe le wata wa tolu aso a pia fa po fa o a. Ia ngala ngadi fai fi a. Na ma fa la un al fai fi a fa pe a finale. Ia ona follow ele yona le a ia lwa le la unga ma tra no al fai fi a e follow yona le a. Ia na umano le le wa umale lo tamiti sa lo le tari sto ina fai to ina a. Tama. Se la un fa fa le na fai le a mato mai le tama ia le fai fa se ia lo tam titi fai a lo sono fa fena se lo le te fa longa na fa mai na follow e fina le iona le ai le ai na follow le iona ia fa mai le fa atari ele fa ma faina poi na follow pena follow iona pena follow ia o le upu follow wa mala me ti nga fina le na fa ma fa mai le la unga e follow ele tau dia pena follow iona pena follow le e o fita mi lo ia la mal fita le nga mutalo e fa po fa o follow ia ale foi la fa fonga mai le male le tunu me se foi le after nga ya montano e la le si fa ya onga sana o le faltu fa o mata fo faltu fa nga fa mata mai ti light e o lo le si o ina fa ya o ya kali uma kamai ki ya wo o ne o ina fo lo le ya kali uma kamai ki yona ai fa la e ro lunga male la a wal lo matua fa me lo male matua o ia fo lo o to lo vai fo lo ti salta to ia o to malo tau sala mu o tau sala o lo tau sala ai se foi vai ter mo tau sala e fai lo ka mo ya le o tele ya por la causala le ma pasa Maria Fontaco o calame vole e anual foi uma le cai mo se le papa wa cai e papa mo se era agua ya sa o meio do topo lo tameti to le fo ia sa ese foi de caua ia e fata tala fo ai pia nga foi le fa manatu fa nau ia wa ese ka ko fo to le fo ia o le mea foi ia ele termina ia ale ia ngai lo tamiti ko ka fa manga ko ia o le mea ale na tu pu foi dele pe a ele fati no ngotala ia au sia mai pa ia male lo fo le tasile teimi e masa ni ona fa ia pu foi fa manatu ai ia ele ia ia wa e o le aso le fa manatu ai ia me sei ana ta martina mantua ia ono le vala upa ia le tua pe la le ta ua voi le le faioi ia mo usu se ia e mo moni ai mo nga lofa ia le tulanga le e si tangata sa fai nei la tu ipu ai sa ma sila ma Australia ia ono la ma o la tu ai ia pe fa manatu ai foi le ia kai sia ia le fola sa ni sol ma to lo ia sa ma liu fa ia piolen fai nei po la tuai ia wa me monia ia wa o fai asina fa le to nole o le tulanga le ia e mo ta to malanga fa lo ia mana ia sa no anga le amontalo wa ia fo isi siurunga le imontalo ia ma to nei sini o sa malanga tu ia le tamai nai isa ina ya ta to sa mo se tu ia inga ia ai te ilo ma wa lo ile vai ile vao le covid wale mafai la ona to itali mai tama peita iane la wala veleti na ile fa ma il covid mama liwa lava ana lava ina le tama ile mafai na tali mai ia o tu langa la ia to mutano ma fa fo me fo le malale tunu o le uma ona te usiti na wai o le tulanga le ia nei ia Australia ia multalo ia e te maliu lo il covid ia e te wa vave a oi ele ai foi ia ni tangata foi e to atele i meisela le sale
ia ona ole mang foi le ole ofisa o soifua maloloina ina ne ite iwo pisi mai ia fa mai le istangata ia e momo ai la le loto i le fo itala pe fo ina Malielegao sau no anga i maliliu nei ana e fai mai na ia vale alofa o e o fai langi fo laua ia e manatua ai fo ila sita ma fa vau wale toi mafuta martina ole ainga mutano ia pe o le tunanga na e foi pe o tato ta o foi tunanga le tato lu tameti ia pe foi pona ia tunanga fa no ia mato ni mane foi le se tau fa mato nei finale sini Australia mutalo e le anga fa ma el covid le ia te le yo o le finale foi o tupu mai e o le atunu ia wa fa ina ia to te le lava fa ta o le to malo si mai ia ta te lo fa lava ye le mo fa ino la to hendo ina le mafa le fa mai le covid me fa tai lava i Samoa me se fo ia tai fo tato tunu i le kui dia fa tai fa lo ko wa lua kui ia wa man lai ia tele la fina ngalo le tu sia so ia sia tu le covid pe sa wa tu ia pe la wa ia ma fa no ia puipuinga ia sina puipuinga mo i lava le mo se ki wa covid ia lo ta pena le sa le tunu le o mo le ma wa tu ma to nei no fo nei ia manisi Amerika ia va pe foi New Zealand e le fa mai multar mo tua le lava le foi ia tele foi o niso tanto nunga va pe mai o le tuinga o ngai e fina le against le lotu va pe o le ia le ai le fu va tu le fa tuanga tato ia ele ai e fa mai o le ongo pe aku o ka dia inga le ongo ele ai o le ongo nga ia le mo mantau sanga tatu po kala me kanga o le liu e lima kui kongoro kingo e fa ka le la ko le ongo e pe tu nanga nei le la kui aku le lima nga lu le ko kongo sia wala finale ta fa no fia e fo iwa o sia tangata i o matua e fa tu wala to ma fa ia e ngalo ia mai mau pena fa pe na la to la le la langi mo ta tangata mana tarsia le lo fo le ATUA multalo e pui a pe se tato malo au lava ne yo atu nei fa ma i Samoa multalo sa ole tulanga na to le fo ma o fionga tau sala o talo foi nai le tua mo le podanga pa ko i el tanga wenga e ai me se ia la tu mo lo nga fa mari pui o le o tatu tua o i ma tulanga te maranga i wa o mata wa tu ngole ia ai me se upenga te fai lang le te leo le afianga vo le o tanga te a fier fa ma ia ma tua so nei to le fo o mātou ia nei pi a whape luluti tinga. Ma tele whainga tā vo i lea iai. E ia le nanau tainga. Taru sia e ave au i Australia, pe ave au New Zealand. E mawali maputanga. Pi ko lele a mata i Australia po New Zealand. Pi o leta te ilo na ina le tele o fo mai lelei. Ia e kata o vale fo mai si o tātou tunu. A le me moni ia e fua ile. Pe a whaia a fiel to tele o tātou tangata. Ia, e un tātou toi o le flu vo ile le influenza le sai ai. Ia, i fai ngofia langa o tātou tangata mafuta. Ki nganga whai aku, le mena le tupu o iswa mai, ki nganga whai atu tama o lawanga se ngase tina el COVID tinongo wenga. E le ma whai kua, ia, e siri ngase, ia tama ia e popole al ki ngā kusepe mai ai. Ia ai o le ngā tangata le nā male mafutanga le ngā tako atunu. E o ke ilo ke lea se awe kau wha masan. Le awange i ke sopoa i ma. Ia malitulanga te te se wha mat. Ia kalo le tua ia awale. Ia awane i o mai e sa o sa wanga e. O ka vai e kulfa le kongo vaina. Ia al tarafunga le fai nei mato lotu malkokil. Ka ko fia mango i te mo o malfo mai e fa mat. Ia vai ang sila e o kilangi mai ia ka walu lalo alu lunga ia wale fei loa ia e pi o le meta wale ia. Ia fa to fa kai foi wa ke lo fo to pito no to le fo ma na o fio tau sala. Ia e ke na fa ina la o ko foi
pito no te le fa mai skis ia pio ngana ia fa kai le tu ol melga ai alu lunga fa la ko loko me fai ala ko loko buni nga bala fa lo no winga ka ku sir kamai le kari ile de kau loko e fai mai dunga ia manuia o tau tamaiti a me manuia o tau matua ia ai ona matua fa na covid le tua soifua mane foi a lewa mo ida vele la tuta to covid la ma fa so to ma ai o i to no sin ya stadia nei e le se tala le le meni covid to la pata ya tu e se tasi foi o tama e finale e lava ilo si le fie se mato maftanga ya le awa fa ta otolia le fale mai ya o siona fale tua ya le ana finale na la foi ilo na tino a ana nafi ia le tulanga finale ia na fai mai fama venga sita mai o le fale mai ta lo fa try fa na ta penaina ia fa pena foi tele na isi ainga ia le mea le ta to mai o le si afolo tino io le fale mai ia fai mai fama venga mai le fai na sautua ia le wa finale wala fo ile tino le show afa le afolo tino le finale pala ina o mea nei o a fia le covid ia o te tali tonu ia e fefewa ia lesi e le o manatu mafai ia e anga ia le mai a te noa pe finale a mutalo pe fodinga mai e alu le mai tangata finale pe mai sela toto maununga a fa pela mutalo e te maua si toinga ngasenga a le te Samoa ia te manatu ia o nei foi nei au Italia au le mele wa tailone e sa le ia lo ftalenga mutalo ia tato Samoa ia le lava ia potu ma me faimo me io finale o le lofo Fano foi sea wa matalia ele ngata la fano foi sea oe ai ka kaunga ai wa le tu langa le experience le fa mo to telo mamalo foi le tunu ia tia o ai pe fio lolo ai mai pe kau mafa no vinga la fa mo foi sea oe ai le lava de vakungo le sapalai ko kau mafa e ngai le okil ko viki o okil le o kausino oe peina tu langa na de sa o lau telenga finale a mutalo pena ta o tu langa na ia stadium New Zealand o nei o Australia e kai siaki mea o me fa mai pe mana mis me ai na mia ni me ai pe saul ambulance e batu o le mane e ma tu nei ia no vinga la o le saul le la o mutalo a e mawar ko viki ko nge ia e saul la vale ko le ia te o e pola mete mo mia ai talo fai pe Samoa ia a te Samoa no e ke bilia ki o le manga fa le fase manga mia ni me ai ia le nunga mai ia terminei tato fatantali tato fatantali se papa lo kai fitu ia ona mo tu le ta mo fa la bo so ia mutano tato tala noa mutalo o le fama ia fo ia si matua le sina si nei ia ona matua ia o mai ia fio anga o vavau ma o ti avea ia o nei matua ia o le ungani e mafana ia ona mafutanga o le tamana e la vea le mai fatu ia altina e malosi altina au mawen mai fo ile ngalo mea ia pe ala o le tama o ia na e vai le tina o le mea la na tupu o lona alo la e whainga nuenga i le mea i le whalpuipui le o i fo itangata wa ova aso i nei ia wa saua i la lona alo ma le wha mai ia ua pisi mai ai loa i lona alo ia ma whanau ia ua la vea i loa malitoe ina malilo matua ai la o ste ina malilo matua i le i whai alava se la atu i o le wha mai ia e whanongo atu la lona alo le ala te mafuta ua le foi lawa manuia mai ia mai fa mai o pa ulon tinai lungon moenga ia male watu ia wale mafai el toe ina ona si i lo matua wale va ona mai wa pisia fo i mal toe ina mal lo matua le mai ai le lo
Vilia ia le o le taavale le falema'ina lava taimi. Saua iloa le o le taavale fai le tui. Ua maua uma ia le siuluga ali'i i le fa'ama'i. Ma avatu ai lava le falema'i. E malosi la e feololo le malosi o le tinā. Ia a o le tamā, ia langa lea e maua ia le maifatu. Ua le mawhai e le o kesene ona whaamanawa le toe ina o. Ia e o mai le taimi misi toe ina o le taitai le o le matau au sina sina. E mo ila vai ele I sina lo ulu. Ai o te iai lava I tonu o le mafutanga lea a tamama tina matitua. Ia o le mea ua tupu ua matou whetangisi uma. Ia ua avatu la ua le falemai e sā la na toi alu iai se asia singa. O e uma ua maua le COVID e sā na toi whaalatalata iai sesi. Se ia o lava na manuia lo na COVID fatu amawhai ona toi whaatanga e lata iai tangata. Ona na alfa I te telepipisi. Ia ua maliu na ia le tamā matamata atu lunga le somu. Ua maliu la le tamā. Ai maliu ai talango o se ona toa lua. E momo ia le loto e vava ai atu moni talo I lea mea. E tate maa fau lava talo whae ia Samoa. Ai o atu iai nei whaama. O le mea lawa tupu na avatu ia silo matua o savali. Ai ua toe tea mai le whale wale mawhai o na savali. O na ua fo ilele na o le taoto lava e pe maalia ia o saunoanga o tātou e whai matua e whai whanau. Po lea lava le whai mai e whanofo e sea le tangata le wa COVID. E le taitai popole le stangata i alo mo whanau po mātua fo i o e tausi mātua. Lea lawa to e te amai tua ia le tina e mai se tau whaila na wha amalo stino. Ia a o tamā, ia ua mātou wha maa vai atua I lava e na o le to se furu ma whaina tanga I nona toe sauninga. Ia maa ua atua I lava se toe a ina e momomo ai le loto multana. Malielegao. Sa le sau na nga tole o ia lau fionga I no le fionga tau sala. Ia pio sula ngale na, ia o teimi le nei. Ia pi a mauale le ola mare malo si le aso ma le aso. Malielegao. Lo tai pa tai po le tua. Wa o va tau fo ile vai aso le a fo ile sa pai pai. E pe ala fa tai le fa so au te memoria fa tai te le ai. Fa io se tai tu no o la pa pa o fa fo a. Ai mal tu mo te o a fo io tai tu wa fa le ia la fo mai se le. Ia o le manatua le o le ai so se sa vai do la vai e alua masu e mai fa malama e mai so tai tu wa ia e memoria le nga fa tai. Wa te nga ia ile te mile ia o le mele ia nei ia ua mautinoa le whaingatare iai. Ia o le whaamai le iai. E ia taitunu a o mai te lea sa whaino su taitunu. Ia langa e fiwa tau whaamasani. Ia le mea fo ileo le tūlang fo ina o tangata I tōtas. Ia e pio iai ia wai e pio le mea le a tātou. A mai tangata I tōtas o whafo. A ngase ia nana watu nofo le. Whale fo ile tapu ai ia a tātou nei. E fiu nai security so ia ma poti. Kau akai. E pei fo ile e kau wawao mai e o a koe asi le mak. E fo mo i ima tamai kai fo mai. Ia onga le ano lofa. E pei o le mele ia nei. A whaila o le maua tangata lo wainga le COVID. Ia muri ai le usta io ia ai te lo ai kusape mama ai pio le la tu le langolang langolang ia ale precisa renga ia le faingofi e pio le kulangale talo I le tua ia manti pio I ona awa le lei al tatua ele tatua tu no ia wa sa wa mai po sa wa ai no ia kulanga kai ko le nga fa ta yu tatu o tunu o lo la pa I fafo pa to ko la no fa mai ki lo to te leo o tatu tunu le fo ma wai I ni se fa tala ia pio ko ki le au tu pe ia fo mai ia le so so ai ia wai le cha nga ko la fo mai ko ia la o ta fi el covid la ka wa ni ia ka ko ia e fa ia lo fa fo mo to nga ia fa ko ia lo fa mai ia ka ko ka do ile tua ia
ia vavega mo se fo ngai fa fikau o ngai fa fikau ni lo ia ia pia kala nga reng fa ma ko lo tami o le temi ngai fa ia la to lo to la ka lo ko mai awa o my god ia le mo po fere me aga ia ia wa no ko ina no e fe lo la le o sa ngola o fionga tau sala e pensa ngo ia ia tapa o fascina ia le ia nga ama miel me ai em fainga va ia ka kula ia mal agua uli squa o le ko vi ki squa na ko me ia o le ia ka ko algo ai popera ia por me ia so ele pego la ko ni to o po fika no le me ka foi confio ele foi ngo ia ai ka si ia o ngi o mai mala fa lo pe ngo vaku se tipo tato proclame a mutalo ile covid ia lava tau mafa ia vinga la ia lava le tau mafa a mo covid ia ai le la te fai tu nei vai te mi lava vili mai ai de fale mai vili tangata mo covid ia ma to nei sini stadia te lo fa pena o mai e fa pe mai ron martala finale le fo mai a fa pe fo mai po leo fa mai ia e mana mia ni me ai ia a fa pe la o el tangata finale ia e manga mia se pusa Kentucky family feast ia te mai e sau lava leo a mai e sau lava tu mai fa lo pe te fa te mana mia ni fa fenta se tolu e se le kea nei fa nga malo nei a mato fafo ele mai ia te finale ia so uma e vili mai fa le mai pe mana mia le ambulance ia a fa ia te sau ave o e fualo koko fu o mai ia po le lei ia le lei to fo to mai le e to ia fo i fale a fa pe ele lei na ave le o ia o mela te atai pe ama fo fo ti ata to ina i Samoa nango vinga ia e fa pe la ba fa fast tu martemi nei ma nei ala le vili mai mutalo wa mai covid te mana mi se me ai ia a meleta te lo temine ia ta o tu lo fa mai ia a fai tu mai ia a po le fa mondiang temine da le ai se hope ma to le ai se fa tu as me melana ta tu te talo ai awani te tala ta to pora se longa lava mauti no ale le mai ai se finale se kiu le covid ia matua malu puipuia ia sio tatu atu no vai le matu tala no atu pe o le koli o le Viiga me pe atu no atu Samoa ana o tau atu talo ese o le ai lava me le wai lo nei ai o vai ki polo vai o vai ki polo le nata le kemi uma vai ki polo ia i kaka le mai le maruru longo vinga ke lo ka ko ave vela nga mai le se solo su finga i kaka le mai le la ke fa ya ku lo kara pe fufu ku Samoa a fa ila fa ngo fu se o se fa Samoa finga ia ai ngo fongo fa le fa Samoa nga ka fia ai ia le fa mai au ni ado session lai o lai ke o mai o la se fa ka pe mena te la patai e tuai tato ia lava tau mafa pe a maua o covid Samoa ia pe tu danganda ia tala na tato covid fa tasi martato loto tamai e sisi mea o tupu na tato taulanga ia pia de fa le vai monga utalo e tatili o tapo kalam pastai ia o tulanga le leale lo ia tato fa le vai monga ia pe no na vai nga le wo fa nga solo ia o matu Malielegao vai ala ia de foi wa tu ti ama ia de tulanga lo iai i le temine ia e ta pena Malielegao ia se temi o lumana e tala ina ile ia le Malielegao i vai ala ia matu foi o temine ne pio lewa ta o foi ia ni se o malanga tu fa foi la kapi ia pio wa o de faiti tenga le wa le fain to malanga ia e pio o tama ngo le tal fatai ia o tulanga de sa pisi e nei le a sauta mai paua le tau fa no anga le sauta mai ti to le fo ala le ta waile le fionga tau sala ia o le ma tau sa ia foi ma ko tamato le fo aku ia ka mai ke o ki uno se va nge fa fo anga le tuno ai fa sa ko ma uno ki nga wa ku se sa ki
Kau ata sa o maulo ki ngā ma wali maulo. Kau se o ka maiki mele le sa ki ngā. Ia, pio o ai mea mali e mata watu le. Kala whakai o pi. Wapi makuma koe maki ngā i whale o pi ulu. Malanga ka whaloala. Ia, ai ane la le sau noa ngā lau fitalenga mo talo. Leanga o tina o whaia o ngā sasa. Ele o whaia ngā sa. O ki ngā apia i e whapena. Ele o ki ngā o ko mai o vinga re o mamau o. Ki ngā apia i e o ki le oro kamikiki koe oki o kume le oro ki ngā wā. O ki ngā ngofu kongo le whale vai maunga amutara. E ka whewhe. O ia ka whewhe o le mea sa. Le ka kire o ka pokara multalo. E fisilia tua, se whaasao mai a. O le COVID le whatatali le tato malo, o le COVID sfurfitu por sfuruiva wa le wha mai le spesilia a paanga le tato titisau. Se whakanwhena multalo por sfurfitu por sfuriva le whaatali le tato. O pia le COVID, mato le afoa le afoa. E vai, o ka e mawa, e ai kua. Peo marosi tele sfuriva tanto tu mai lalo sinu mela le titia. Ole mea ia ele foi se mea e tala no ai fo i sfurfitu ma sfuriva. E uso a sfurfitu ma sfuriva ele. O mana tu ai lo le amutalo le to ina matonu. Ia vai temi fo ia o taunga le le o fato anga le weskeke. Ina vai temi. Ia ua bala'au atu fo'i la ia o e fai mai ia talo fo'i ia le ia mai ia o le mea lau atupu o to'ina lana e fōmengi ngā i le weskeke e le ina na fai tau fo'i le i fai numera e loa to'ina ua ta'u le upu lea iwa ta'u fai numera lea iwa na i loa le to'ina la o loa le se lau kalo ia o atu fo'i le ia o tamaiti fo'i ia ula fo'i ia kupulanga wa le faitau ta itase o faitau ta ilua o te ia le fo mengi whalonga aku wo o se lau fai mai lore markara fo mengi fakat o le ale mea whapea o roke valea o le ale mea na ake ia wo o se lau le ka wale iwa sa wana e pio o salato le fo a pin no web sitting e fo ia il covid kai pia la pe a wo le lenga ulo ilunga Pela tala fa mai koinito mata upo lua no na foi upo a maka foi tão a kuspaia ia que fa no mas se aude ele foi se ia com ele mori se do makora se fa mo le la usunga le fa venga konito mo por konito lua ia fa mai kala fa venga se puder ka la konito yo le me o le covid ya le covid e ala maro murtalo ele ora konito la na murtalo fai mai lola ia le o tala al fai ia ona tatou fai tau mai ile ile fai upu mua fa pe mele le tal fai ona tatou fai tau mai ile fai upu sfuru se fa o fai upu mua ia fai mai lole falongo te fai e se le mele fai mai ia toi fa pe lole me tala fai tatou fai tau solo muli atu tatou fai tau solo muli fe vavo vai na boa que tá le mapa fa ku problema de la no tau sala o tau sala tato e sau mole no le sau ile ia pequeno le fe me mari le fionga ia pa mari ia petelo le e mato di fo o to ina foi le na fa nga fa de ku o tato tu si fai tau o le mau mo le fa tatia o no tau pator o le tau fa ta oto au fa tatia ia o le yoe o peia o malo ia tau sala mutar yoe no kwala ni causa fa ai to le fo i ta wara a foi se sala le fio tau sala wa le sa ke nga misi mai ka ko poka la o le nga mai dei tato poka la men nafi mato fata tano le fio professor falo na tata no ai ia ai ma le fio nga lo sina futialo o ta no fa sala mai wo fa longo mai o la ma le pe poka la me ia cha ele mai nei lunga poka la me o le ma popo yo poka la
ia na winga la ia te tau na sala te tau faina watu nei dua faina le tufaanga ia wale sa futi alo o failo ia tau fa sala tau sala ia o le tapu mai e tu mamai na ia telefon mele o sa no ia o le tasi na tulanga o te manatu ia fa tu foi ia nei tu never po na Samoa ia nei te mi ia te manatu le fa fonga le malu le tunu ia ni se fa mani ia na le neva ia so mutalo Pastai ia o manatu le tatu vai sai ulia pai loi fo ia tatu fa la bulo lo fanga solo tinginei ia tapu aple le luas futala ia pe silia tu ia ona manu malo el se lautala Australia ia se fulu tatu fai longa lo fanga solo pea o le tatu numero lewa matawatu wa manu malo fo ia el tatu sei ia no tasi fali maono lua iwa lima tasi lima ono ono tasi fali maono lua iwa lima tasi lima ono o le numero sa mole sa top up mai na e fitu tolu iwa fitu lima valua fitu tolu iwa fitu lima valua ana le lua suta la le sa top up mai Australia ela o manu malo se lauta la Australia o disi tato numero o le ono tasi fa valu valu lima o ono fitu fa ono tasi fa valu lima o ono fitu fa ia al numero sa mole sa top up mai na o le fitu lua iwa valu fitu lua iwa valu ia na le lua suta la foi den top up mai na ia le wa manu malo se lauta la Australia wa fa iwina ia le tatu sei o isi tatu atunu ia o manu malo i tonga ia o fiti pa punikini isi tatu fai longa i toi maranga whaaloalo mo le toi nga whaafitai pa isi tatu utunu ia malo le tawatai malo foi le lango mai ia le mo se tengi lewo tutu nai foi pulenga ia mo sisi tatu promotion fo ia la whanga solo whailo le ia so fo maranga whaaloalo to le foa ma aingo malo longo winga o le final le nei promotion de womat ia ole ne sa no to le foa pio tatu se ia e fai wai fo tatu luas futa la le top up ia ai se folo fai longa maranga whaaloalo ia malo ia le tatu atu de vai fo ia te mo foi le sisi ia me fo ia mane tele ia tatu wolo i tatu kwele masani mutalo faftai ia ole tatu kwele le ia ole meta ole whanga ina le tatu app ole app le ole mai sao ia ma fai ona download na ia tatu app ole whanga ina pe ia le telo tatu prime le na chihu pando ia mixi le telo wanga na ilunga ole tatu app le na ia ma fai ona shake pe mo ina i fai longa wa mai le telo fai longa ia na manu malo le ngata i vouchers ia mo le McDonald's me se foi le lavo tau ma te lo isi vai o se ina lo tamiti nei ia le fo o mana fa so mo tatu tangata o le meta o le vai ngale to le fo ana tala tu na fisa mata o ino vo ile te mi e top up ai fa ngai na ia tatu bando sia ia ile app no mai ki tu sao na fo ye li si fa ilonga ta u wa na ia e ma fa ina e vili antu ai na le 5 minuti ia e mau fua disi 10 minuti. Ia ina i Australia ma New Zealand, lo no winga whaina vile toi tātou tangata ia inei. O le tā ua la leo le tātou Apple na, le lope le 5 tā la le whaonga e whai isau credit. Foi le mo o le teira, ia po e whaonga le internet, ia po le vaenga. Foi le whaiona e vili fua, pe ave fua au fi autostusia. Ia tā ua le na e whaiona mau ai tātou whailonga. Ia whaina vili ai, e fwoi niswa ilonga na mawasu 5 minute e vili fua tuai tātou i Australia, e ma New Zealand. Ia ole aua le nā mo temine lo tamaiti tole fo. Ia o te loto tele mamau tātou tunu len whaanga ina le vaenga le nā. Ia skota ke tuai malanga whaaloalo. Malo, mane tele le medo i tātou. Ia tā se atu Sky TV mutalo? Paftai, Sky TV, ia pio tā ua le ua. O mātu i o tātou teimi la kapi, ia e me se vanga, o nei le fiafi to le foa. Ia e mai ale lotu a fiafia ata maiti. Ia a e tau telo istangata sa whaima mata i fo le fusu anga lea le sa vingi lea lalangi sunga ia.
Tyson Fury ma I. Deontay Wilder ia lena fai nei le fiafi lena fai o i Las Vegas ia pe o le tulaga lena le sa to telefoni stanga sa matamatai ia ele i mafai ona mauaina i lunga o tātou local TV stations I. o le Sky TV le ala mo moni ai le soto le fola utala len fai I. le tau sai lingo TV ana nei le uni I. nei le e o matamatai o mantu o fusuanga lea e tasi foi o sampinga la o le ai ala fo o Tyson Fury le foi tu ai ale tunga ala u del manitua I. look Joseph Parker le fo na mata wa ia e momoli ele nga fa tai ma nei el fusuanga ia lo ia e tau foi alo uma vaga ia lo fanga solo ia tatu lo to le fiafi ia e momoli ele nga fa te wa pio le ta u ala lo Sky TV to da fo I. to e tani fo vi o le va o eneli ia me la le fai me tu wa ko te lo tagata na fito le fo I. ko TV ko fa pi e a TV ko fa pi o le fiafi I. ia wa ka sanga me fa pi le sa ia fa me ia wa me la le ia esta o le il Sky TV o la ta longa tele ia ia fa mata i malanga fa lo to le fo I. Kwa manga ia te rere whanongonongo atu. Ia motoria voi la ia o vai te mina ia mo talo ia lai whai rawa ia ia mesa tātou ia e whenga renga i lungo mene o media ma watu ia tātou tius whafu ia e patamata loko meki ia ala wati le tirum whai tala lungo o mea ia me ranga au ngā ke riri kako Apple o le Sky TV e te matamata ia mai loa ia o pokalame whai te riri au ngā mele le wha afugaftu le maro le atunu e se le fia le matanga o tātou noa mele o Sky TV ia mo mau e tangata e reo le matamata fuina le wha mau teni a le au ngā ia nei tangata mātua e wha ngā i lato waso wa o le te whainto e o tua le whatoanga au fui asi ia show fuina le lato nunga le tātou Sky TV ia e le ngata le manino ia e toi matamata mo temina o Samoa te vai alo to ina ia lo tele e fia lava e matamata e news mai fafu tala me tupu atu lau lang ia le leila ta se e atu dunga le ta GPS Fastai ia le tātou GPS lo whanga solo pe le teminei to telefoni le atu usa so tai mai ia mese nei company ma nei vanga hoi po kalam ia wala tu tonu ina ta wole ia le le vanga le ia mantu foi e lua ia to ngati vai ni fa ngai matou e ngati le vai foi nei lopo filmero ngai ta vale ia le foi matou cameras pio camera ia le wa fa solo te nei to telo tanga ia mo foi nei loi po ai le to no ta vale ia po filmero ngai ele ta vale ia mai lo ai vanga o so te ni vole fe e ngai ai o ta se foi le vanga foi nei fa ngai nei ia whapio i esau o fuafua whaisi e tō pisinitio o tātou tāwa light ia po tāwa li hoi ia rentals pa wangalo iai ia wa amantua o asa pai ta wana pisi e ta wana pisi ma telele turn in voi lele ia mai tonu tele ia langa le umar pisi ke vai atu le pisi o le mea alu i tāwa ia e sau ia le tāwa le whamai ai fa mali atu lau sunga le ona ia u fali ton wale aso ia i hoa i kako GPS lea ia la pa wai ia pio le meta ua le na balanga falo ia fa peme tala ia hui ana fali tonu le aso ia le mo se vanoa e tu atu pere se deni ma nei na ia tu di mo mortu pele auna ia na hanwa le e fai au tupe wal mele nei le fa pe e tuli tupu le auna mauar tupu le auna ia lai mo le mau GPS i le tele o mea na e anga ia ia le winga le GPS pe te fatu sina pe se famasino mutalo famasino ina o waso e pe o se leo ma ia famasino ia pe le tau voile e pe o sa wo ile te lo feo ai ma o te niuma e na ia nga foi mo tatu tanga tu finga lua ia e na no foi fai ho ta vale vai
ka mai ma fai o le teimi nei tōna fōa. Nā teimi o tūsa i te leo ngā luana. A mawala sua manoa te avita vale ai pe whaonga ina so se vaenga. Fai ma le whautauta. Ia peo nā vaenga. Ia em fai whamanatu. O le i el tangata le o le ia lo feo i lo ai le sa. Ia fai foi lai lo ma mao te le pasese le ia fai le to. Ai one peo o isi tala fai peo tala i tal suaia ia ni so altava. Ai pisu altava. Ia ai ele ni tangata yo no tava ni maranga falo. Si o tato no ne tato GPS o le fe a ro ma fa fa mo fa solo mo fa de ngar GPS. Ia ma to le wasi dunga tong yo ta va de venda le minsta ta is full fit wafe ia ma along venda ta is full fit wafe io mo ka wanga ko ni GPS lima ia e lo ai ia po wefende tu petele ia ni ta va le ese manga yo GPS fe tau vi le GPS tu nga ka ba de ia wa asia ki ngai ia lo ngai ko se fulfico kala e aro el pincing el ka vale aso ya mo vinga la kosu fa kala e de dua aso ya ko fa popole el fa aso kosu fa no vinga bo sul mat ya no vinga a ko de vai aso ya ai longa e o se la kala de pincing ya ai le ko kongi le ngai olo fulfico afe ele kausanga ma longi se fuma fiku me la le nga ke le GPS su e meia so ni fo tato malo ya te dole la ta se tu lisi ta fit ya fa me se tala finale o vale ta el GPS va me tato lava hotel mo nisi mea o pa urta fata trang mo talo fastai o neile la uli le ta fa solo i fo le to ana special mo tato lava hotel e voltu la Sailele pa u ana nafi mo talantu nafi ele nga ni si fo ia fa la u lo ai e pe yo le pia le vai lima mo pa u la lo na sulu ta la le sioki me si fo ni na tolu ta la e a o le o va nga ia sa fa la u lo e a ele nga te fo i inicio o vai ta ma pe yo le o taula ma te lo va e te mo ma le lava ai me se le yo ta tu wa fai io fai una sono ti o mo ma wa ia ele o muta tele o valaulia e me se mo asfa na uma tu la ngalo ia ono tu la ngale le ta tu lava o tau ia el fo ma tu ta tu no algo fo ile so tai au foi ma wa ia ni se wa ngai ma na ia la fele lava o tau a fele lava o tau fa isi na malo longa tai au ia algo fo o sta mo tanga la le ta tu wa o mo hoka e mese mo tau mostanga ia a fai wa ovale ele tau mafa o le ava e la ia tatu potu e mapuai wa o na tau o na potu ia ele fatu salia ele le tele le afaina ia pe a fai e tau fiele ava ma ave ta vale pe o tau wale ia a fai foi mo le lava e no pe te o ma ia ma wa foi le ava noe e malo lo le ai na fo i tatu sui po ma tu langa mo fa na ia pio le na tatu la vo tau ma fa lo te man tu ai le di se fai pese na sua pese fa na lo le HPP za fai va ya solo teatro e vo ma le se man ia la fai pese ma ne la fai pese pe ia le alo le te silia tu le pana taina le piano ia ai le to te le la fai pese ia ai la to le foi me fina le a umoroa ia tawana fai se me alo fa ma la fai pese na va te lo me alo fa tu la ile o sunga ia le pule fa dan faftai ia o pa se se le ia o se se le fa to vale va tu na la fai pese ma ne vi ngo le tua ia pa sala unga ia le sunga ia tu epa le mera fai lo fa to fa pe lo le o ta la fina la le pule fai tau to ina ia se le ia la vai to metano ma tu na fa pena ai te ina o to vai atu la pule to sa Malaysia lo fa la foi e mai la vai le la fina le van fa fai fia te la fai pesto e fa me lo la pule o lo la ton o pa sien metan o le lava ho chao ai tau no o le vanga le o lo i o le matoale le ta to lava ho chao ia longo ina e le na le Paulio tangata lo fa penana crazy o le lava o chao longo vinga e vai e tu do o le me uma ia le o le lava o chao
lunga e te le o i tonu le me te tonu o aia me fa pena ia muta ia o le sa le tau nanga to le fo i pe o vai nei o tātou tangata ia ai le anga i le whaitet malo ia pe o le o tūlanga le mawolunga e mesea o le teimil nei mo tātou ia ono tau o tau o me ino ma le o le tape nei no tau maftanga to le fo awa ia e alu whaitet malo to titi whaatolu whawha ia le tau ho ile sile tu lo tau ho ia le whaatau ai patkalapu ma whare ai pe o le mele nei tātou whaitet malo to le fo e wha o le o tu mai laro ia le au nanga tonu ana ale lava o tau talia societas e maua mataata maua fia e te savage tu foi tonu ia ta ilo foi le whaafilo ai mai o whaingaru ia e me se foi la mata fia mal to telo i la tu sai le foi sai i sto tele le aina mata nei tātou pusuanga i lava o tau ma ngā whaaloalo marora ia ta tonu leo ta se e mai si ui e ta kalame tamna tu e si me tamna o fa lo ala nganga maulunga ia o fa leo telefona fonta moli foi de sunga e u le apa mai foi le fionga le alosina futialo ono tutonia foi fa e karesia na tu le moli tuai e na behalf le tato au kalame uma lava mamano le tu fa tato fa tasi mai lunga tato kalame i le taimi ia fa tai lava mutalo le ngata lava i lo soswani foi mai tato ni si taulanga ia pia ia ai me se foi o talamali e vo mona ta pena ina foi e te lua tau vai foi ma le fionga tau sala tato kalame ia o te manatu de ia leua o manatu foi atu man malo i Samoa wa te doa nang o finale o tara tau sala jite mi botau le boni foi e no manatu ia foi atu malo i nai Samoa ai la fata lu pela na sala se ia se te mi o te vala o tu ai i finale te tau na batu le sala tato tau sala ia o de fu o te mi Christmas ia ai tasia ia le lofa malanga le tua mo le vai as foto e mo se tato Felinga i lungo le ea pe ona masaniai longo pupu e li foi tato tu si foi promotion for tato titi sao ia ai momori atu le faftai mutalo fa mania lava le tu inga venga le wa faia te faia me sili mai sili e pea ia me foi lo tangata a foi na le titi wa te loe de oes tangata matua ia be ia lo tangata la titi ia be pe oe tangata fatu tuina e tono le kalesia ia me si lava e tono tato nuu ia e mesen tato i tu malo i ngarvenga lo e whapena ona te utupe ma e ai fo ia tu langa fo ia fala onga tato i vai maunga le aise komite te le awai ia mutalo ia o nganga lava lo tangata e tautua no ia e saoni le mo le fainga parota mo le sia lua felusu mo le ono te tari tonu lava ia le atao ta te fatasi nei mio paloka ona vo loa lo tautua i tono tato no ia mese foi fafonga le tunu o la tele ni se lango ia to e mutalo ia famania lava le to ia to e malainga o pule a to le fo le temi ia nga venga foi mo le vaso fo a mese la so malo taiao ia mo se aso malo fia ma to lua ma fa lau ma no fa alo ia mese foi tato e karesia ia le fa mia se leo to le fo e le tu langa ia to le no fa to fa mai pa anga masani ia tato to e fo le vaso le mutalo ma fa lava Whaftai, ia o manatu lewa o ule tano whale le lausionga ta pawhasina to le fua. Tai tau. Ia o tala leo mali e pi upu whaile alo tu ia tua le whapongat malengang whaalo. Tai. Ia tanto ia le to e alo al mamausa matu whamtalanga o le whaftai lava le tasi. E mo lavan matu whaftai ia tu mamalu si utari utunuu. Pa ia o na le tua e mese ia o sinisina, ta maamtina matua. Ia e mese le lava loa si utari utunuu. E tu sai foi malango mai tato po kala me titi sao e matu te aswa foi vai maru puenga e foi ia se tala wa la vale me se foi wa le tau tamali i la utu paponga ia no foi mangalo le o na fata wa ia le te me mole tu lenga faftai le tua mole tato po kala me le fia la utu ta pasina ia me se foi le fio tau sala o mane foi mo wal ni no mole foi le lo fa nga le fio le al singa ya futialo e musa sunga ya mai tato i sivia e tu sai mal poca lambele nei vai aso la tato fa penal fai talo soi fuol vai aso fo tato to tapa i longa le e li vai sina manui tele pulenga mal tato compagnia titi sao
me si foi fe au mutu te le vai asa nei te me fiati ia fa so poia So foi ia mutar. Lua sun ma leona minute ua te ai nei le Tuilaepa Luisini au se talia na tau whaafonga mai tatou pokalame ma le titi seal malosi talenga ia mutano. Mori foi whamalo mo i natou uma foi o e ua whamania ina foi i le tatou promotion le ua uma nei sa whamaruru foi mo i natou o e le i whamania ina lava ia whai mai foi ia karale sko inga ia malie ia e le mua umangi wa o saole ko inga ngalwe ave ia si in maliu io ko whaafonga mai kele o maliu ngai vai kaimi o ngole ko viki ia wanu e la ia to inai ave si i le maliu ia mako wo foi ave foi si i maliu foi ia nis foi pele ia nis foi o kalesia ia mes foi tina matua foi o le kalesia po le pure anga foi paramata ia ai lan maliu na tupu Samoa ia so ia mataulia foi la tatou Samoa e fai ia le silangi ia ua faatali umanale au silangi ai se kali ia se fai ia le launga ale si ile wasa ia ina foi vai taimi tatou foi le tango lima foi ina foi vai taimi tau amata mai ngo tatou maliu ia mane mana ia foi le mamalu foi na vai taimi e awa o pese la wasilangi ia e atu loa ia ni si ia na faatali foi le o pese la wasilangi ia e tali si ia o ke ia la wasilangi le fa vai mai o si ina te malo fa mai tala la unga te malo ia o te fa malulu atu i le tatou Maota nam oli Maota fa noa ia ele mua o maniva ia ole maliu ele mua o maniva ia mamalo Samoa o e olo anga leise tatou malo Samoa mai se lava tatou titi seal malosi e ala i le tului o paleni Samoa nei ainga i le numera titi seal luasu talanga ilunga ia a fai ua umani nei e tere i whamanu ina ia whamalulu atu lava e le mua umani waa ai whaafitai tele lava i tau anga lelei tau fo i a turui o paleni Samoa o tau anga lelei fo ina i le pokalame le Maota Samoa vi ingo le atua ia oro o saunoa mai ai fo i le sunga ni amutalo po le whetalainga i amutalo ia walfa ala wilo ino lat company maalosi ia whaafitai lava lango mai tatou pokalame whaafitai fo i le alofa ma le anga lei amutalo mai sena i ainga e ala i tatou titi sa almaalosi ia tatou toi whaatatali lea fo i vai aso po le a fo i sesi au nanga whaamanianga ia e ono maua fo i tatou ia to anga e turui pale ni ona i ainga i Samoa pese la lea liliu mai pese le mo le toelo whaanga mawhatalenga i amutalo le ainga lii e me se fo i le tausi ma le ainga lii e sai fo i mani nei aso o le asao na i whanau ia liu mai ia o tatou whilo inga ma tatou stala ia atanoa. Sailele
Ia o le si fofonga ma naia si fofonga ma tang ngofie na o le a o ngā sasa mai tanga I sawai o tau si sila mai le leo tape na ina le a o ngā sa atanga sawai mo le to il fa malo I le sunga I le sunga il fa whiangainga ma le faltua ia ai mai se lava fa ia o ngā sa ia vai e sa o hala utala le na fa ia na le la ma kwa mimika o le to ina il fa longolongo mai ia fa mai ia tala lo matua ia nga o sikipi ia o vasenga ia ai sawe mo moli mai se tama ia o mimika la ia le to ina fa no mai e fa ia onga ia le wo si na fi mai tala o fele me fa ia onga esta ia e tali lo matua e fa ia onga sala vai I le lato e kalesia ia o tau sila la ia ngā whaia o ngā sā le kalesia e whakasa I tā ngai kalaia. Ia mālo le tāpena, ia mālo fo I mo o wha oroaina fo I o whanau. Ia māna ia fo I le vi ingo le atua wa saunia le whanau mai tanga. Ia ini le ia sa sā e whaapitoa mo whanau. Ia o manatua I la le fasa a to ina le au tafatu malau le peloa ia o lea lai fai mai ia le pese lea o ngasale tanga e le ai o lea le akoso le waya le akoso le waya ua lava satan ia o halu le atua ia mawhai mai lava tanga o le pese pe ono to sila ma mai moa mai ia taluai la o lea e tau mawhai mai ia le tatou pokalame ma tatou tu stala ia tanoa po le afionga fo I le alipule o le tatou kou whamo valu tesi ma le o ia e toi whamanatu atu fo I le malu o le atunuu ia manatua le tului o pāleni o nei ainga I Samoa o le tului lava le pāleni lua sifutalaga I lunga ia o lau fo I na fisoasoani mai I tatou pokalame mo Samoa vi ingo le atua sai mal fa'alau iloina fo I o le company malose o titisa paulava lea o le company lea o loo langolangoina malosi tatou le tatou pokalame nei ia tasi fo I lea le paule o le tatou alanga tupe o le maua mai tatou pokalame me lea mal titisa falele ia I lava fo I tatou ngaluenga fai pina paulava lea o le sponsor lea whamoe ia le tatou pokalame nei ia ato ai fo I maleanga lei mai fo I pa anga o le pokalame nei ia ma le malosi lava le au whainganuenga nei ia o lea lai tatou te maua ai se festo ta inga maanaia ma le matangofia I lungo o ala ata ia pe ona tatou whaongaina fo I le nei vai taimi vi ai fo I le atua ua uma taimi lea na whanongolongo mai ai I le sifofonga o le tapa au whaasina I lungo le tio. Ia malo ua fo ia voice fai mai ia petelo. Ia alewa le ngata I le whaafonga mai fo I le malo le atunu I leo. Ia ale fo ua mata mai lunga I tatou penga te whailangi ala fo I foringa. Ia mori ai lava le whaafitai le atua ia ngawaa ia ma awala ese e maua tatou te whiloa ia I lungo o penga te whailangi ia mai se fo I o pe au nganu le ea pe iona masani ai fo I tatou I te miwa tuana I tatou te mafutai ma tatou tala noa ai fo I ma fe whaasoa ai fo I la ngona ma manatu e wi fo I na tele fo I o nisi whaasoa e pa o papa ia e te tonu fo I ia o na pau fo I au o mea waile mafau fo I malangona fo I o le nā fo I ia tangata. Ia, mo le nā fo I uso po o tuangane po whana. Ia, e pā o papa la. Ia, mana tua I fo I la le silo matua o. Titilo atulo matua. Ia, o le a mala malama e lava. A la ua pusa ele umu le a inga. Pusa e wha pusa le a inga. Pusa e wha pusa le a inga. A le ala mala malama alula. E sana na ina sa fa pusa
e taua mana malama i fo whapulou ma whapusa. Nea latu lolo matua whango lan tama. Ea taule ingo lan tama. Ea e umu pe saka. Ea te tonu lai i le whare vai maunga lena. Tato whare ngolongo i fo i nei wai. Pe i mimita alta ma vai maunga le i o au tawhai. Ea ok loa kasi lea whai umu a leisa. Lea si o whai atua a. Lea wa ke reo ko o kala le kau vidi ia atanoa. Kasi lea whai ko ma ia leisa. Lea lea i makupea ia a whinga ni a. O leo ke kara ngoa ko e reo keminge a. O i le whape mako ke ngofu a pia. Whape le whengi mako umu. A whaira whinga le e saka pe umu o ko o isa lai dua ma o isa vai. I ngai kaukala lea o ko wanga saka pe umu. Mako e liengi ngā mea. A whai mo le whai so umu. Le o e whakau mai so umu i o le makiki. Le whape mo e mako mea ngau ni saka mangi. O aso ia telefo. A o whatatari pia fo ile. Toi wala au mai ia le whiunga le li pule ia atanoa. O aso ia i Samoa. Ia a ole i whaia fo isota whanua i waipe ia i ATUA. Ia whatale waa o isa vai. Ia wale to isa vai ila tina o i whare apuna tina. Ia wale koe ak fo ila o isa vai ia o kulua. Koe oso pasi ia halunga i koe i whare apunga. Ia, pe fo ile mua whaataun mea i fo ile le kaukari mana vai fo ile. Ia awa tanu ne la na maua fo ile whasifanua i tauranga, i le nuleo mua. Ia, waka le koe whai a lea mea telefoa. Ila kalaku whaakau sika ainga ma. Ia, tala tule leia, ka ke laku loa ingei. Fo ila ka mawhau ke leo le kupele ala alu whaatau mai o mea ai vela pe o lau sau noanga a le whaien ko whaapusanga ko wolo lea ko ke whakau mai me ai vela i o a. Mea le leia. Mea le leia. Mea ngaka ai mo beo a. A talu ala na whaila le mātou ia whale me seu whanau i momoa. Tule fō kiri koe hais kauranga. Ke ala ku le leia tau no atulo i nei. Toso le whaatau. Ia. Ame mo pusa moa se pole ale ai moa so ingi ko le foi e o kulo yo e falai mai lo le moa yo so le sipi yo le le manongi o le tausami male foi sa moa pe ai mea tausami sa moa e costo le fatau ave pusa moa e o uma mea uma yang kala kuale e o moa whai e ale o la kakuka, whai le kasaka, whai le kaumu, paka whai le kapapakiu, o a lama mea o maka ke manga o e whai e lengi, whai le, i fwoi i le ni, le mana ia fwoi ne vaita, o mua le pe o aso ia, o so le vaa, o so le pasi, o so le vaa, o so le pasi, o sara. Ia ngā fwoi ia la, ia aru, whakua i whale hapunga, ia ne vaita. Ia whaftai fo ia ile whasoasoa mai e le atua. Ia o maua mai e fo isia whasifanua o laka ke le mai kaulanga o nofo ai. Pe ia la leo te wa i atua wa mafuta mai atano. Le anga tele le a whena le internet a tātou Samoa. A whata tale titi lai te mai atu titi a manino mai. Iai. Pe o se ao fo ile le e kau pio lai kau sau ko inga se ao Kua maulunga ngā meu a veda usi. O lai kau wavala mai ona fōninga ia siri. Ia, le ala. Le mo vai atu ni sipito le ao. Ia, manole on sa ile malo tatou watunu. Taluai o lea ua vaai atu le fōlinga la le lei o tatou tustala ia pole afionga fo i le ali pule o tatou kou whaamoi whātesimali tolu valu tesimali o fionga ia atanoa. Le se kau seki mai
Fatalo fatu atanoa po langonga mai. Talo pala to le fo, talo pa no malo so I fu le tula le fia. Ma lo so I fu manuia e o leo ma te va ai atu e na peng na o le kuata o lo wao le. Na le kuata o lo wao le. Ele afa o le kuata. O le kuata. E pule skaf le na lunga va, o kwa kele kele lo ka. O le mea leo ke va ia koe ngai ka kuskala. Pe wa fai fengi ma ka kuskala ia tatoa. E ngalo tu stala ile nga ta wa o le sila ma malo la tinu ma na ta pua ia le. Al Maota Samoa Viiga o le ATUA. Ia o whainga lava tu langa o le mo tonu whainga maro te mine. E sau fo ia na a mene sau. O le mau atu na le pito o lo wao a pina le atanoa. E le sime o iai pe ma ne arto e tu lai titi lava o lo masini. Ia e lo atu e o fo linga matato tatanoa. Ia atanoa pe a tu sa miso fina ngalo. Ia ngā. Ia ngā. Ia vai ia mana ia. Ia vai la oi, lai ko tu luma mea ta. Ia lea la. Ia fatalo fatura ni pule. Ia ma lo le soifua manuia I lau fionga atanoa I le anganga whaaloalo. Ma tau te whatalo whatuai le fionga te pāwhasina. Ma sifo I pāanga le Maota Samoa Viiga o le ATUA I lau fionga I le alipule. Ko whāmo valwalu te simale o. Iwa whāte simale tolu. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le folau. Ia ma lo fo ile tau tua tunu. Ma lo le tau ata I nei aso pa I o le ATUA. Ia le aso fo I u whaapitoa mo whanau. Ma ialo mo whanau o se tatou ma lo Samoa ma le atunu ato. Ma lo soifua atanoa. Ia e whapena fo I ona whataro whatu, mo le fo le whamalo, ma le whaftai wa. So e mo fo le nei a wanoa tātou te toe whelo iai. I lunga o pea ungalu o le ea, ia o lunga fo I o upenga ta whailang. I o mwhai fo na tātou wheloa I le nei tula o le afiafi. E whaftai e le nei tula o le awanoma le tātou mawhtanga ia, e whaftai e pea le atua. Ia ilona anga le lei le mawhai, ia umawhai ai o na tātou o tau sila mai ma tau tilo atu foi. Ia o lo maurunga le au inga o le masinga le tātou tunu I le nei tula o le I le nei fo'i tūla o le fiafi. Whataro whatu I lau fionga lau sunga o nu le nei tūla o le po. Lea u toe se furu 5 minute o na tale o se furu malatasi I Samoa nei. Ia e matou te whataro whatu e fo'i lau fionga to le po le nei tūla o le po. Ia e mese fo'i o le sunga ia mai. Ia o le insinia fo'i o le tātou o klame I le nei po. Ma lo le soifua ma le langi mai tātou tunu hoi whafonga mai ma tulu ta ia pea, tulu tau ina pea, ia le tātou pokalame I lea fiafi ma lea fiafi o aso sā whapenei ma tau te whamalo atu le soifua le lei ma le langi mama ia te tonu o manuia mea I le rofa ma le ang lei o le tua. I foi nai nisi vaenga wa lo mai mo mai foi ni usila I le nitu la o le fiafi. America Samoa ia o le latou foi latou lo tu meiti e po la so ataia o ia a o New Zealand ia o le so ia e whapena po ia to ia Australia ia o America masalo taia o mo I latou po ile o lo mun ia pea ia le kale na le kale sia whaputong ke siano Samoa I le netula I le foi vai tau le soifua ia malo le langi mama le soifua maua ia utou fionga I le netula o le fiafi ia whapena foi na whataro whatu I lau sunga nu le fionga ia tole fom le sunga ia mai ia malo le soifua ia vepea le Viiga ma le whaftai le tuilo nanga le ia utou e awanoa mai I ni foi le netemi ia tātou te maputai I le nei foi tūla o le po malo le soifua. Ia, maro foi soifua ma le langi manuia I lau fionga le atatanoa. Ia, po lau fionga foi tu stala o le tātou kou FM, le vipule. Ia, whapena o na tustusia o tātou talo melo tupu I Samoa, o meo le atutupu. Whapena o tātou whilongolongoa ia foi ma
nisi o le au whaafonga le mamaru le atunua e fia le tātou pokalama le Maota Samoa vinga le atua ia si i le Viiga le atua mo le tātou whiringa fia te minei ata noa lewa umana au whaasira sila le mamaru le atunuu le message lea na e seni mina unga le tātou le page le tātou whina le tātou Facebook whaamamnama mai le atunuu ia wa fina le o tūranga fo e o iai ia le lota meiti ia ai wa whai se aso whaapitoa mo anu whanau o le vang whawhai le HRPP ia ai wa anu ai papa stui e tā pena le leia na Queen Tourist ia mo le aso tele le aso atai au ia o na manatu le ia la lava e le uma aso le atua le fo mon fa maruru fo i le mamaru le atunu ia na le fionga fo tau sala tau para na va ia le wo pe ko se ki de va le fionga tau sala ia te manatu i te minei o le matua ma forti peit le lungo tato le channel le tato Maota Viiga i le va le fastman HRPP ia le la te manatu ia te va ai atu pe o fai tele le HRPP le sunga ia sa video i le va ngol fast ia leo te tausanga tu fai mali tato faiva io e o te fa pena ia sa video ti peit fa le lei tara no lunga le point ia pe tu langa na fa lo to ila o fionga tu stala ia te le dopo ba mai na ia tato left mo matara no ma mutalo tele foi tala mali mutalo lo tometi na tato taulanga ia la se ba ina na ata no ata tele yo tapo kalmasani pisi lo tometi pele ai ia o le tūlanga le nasa iai a mata mai lava i le so asa tofi. Na sa waile le sforeile. E o naso rana nafi. O le tele au tau sanga po ile le peta i fo ia le lua. O la e tumu a pia i whai ngā whātau ngā e o i le aso ana nafi. O la ua masalo iai. O te masalo o matanga te tūri le va anga i sa wai. I la tō wha moe ia e whai lo tamaiti sa wai. Ia ua tūlanga ia na nafi, ia pēa ma le tāle tasi tāle a le lua, a tāle lua. Ia ua ngao apa ia le taulanga o lo matala pēa lava whare o loa. Ia o le tūlanga le nasa ia i le nei vai aso a wanga i mai i le afo i le salo lo puta miti. O le mepo la sa mai tauina fo i le mantua fo i la le o ele au whare o loe le o whainga tatala po i le tae au le aso sa e o te masalo ala o le vesi arna sa iai pe po o me sa iai. Ia pea wa pe o aso ia sa tele ai nao mai ia tangata po i le whai ala tō whaatau ia pia o lo iai whare o lo tele ia o lo mau o mai ia mea uma. O lava o mea uma. Ia pe o le nei vai teimi po i le wa toe decentralize ia le tātou atunu. O tele au whaloloa o ave anga i tua. Pe o iai le whaloloa i matua hoi la o whaloloa te tele i whaloloa Frankie. Ia o le whaloloa o le tele o le Frankie le i pe po i le plaza. O le tele o le Frankie le o i a po i o i fe po i matautu o le tele o le Frankie le o i lotopa i o le tele o apo o maleanga ia tuale tau o tan malala o te masalo a le sa ma te wina la o le matua tumu apo i o faloloa le na faloloa te tele na ia Frankie ia e mese fo i o le faloloa fo i le lo le Farmer Joe ia i lo na lava ia pe o sa mai te wina e pe o inale wa ave a tol mo mafare sa ile tauranga ia pia nei o le la wanga i tangata po ile le tua e whai ia la tō whātau e le leile na e a po i e tau wha maa pisi ia aile na e le lei po ile na ho ile le mamau e sema mamau ta malao o lo alam papa awai le tātou o te lo o tūlanga le leile na le ua iai le tūlanga le ua iai Samoa e le pe oso ia ho ile le e tūri mai a ia pia i wharolo te le ia pia e whai ei whātaunga. Ia mele ua iei nei, e te oso i wha i o i sale moana i le Farmer Joe, pe te aduanga i o i whea po i tan malala le iei le a po i le iei ia le Frankie. Ia whai ei a rau whātaunga, ua pe o supermarket i te tele lewa le nā leo lo ua iei nei tu tono o le tātou o tuno. Ia e le teimile nei fo i tole apoa, ia le o iei se tūlanga fo i le pe o mau o mese whaasik silanga mai mta arwenga o leo.
e o a mai le tūlanga o le nei po i aso aso malolo mata mai lava i le aso na i sa ua i le aso ia le taumate po i o la whapena i le aso ataya ia o lo tuli mata ia pea ia nai whalave lave e tutupu pe ono tutupu fo i tutonu mo le tātou o tunou ia o le nei vai teimi o le vai unga le vai aso malolo ia ua fo ia le aso sa pai o le whanau i le nei tausanga a le mai tauinga lava i tutonu lava i o pia ele aia se ngā si ele aia se mea o pa o hoi le you know e o atangata i e whaia la tō whatau anga i Maota Malawa ia ma whapena hoi le o ia se so nga vevesi so le pi o i penga sai e teimi ua mawai i o le nei teimi ia atonu ho ia o le teimi le nei o le koinga spend le i le teimi nei i o le spend o le COVID suiwa e a mai te mea hoi le o e le eima se mea hoi le o so nga vevesi vale ia e o no le ai ia i le vai teimi a wai mo ia i le fato ata laifa le o loa i se fururua i le auli o le aso ia ona whapena lea ona ngai ho i lea i le ona ngai i lea to e tapunia pale po le fitu po le valu i le fiafia atu tala pale lo i te pulunua ia i le so ia e te tala atu la pale lo ia o lewa na mai ato onai to onai i le tele o a inga ho i lea i le tātou o tunu o lona winga o tāpena nga umalava mo le to na i o le aso sa ia na whai mai umalava po ia i le aso na na fi sa u fa longo to le fo ia o ta ua po i lea e a po i le tausala ia le tulanga lea o le fai po le talo po le alisa ia wai o le tulanga lava le na le ia le o sui fo i le tausami le tātou o tunu sui po al tau Samuel tātou tonu o le tō tele lava ho i ele a tono o le tō tele lava i aingai i nuo ma ke o angai tua. Ia o lo whai lava le whai lava le o lo whai pele le suavai. Ia waia ia po ia tu ngā so fa penei e le pila i ni le taulanga ia wae sa mai ele lo to te mai tianga le lao na matoanga i mai le po i le awan mele tau tu e lo wa fine e fi ai McDonald's ia wa tu mai ala mato e ai fa tasi le McDonald's man tu ho io o le McDonald's ia pe to su minute o te alma on no vingala no vingala na ai McDonald's ile afo ile afo sfurulu ile afo sfurulu ai ka si ko e ko nga i o fa ole tulanga le na le sa io no swinga la vole o la po le sui ponga le o ye nei le tanto no wa te le automati o me ai fa pena ma ia o lo fia la to ya Boy le ia ma na ila ia lai te mam kina ma tu ia matanga ta ma tu le ai ale tau samia le afo i talo ia malelu au ia wani si tau ma fasa mo ma sanya na fa nga ia ele to apo le mana ia pe ole tulanga le na le mai taua ia ile aso sai samone ile nei fo ia so e o te langona ia o lea la wa tele o tala loanga le no fa longo ia tole poi ile nei aso o lai look forward uma ia tamaiti i o ile aso fa pitoa le o le vanga fa fai le SRPP i petesa ile aso ataya o le sa vala wina ele tai fo i o le tuanga i le sunga Tuilaepa Sailele Malielegao to mai ti uma o le tunu e anga ia ku petesa ile aso le ataya ia o le ia askulimi o le tu fai le askulimi e papastui ia ma lana vanga fa fai le SRPP ia o telangona ia tasile na me o lo sa uniuni ai ke le ho ni pau tuanga na mai avatuni e le ngato la skulimi ai avatu ia ta longa ho ina e watu ta alo ta au i te mai tima ma fia ai o nai pau tuanga ia le sa o ia wi o avatu i oile ia papastui ma le lato vaenga ia ile tani malo ai la so ata au ile aso le e fa mana tua ia le aso sa ole
o le whanau e pe o na iei le nei tausanga lua afe, lua tasi. Ia pe o nai motunga awhana nā leo tau no mai le nei teimi i le tātou proclame ai o mai lava le teimi le nei le ai ase me vesi o iai le tātou o tuno saonga le mua ia me ta ilo iai ia nei te o tupu ni whala vela vai nisi vaenga o le tuno ia o nei lava ia i le tauranga ia pia ia matulanga uma whapena ia o lo manuia i le lofa maleanga le lei o le atua. Malole. Talanga le nā to le fo e pe ona a salmo ko le ufionga talai fo ia salmo ko ma ia le sunga ia no ia tu sai fo ma le fa fisi mai le tu la le pia Malole sa no ai la o fionga le li pulu le tato ko fa mo val voltesmali oi fa tesmal tolu atanoa o Malie lava le fa fonga le fa longo fo ia e sa no fo i tala mai so tato watu no. Ia me se foi la ia le toto na I foi ma se o walo ia McDonald ona o manatua ia le ata noa le taimi foi fatu ata no atua le fale inga le I se tato malo ia o te loa la le o se lo matua mai nai to pitonu o se lo matua mai pitonu le o tapa fasina oi sore wa batu nei la le no si pepa voi le ia ata o mo meo o burgers fo ia tangolo mataulia la mo ata o le mana ia le la popo tangolo lo matua faina na tamasau fa kau mainga o peka ia se matusi ane me se lua le lava o I tama ia mana la po alu lole o le alo lo matua fa tau mai ia sau lole ia le tamaiti ole ese tango tu lomtu o makua mangifingifi ese mama le waika lomtu ke le kupe walu ai ese la iti o mea ia wata nei fai mai lomtu sa we alo ko fa fo me le o fa ta wolo fai wo fai ese mama o ale mele sa le ata mane mele wo la winga la ale o lomtu ma to pitonu o lomtu pitonu o ko ingania oi sore ata noa pepsa wo fa no mo lai tala le e sa no ia o le wo fa no o le tamalo le so mai I ve kolo le sa no ton mo ia fo ia anu le fo I tu la o le o sa ra ka ku kana mo o le kamalo ve kolo yo ia vai le wa kwai vai fuan ma ko fa de vai monga yo o dai pico ko o fa de akal e de mea ya te loa ata loa fa tai na mo lo tau sa ia wa o me nei o ka la malama le fionga tau sala ia cha ni jas yo ya left ma nei na o sama ba dia tu ngai o le tau fa so tai tu au fa no tu wa fa ina tala I le si famai o ngalo lo to ina bua mata no na famai ya ele mua uma ni va ya no sa le ta tu ni mai alo wangu fuma skip langa sa no au no mana o wa lo te do pe ya le ta fu mai cha o na fa punga ya e fe lo no sta winga sa video male HPP le fai lunga I mafta winga pe na mo mai mara amako wo ata no ana na fi avel mato si ya o la mo ko popole ko inga ni ke wa fa do inga la unga le o le si o le maliu afa mai el to ina le la unga to ina e fa malulu ile afoi le Maota na oli male Maota fa no ia ele mua uma ni va ia o le la le o ka popole ai ata no le matosi ke fa lua inga me ale alan to tuli mai ato ina doi ya fa no finga lo fe mai Marie ya la ngona fo le no to fa tai na fito le fo ya ka seki mai pele le video le fionga le pule ya tano ya la ngona fo le no fa aftai fo ya napi na ya inga fo le fatino ina fo le tato anga no fa sa moi
Me se ava ia vai taimi o le motia fo yo maftanga pele matua ma telefon fo yo tato o ato nafi ia vi ia la vale atua na na fa so ina ia tato ai ngai nei ai le mate tala no ai la fio ngai nei i le li pule ata noa e ku sai fo i male mako fai la unga le mako mai lai de farolo ni causa ia o au lenga fai makula fa ia la ua male afing male fa kongo ka ko pokara mele sko ga ile le alosina ia one ana samangi ia si o fa finga le sa ko mai ku dei nga fai alo ve ko le sa fa sa la ko dunga ia ia ola va ai ni si ke mi o ke de ko ave si o le Maota Viiga ia la va ai ni me de fi fa ro ngoi ia da nga maudunga lo na winga wala usau no nga to le fo e mauar kulimang ia e mauar kulimang ia vai e li fa dia o puru mara lo si tau sala wa lo ke do ia le se ke mi makko yo e se si ia e ke ila vale ai no fa no ku o la fo ila u ia o se le ta o nei meo o tatou Samoa malonga ngu ia ele ai ni la to fale fa putu ai ni la to tupe o Samoa ia sanga i mati vala ia se tasi fo yo pa anga ale final mato nei wa tu malo ia pos fa tu malo le ia fo ile la na masiofo ia ona manatu le ia mato sa vale fo ile le aso nafi ia na fa tu la fale le wa o le tato vaenga i sunga ia mole fionga ia lo sina ia o te manatu ana nei atanoa ia fa ngo wa fina le fa ngalo so fa tu la fale ia o wan ia le e la bala na lo e le wa o se tu la fale ia sa ma fai no fai se tal ia no vai ku nei o fai mai e le mu o moni va au te le tau tala ni me fa pendani te le i tau tala ni me fa na fi e mu o moni va lo te fa no ma mau mai le kau se ki ko poka la me o fa mai ia e le o mu o moni ma ale fa mo pe fu mai a ja ia mira dia ia o te fa mangalo le tau sala ia over le mi ngau ni mal poka la me ia o le mana ia le o fa no o tu ne maro le tunu ia o te loa le te vai atu le vai le wati ia o te vai atu fo i pe le wa no fo me te mi o to fanga ia e le natu mawalunga lava ata noa pe e si me te fita no ai le si me o ia ile apo ile nei te mi o ngo le fo asa sa fa ia fo ma fia man ta ia fo ia nisi fo yo mata upu ile le wai e pe al mata upu ile le o lo tele atala o lo fai ai le te mi le nei o le mata upu le wa ave ai le tusia le ale puli fatonu o fesorta inga ia le regulator ia le wa ave ai le tusi fo ile le lapata ia le tivitasi e Samoan nei fo ile le pata ingala le multivitas fo ile wa e polinga mai o e a fo o lea o lo mata i tuina o e fa pe fo ile le mafu ala le tusi ale regulator o ni ai fa pe o se tusi na va tu fo ile le stanga tele o fia ile a fo ile faonga ina ele HRPP o le porkalamele o le morning show o le morning show ale TV tasi ia tailo ia ia nai te fo ia te vava ia uia ile porkalame o te vai a uia la lo fa matala me fo ile la fo lo ele vai nga fo ile ale HRPP e pela ona ile le fo ile sunga le palmia o le sa
sa se I mai no fol pale mia le soe Tuilaepa ia me se fo ia le faila tusi ia ole vanga fa o fai le HRPP ia e fai na tala na fai sa tala no le tele o mata ato le polkalam ia e pe ole tusi le na la pata ia le regulator fo le anga I o ile TV tas wa le facilitele la lea wa langane ona o afia ai le la facili nei la tangata wa fai tau mata le tusile le la facili nei tangata o lona winga la ele o sa tau ho la na tusi la pata ia le regulator anga ile e fakasa TV Mali. anga ile e fakasa TV walanga e matautia fo ia fai tionga ia e fai mai e le vai nga fai ku fai ale malo le fast e matautia fo tu inga le o fai anga ile a fo ile HRPP bo ile ale la o tu po mai me le o tu si le a fo ile regulator anga I o ile HRPP ai le tu si le fast e pe o le tasi na manga o le mata upule you know a fo I ona o le fe me le muli ta ia ele HRPP ia ta yalla fo le o saunoanga ia po di poti e faia fo le lungo le o fasa la longa ale televise ia o te langona ia wa fo ia se ia tanga fo ia o se tangata fasa la te langona le mala le mele I tama te pule o le fo o le TV tas ona o fo o tangata ia e fo fa no longo ave de la to fasa ai ile tamaita ile tamaita fo ile le regulator awai ole ia le mani ole me ole fa ali mai ngo tangata ia na fai ia le tau mai ngo tangata ia na complain Fai tiong. tangata ia le na fai tiong ta usa ola vai le tamaita pule le TV o tangata ia le sa fai tiong o ai lai ngo tangata nei ai po le fo la ia fai tiong wa tu so le fala we tele ya ele tu sai vo ele ma tu la fono vo ele o fasal lam io se me fa penale a va tu se man na tu le ai lo ala mona a mai sa o upole ole a foi a mi sa o upu ole faitiong ia ma le sila me ta wi ma tangata ia ona faitiong io le you know ole mena e manino I mamana malama ia issues ia tātou te talanoinga ile a fo ile teimile nei ia walanga ia lava ile tamaita fo ile o le pule fo ile wa faton sili o le regulator ia la fo e sila fia ia lana nga wen a fo I lo le ia la you know ia lana nga wen ia ai pe isla se I fo le wai o le sinama na tu fo le o le tunu e pe ona fa alia ia o le vaenga fo le wa pule tu e malo ia le TV tas ai se fo le TV tas ia o le bisinisi fo le a tuto tas bisinisi tuto tas ia o le so le sitala na o le tu inga le o sau le a fo le sau ia le whamatalanga tangata ia na complain nga ile regulator le o tu se le regulator ia ara ho la wa matana faitio ia I tangata ho le o lo pai mai ia tangata ia le o la fai ala nga wenga ia le TV ale a foi le TV tas ia pe foi la na sa no ia le foi la usa no fai le tu si o le a foi o le vanga fai le HRPP ia ilona ia foi mau fai ile te ia fai mai le tu inga nga ile HRPP ia ko se o tasila na o le a fai ona fa wi ia tu te mi o ta tu telefon le fia finei ia le vaenga le na
ia pe ia le mea la le nā fo i le ua amata nā lu fo i le ua i lo wala ngona i tangata complain ta umai tangata na complain ma le complain na fai nei lo le whaalafi mai tua o le regulator ai ta tau ana mai yoi o mea fai nā manino o mea manino na ia o mea mautonu le nā o le whaanisaoa tangata ai o le la lafi mai tua o le i le toa le whaupunga lea you know o tangata na tusi mai o le whaanongolongo ma le mamalu o le a fo i o le atunu wai pawana le me fo ia i le whawhita uli le awa a matu nei la ai te e mai fo ia na le fo na le tala whenga ia le you know o le matau le matau a whaia o se se you know apologize and move on you know i la wanga taritonu ia i le matau pule nei ai le o le tau pai le whaalafi mai tua tangata ia ona fo i ona a whao soi leo le regulator failitus ai po ta u mai le i le a fo i le tamatai pulo le TV tasi ia pe a fo i o tusi le no mawa i se fai tau i fo la ia i le se tau i o le po kala me wa sa una ma fa mai o o ana fea na fai po kala me ne complain ai o ana fea na fo i na o la le teimi na fai ai a o ina fai o wa ngana langa fai le complain o la sa tilo i lumo TV ia po la le teimi na fo ina na fai ai ia le fa punga be o nai me fa pena fo le fa mai o le le ia ma fa mala malama le ai se mata o lo tupui i lungo o nei me o fesota inga e ala le televise o newspaper ma le tio ia la hui o le siwa na tanga you know e tele a tanga tau fai la e fai e media e associate ma le fast ele o ia se fa matalanga you know le ala saulo i le HRPP ele o solo fai la pata ingole o le afo i le HRPP pe onai mele na e taua po i le ona au le ia se fai tu au i te tonu le fainga o afo i o afo i le whanga yo inga o le tato mano ia tailo ia pe ona o so una mana tu fo i le ia la nga o le mata upu ne ba dole sau noa i lau fionga le li pule ata noa ia a o le i tadi tu fo i le fionga ta pa o whaasina ia au te fia fo i whaali se manatu tu sai mani mta upulea pe yelo o au ia la ngona e le sao lea mata upu o whaali mai fo i le vaenga le pulea ia sota inga whapene yelo o la ngona e te tau o na whaali le fina ngalo le tangata o lai whaali mai ia fina ngalo o le vaenga wha upu whai le fast i le TV a le e whakasa. Ua tātou i loa, malava langa le sau i lunga le whapea e fo inene e lo whaitau mai le lalo langi le, matamata le lalo langi ma i le ino se i tu loo le whaafonga mai le malu le atunu. I mea e tau tatala mai ei whaipule ia whapea na fo i mai lango i le vaenga le a whaupu whai le fast. E whapena fo i le TV le e nā whanongolongo lama na whai lava lea o le whiriwhiringa le tangata ia e i loa ai lea fo i hitu ai ngau tangata ma o na manatu ma o na winga ma o whamawalunga whasausili ia e whapena fo i lan mai ngā wha upu whai le HRPP o lea fo i wala tau whaonga ina le ala ata le TV tasi ia e whai mai fo i wala tau langona ma tūlanga whai pēna, ia, na tuole le whiriwhiringa le mamalo le atunu. E whanongolongo ai i vaenga whaupu whai ia wa o la taulia le wa whamoe ai le atunu i le lango ino le malo, ia whapea fo i ma le taita ino le malo le nei fo i vai taimi, e le tatau la ona nā tia i lalo se vaenga whaupu whai. A wale lava foi ia minute e tala no ai tono le Maota fono. Ia ai fa lava mai tua i awala sila fio le mamano le atunu.
Ai le anga la le o le ala le a whapito tasi le tilo anga i le TV tasi. Ai whawhea la TV tolu. Lono winga o le fina ngalo le iai, tāpuni TV tasi awane ito o i tā ofi le vaenga whaupu whaile le i tau pipi, awane i whaalia ni fina ngalo. Awa lava na o le i tū le ale fast, e sa sao mai lava lātou, se i whātū tumu le mamalo le atunu, ia lātou fo ia, mea lai whai mai, ia e te tau ona whanongolongo i tū e lua. Ona atu waile whiwhiringa le malo le tunu ia, ona whetau i lea, a olo wa fo ia la ngona i mo mea tau whasalau, se i vanga nā lava se mea ele sao, ia po se ngangana fo i lea ua whaale ongo lua. Ia ona tau a whaina lea, ia ala wa ia ilo, e lea ai, ka ilo iai, ke iwa isa por kala me misi ata ita ala ta ita ia whaalongo, mana ia lava whaalongo longo o mai tu e lua, ia, telefo? Ia. Ia te awa ia, o mea uma nei atanoa, na ngā lewa loma le whainga pālota lai titi. Ia le whautuanga, aua le popoli fo iai, aua le popoli fo iai, le whiwa tamawhaia i awala. E ave sere mawhawhau tangata mai pālota laiti, wal mea moni ia, e le au tato te mai moa ma tato matamata i whatatanuanga le e whakasāpe, a whaimela topo kalame, whaatasi ai ma fuina le ma whaipule fui al whaas. Le tātou te matamata mai ai. Lea fui tātou te mai moa ma matamata fo i le TV tasi pe a whaimele whātou talonga le HPP. Ia, e la fui tātou te matamata, la fui whaimele la tau campaign, ia whaatasi e fui ma tūlanga fo i oro whaiele la tau whinaunga melisi tu. E whapena lava le mele te vai ai, te lo whaia le pā o papa o nisi fo i o whitangalo. Ia ma whai mai o lisi tu. Ala lava te loe ta ita ia le mea moni, ma le mea sao. Ia lea lau o mai nei, leo e sao no mai nei wa interfere mai fo i le regulator i tūlanga wape nei. Ia o lea la sao lea lau sonanga ata no, ia te awa ia. O awala o mai ia, e se le mawhawho tangata mai le whainga pārota. Le teimi nei la, awa pe o a o le HPP. Ia e onu sa, ua le popole fua le pola motu i tua. Paitari ala to po fe a veila to la to complain nga i pela to i fai le campaign o palota i fitu ai e fai singa finale a campaign pe pelo o le sivaanga le atanoa e rini mea fa pe o forfolanga o mana fai le campaign ala o mai foi sui le campaign fa mai ia o le a fa tau no o mai forfolanga nei ia finale le lua se la wa feta la le no na o le lufu wono lea ale la tovaenga fa tasi ma le fitu lea le ala na batu le fisidi fa fea pa te o sau le fitu le o le HRPP ma fa mata e fata o nuu le na polomisi ia o tato ilo umba a fai na pepelo le matanga e pepelo na sa o le sa unanga fina tupu le na fai wa fina le wa fafa le singau nungo le singau instead of ngau atano wa fafa lisi pepelo i lunga lisi pepelo le vela la faia tu langa e fa oso to e se ma fo tangata ia te wa ia bonito e vale ia le mamaru le tunu ia e po ia me a wo popoli fo ina me e le ni me fina le tam faia e se ma fo tangata focus le tunu il fainga palota le de ai mese le lango ina le mamaru le tunu i fo ia fitu wa fo ia fitu onu fo le HPP ia pe o le tala tuna wa e te fiu e tau whamasino nei mea e le ia se winga e pesa o e listo ina na sua whai anu foto e le ia se winga ia na wa sau no ai atanoa ia o le tatu i do ala o mea ia ai o lau na so andi atu awana i mai mau fuale te me ma fo fawai pa alu pere po kalame se va na una tu e tu la fono atanoa Ole e whaftai atu le fōwai, pe ole si vai ngale nā ho i le. E nā le si vai ngale nā i le mata upu nā le lua sa lau a whea ale tō fitu, o kumaro e fitu ia o le whainga pālota. Ele o se, sori tū la whono nā i la lo tū la whono whainga pālota. Wai ofo ina se tupe, ho i lele e pālota ai se si mo, e pālota mai se si mo oi. Ele ole whaatosina lea e whaasa, matua e whaasa i la lole, ole a fo i ole
o le tūlafon. Ia ona e te mana tuala I mea whape nei. O lona winga la a whapea o le na. O lona winga e lei am sisi aru e pālota I lao I se whiwhiringa sa roto. Leanga o le ua whaala la atu le vaenga lea. Lona winga e lei am sisi aru le pālota o whiwhiringa sa roto. Na o le pālota ho I le I se me maua mai isi vaenga I le lusa rua whele o fora mai I le whainga mālo. Ia, o le manatu le nā ho I le peona le ue ATUA le vaenga lea tona e fo. Ai o le fesilite le ala pere o se whaato sina matangale. E le o se whaato sina sili atu lea ona lele. Ona le uofo ia pea whaapea la, le uofo tupe ho le ina ia pālota atuai, ia tangata, ia no mo le vaenga whaapufai, ma le vaenga whaapufai. E te taula ona tilo iai ia le whamsinonga. Tilo iai le whamsinonga. Langa o lenga tūlai mai I le painga pānota mua. Ia le a le sālu I lalo le mea fo I le o le whaupunga le o le langa o le anganu. Faitu whanga tupe ave langa o le anganu. Whaalualu. O le Samoa. O le whaaloa. E o pe o mea lana sa tau ona toa toe au I le mata I tū. Ia I la tō fo I o lo whaia tū la fono ale a fo I le tātou tunu. Ia, Ai maro a whaftai mo le tai. Ia pe o tūlanga nei ia te awaia pe o tūlanga na e moni lei ata noa pawari me le te nei o le loma le whainga pārota lea fitu I tū malo ia le whaiwa e sau noa tonu a tūlanga o tūlanga tonu ana ia la whakutoi le o te tau tonu ala e tāpena whaiwanga whawhai o le tapipi ma la toro ia o mea ia matua su ia le whamaoni o le whamsinonga wa le tātou lo o mena tupu le whamsinonga mo mosa whisili a tokta fualo I le whisili lea ia le tali a le whionga whina le professor fualo o nana tali va pea e awa le whina le vanga whawhai le HRPP o na o le whamsinonga a mai sao lava tu la fono wal mendei ia le wa tu la mai pela wa sao noa nei e whina le o so tu la fongo le mea lea e matua soli tu la fongo le mea lea o le mea tau dia e nini la tō tupe o tupe le malo o le a whaia folfolanga lea e matau lia fo e folfolanga lea na whai mua e whina le lua furuono ia e le ngata I tu malo o le fast mai tu malo mai le lango inga le fast e fasa fua tu ai poro ke kidea e a sauna mea pepelo e le milionga ai lua se la wafe ia le lawa to e sau nei e whapea ia ala whapea na o le lufu ruono whaatasi e male fitu lea al fisiri la a whapea lea tu lai male fitu lea o sui o le HRPP e whatau nuu na mea pele ai ia le ala tato te va ai le mere nei o le o mon fatau tors full balu o le HRPP a o le fatau toina le fitu le ia le o mai ofa le ofa I per mere tau noi ofa le fitu le ia vai la o I le si sole nei e matua le make sense fine I la uma fo fa e ta mai o le matua ngumi la le fina le vanga fa fa le fas me la le te tal ton mai a to ale le vanga fa fa le HRPP au ale an ma ia fo ia a pola motu tu ai ave atola to ma fo fa e fa amam na mai le tele o promisi ina fa le panga palo to mua ia le la mai ne ia isi me ia te fa long nei o te si ia fina le to mi pure no si I tongi e pure no in fa pe mai lea la tato amata mai tua la tato amata mai tua ole mea si uma ia na ma si na le vanga ia lua ta no ole le sfurfitu afe finale o to tongi av taval ia fa matala o malama Samoa I nei suinga le mafau tulo ia leo te whawai atu ua I lau karinga ma kua langonga I lau karinga le whaaloalo ngi suinga ata noa
Ia le tūlanga na, ia o te loa lea ua malamalama le mta upu. Ia leo te vai atu tato teimi le la awhali Tuilaepa. Le atu sa me finangalo lo whiunga tu stala. Ia o lea se tūlanga iai. Ia o fia whalongonga fwere mamalo le atu nuu. Ia aunga au te o ani tato tarafou o man tapaneina la o whiunga tanoa. A whafunga le malo le atu nuu. A mato tapo ai atu. Ia whastai atu le whomo le awanoa. Ia ai whafunga maia. Ia le malu le tātou o tunu ui nei fo i tūnao le fiafi. O nisi nei o nai tala mo whai on tu whātasia au a fo i lau whafonga mai i le nei e fiafi. E manatu le tai o le tuanga i Tuilaepa Sailele Malielegao o loo fuafuaina e ia ma le HRPP le whaaulu o se tangi le whaamisnonga maulunga e una i ai se whaai unga i le whainga maloa le fast e whai ai loa i le whainga panota la titi le ua lewa o na tatau na wala uina loa. O le whainga panota la titi o tatau na wala uina loa ma e le ai lava se mafuanga ua whaatua iai. E fitu whainga palota la iti o le ato e whaie le mai ai o whaamsinonga o le whainga palota a tele mo nei tu malo uma na malo ai le HRPP le whainga palota tele ia aperila pitai na whaamao nia e le whaamsinonga le solia e sui tau vao le HRPP ia le tūla whono whainga palota ma whaale ao ngai loa lo la tau whiriwhiriaina ai toe wāla au whainga palota la iti e le whaamasinonga mawalunga. Whaalia e Tuilaepa ua tatau nei loa i le whonga whetalai, papali i li o te eo masepau o na whaia loa le whaasalalaunga e longo i nai le atu i le aso whainga panota ai meise osu i tau wā. O se saunoanga le palimia fia me Naomi Mataafa ina ua fisilingia po a whea na whainga panota la titi na ia sauno ai o le alongo ina i le whonga whetalai e le komisino whainga panota o na whaai loa mai loa lea o le aso e le o mautinoa la se aso i le nei teimi. E le itali tonuina e Tuilaepa lea manatu o na whai mai aia o loo tolo pea e le fast i le whainga panota la titi ma o lea tolo pea o le a whaa oi pea o na tau fiofi e le fast i se leo o i tū malo uma e le o Yesu i le palemene i le teimi nei. A whaia le whainga panota la iti ma whaamanuina uma sui o le HRPP e to fitu o lona winga o le a o atu ai sui whaipule le HRPP i le lua lima ma le sui ta maitai e to tasi lea na whaamanuia mai le panota ia a perila o lona winga o le ata i lua se fulu ono ai lua sui e o le HRPP lua se fulu ono sui le fast ma to e fo ia i loa e whaia le whainga panota tele. Na sauno wha o popo Tuilaepa wa mai ai le masina na tea o na avatu ano i ene whaamisinonga mawalunga ia whaai unga uma o whaamisinonga sa whaia o le whainga panota tele. Ma e paulawa le ngai o inga le fufonga whitarai o le fisota i loa i le komisino whainga panota ma whaasala loa le aso a o le nei lava o lo tani pea. O le monotanga o lo whaatino e se tangata po o se ainga i le lotu po o se fionga lea na pasia na tamai nei i le whonotanga le palemene e whoringa mai o le a wha wau pea o na whina wina. O nei suinga e pe o na whaatatia e le minsta o whainga panota le whau Harry Schuster ua whaia ina ia whai titia i le tele o le mana malama i tūla whono le monotanga ma avea o se awala e ave e se ai ia se whaai tu au ai ia tutusa ai sui o fia tau wā e anga waa i whainga panota. O suinga fōu e pe ona saunoa le whau o le a watu ai i so se sui e fia tau wā le whiriwhiringa pe whaao ngā le monotanga o le lotu po o le fioanga e anga waa ai e pe ona ia i le tūla whono. I le fina wino le nei mata upu i le palemene na sauno ai le sui fai pule o whalea ta tolu le ala i le pule rimoni a iafi e le ai se mea e tau o le monotanga wha le lotu e tasi lava le mea ta ua o le monotanga o nā o le monotanga e whaia i whai ngā nuu ai a whai nei ai whai se monotanga i le lotu o lona winga
o le afia toi fua me kalesia i le whapolkiki. Na ia toi whaau popo e le aise monotanga e whaia i le lotu awa o le monotanga i le nuu o lautau tua i le unu. A o le fesoasoani po o se alofa o le whaiwhiau o le mea le nā e whai i le loto whaitalia ma nou wā ma le atua. Na ia whaau popo foi o le tele o e kalesia e nā o le tatalo ma le anapongi ma whaia nisi au nanga lau tele ai la tau tele wha mafa mai e le whaia o ni monotanga o na o le monotanga e na o le nuu lava e whaatinoai ai le o le lotu. Na whina wina fo'i e lala i le pule le toe au mai o nei swinga e whaamamanu i whainga pāno tala iti lea o lo talia nei. Na ia sao noa o le whainga pāno tala iti lea e loma nei o le whaaua wina mai lea o le whainga pāno ta tele i a perila ma o ia fo'i swinga e lei ma le tāla whiangai mo sui sa fua e tau wā i le pāno ta tele o le leanga waa ai o sui nei e tuunga e ala i le suia o tulafono ai meisi o teu unga fou nei ua le tolu tausanga o le monotanga ai ua whaalau tele atu mo le tele o tausanga o nanga wa ai lea e avea masui tau wā o le whainga pānota. Ua mai nei ona whaamania le taitai o le malo fia mena o i mataafa ua ia tauli maina nei le tusi lo na lua mai taitai o le asosi o tangata whainga luenga le malo le pisa a ma le tusi mai le asosi whaava malo o tangata whainga luenga le malo le pisa i o le tusi mua mai le pisa a na ta ua e le sui o le asosi peitai la o lea ua wha e o mai e le fionga fia me lona mawaina o le tusi lona lua. O le tusi mua lea na whaalau e te reinga ia au kuso o le tausanga nei lua whilua tasi lea sa wha ai loa i lunga o penga ta wha langi o loo ta wai pe tusa o le tolu se lau tangata whainga luenga sinia o le malo na saini ai le lato polenga i le awala na wha malo lo tu mawai e le whainga malo le fast lo i sili sa iai ma River Basin Annandale ma le whailau tusi le pāle mene tia Graham tualau le lei ma le whaululunga sa iai o le matanga luenga o tina ma te maitai. Na whaadia le taitai o le tuangai Tuilaepa Sailele Malielegao o le tusi mai o le whaala putonga o tangata whainga luenga malo whaavao malo po le PSI e le o se itu le leilea mo le tātou o tunu pe a fua i le tūlanga nofo le lei ai o va malo. Na whaadia e fia mea o le tusi lona lua le pisa a o lo o iai ni talo sanga ma o lo iai foi mani whaatonunga mo le malo ma ue tu ina sao ina tulava i le official komisi o le ofenga luenga le malo le pisa si mo sana whautuanga ma se whaaiunga ina ia mei e se ai le a fia o le malo i ana whaaiunga awa o lo o iai ana whainga whaavae e te tau o le muri muta ia e fiso ta iai le malo o le komisi le pisa si ma le pisa a. Peitai ua fisiringia e le tamaitai pālemia le tūlanga o le pisa a o lo iai o se asosi e te tau na le stala aloa ia ma whaia se talo le tupe i tausanga uma ma ia whaau popo ua ia maua se li poti ua tele tausanga e le o iai ni tala o le tupe peitai na whaau popo fo ia le tamaitai pālemia o le a yes teimi e whelo iai ma le pisa a ina ia whaadeleia ia mea uma ana mea uma e whai o loo la pea ai ia le vaenga ua whaia fo se vala au le taitai o le tuangai Tuilaepa Sailele Malielegao i le pālemia ina ia amata mea i se tala noanga lau tele e amana ia ai le talo sanga a le pisa i e vala au se fono tu whaatasi le pisa si ma le pisa a ma whaalongo i atunga lunga ua la ngai le au whainga luenga a le malo. Ua tusi atu nei le ofisa le pule whaatonu po le regulator i le tamaitai pule o le TV tasi nga luma le mana whai e SLM sai matawheo e lapata ia i le whaaua wina pea lea o na whaasara lau e le TV tasi o le polkalame o le Good Morning Samoa lea e masa ni lava o na tu sao i tae ao a songafua aso lulu mas whareile o vai aso taitasi.
na whaalia le tamai te pule whaatono le lapata inga, o na ua mai tau ina pēr le whaasala la wina le TV tasi, o ana whaasala launga i le ea, ma upenga ta whailangi, o loo whaiai ni whaamtalanga, e ono whaavevesi ai, pe si ai fo ini sina ngalo o le atunuu. I mata upu o loo langa ina i upu whai e Samoa, ai mese lava le ATUA iai, o le taitai o le tuangai tu le epa Sailele Malielegao, o le sui taitai a whonotoe pia la uafo, o le whailau tusi, ia la le pule rimoni a iafi manisi o sui whai pule, o le vanga whaapo whai le HRPP, o loo whaasanga i le whainga malo o le fast. Ina ua fisilingi ia le whailau tusi o le HRPP, le mata upu, na sauno aile i le pule, lo na whaano tele i le tusi, o na eo i le HRPP, le fia tau sanga o pulea le tunu, la tau, tele i whaia se tusi whaapea lapata iai se TV whaasalau, mai e whaau popo, o lea la, ua oso le malo, la pata i le TV tasi, ai pe whaapea whea i le TV, e ka le sia whaapotonga ke siano i Samoa, lea o lo whaia i pea le whaaleanga ina o le HRPP, malona taitai, a o lea la wo i le HRPP, i le TV1, ai o lea ua lapata ia whaau popo, ia lea le pule, e tilo pea lava pea, ia la uli ma le fofonga o le polkalame le whakasa o Tuilaepa ma le HRPP, a o lo file mu pea, ia le official le regulator, e le o whaia mai o le tūlanga e le o iei lātou, e le o whaia fōise lātou tangi. E manatu le pule e le tau fiai le whaau o pea, o le lātou polkalame i le TV tasi, o no o teritonu i lātou, o lo amna ia pea le lātou polkalame sa iala o whaasaralunga, ma ia whaau popo, e le whaitio i le lātou polkalame, o mata upu, ai o lo tau mawhai le mālo, e tau titina i lalo le to tele o tangata o lo ki mai iai, a lātou TV, le TV tasi, ma maua ai whaamatalanga sao, ma le moni o lo lātou tau te tala pea iai, i le teimi, ma le teimi. O le tala whaai ua pueina nei e leo ma mo lia ni tāne se to lua i le mataupu, lea na whaataunu i nai e le to lua le nei ni tangata se lua se fulu, sa fuafua e malanga atu i ngā ruenga whaavai teimi peitai, e o atu i whareolo ma a inga e whaamawai ai, ai o atu e le eise whai ngā malanga moni ngā ruenga whaavai teimi whafo, to e le ai ma le to lua lea. E peo na lipoti atu i le vai aso na tea e le ngata ina whaamaonia e le to lua lea ua maua avanoa e whai ngā ruenga whaavai teimi ai i lātou nei, ma sa tapa ina foi ia e le to lua lava le nei i tupe mo le stala, tupe mo le tongino tu solau fou, tupe mo fo mai ma le kilia mai le ofisa o leo. O le leo o ai la o le whai ngā malanga sa o lava i lātou nei e lua se fulu i le ofisa au tua leo i pia ma whaulu ai a lātou tangi. Sau noa la le sui komisina o leo ia au a pa au longo i Tino Filipo o le aso se fulu vanu o le masina nei o le atula i ai le to o lua nei le wha masinonga e tali ai i o la mo yanga o le aso atai au i a la mo yanga o le tala whai ulava pupu o le aso atai au o le aso mano lo le loto tamaiti ma ua vala uina wha pito ai e le tai o le vanga wha upufai a le HRPP Tuilaepa Sailele Malielegao i whanau uma a Samoa a iane i le ofisa tonu le HRPP pe tesa mo se shout a Tuilaepa ma le HRPP i le whanau i mo askulimi ma lulu mo i lātou a walawa le whaamanatuina o le asosa o le whanau e pe o na whaamanatuina i le aso. O lo wala au lia umai ta maiti ma matua e amatu ta maiti mo le aso fia i le aso le atai au i songi i le no whanga au tu o le HRPP. Ia, o nai e tātou talana o mawhai o tu whaatasia i le neitu la o le fiafi ai nuum no fionga tona fo le sunga ia Michael tātou polkalame whaaftai at fo i tātou o tino u le whaafonga mai ia ai o masalo le atu e fo i mai e tātou tala ia i le aso sa o le vai aso o lo momua ia e whapenao na manuia lava
ia whāsausau ngō tutoe a le tātou tino, whainga malolonga o le nei po, ia atua I fo I male ala usua o le tātou tino I whea se vaenga o le nei lalorangi, I ngā ruenga I le asoa tae au mātou I Samoa nei e malolo le I le aso o le loto meti a tae au to le fo. Hei whawhsaila pa. O le akale ana uso kulau ala fionga e tanoa le akale ana uso. Ia, o te loa atanoa ai soi loa I tunanga whapea. Ia ona whetau I loa le ma le swafa loa fionga. O le ata noa. O le ata noa le te sa. Ia ona manatu la ia lea. Ia ona lau le se le watua o mimita lava pai ata nanga o lo swafa lea. O le ata noa. Ia o te manatu. Ia lewa whaafonga foi le pa ia ma le mamalu le atino ia tātou talafou. Ma alo lava le tāpena whintoanga ia tūranga uma lava. Ia te manatu o le mea le atatou iai, o le atatou live whapenei. Pau le tūlanga I lei whina le nganga whiwhia me le nganga whaptai o le tātou watunuu. Ia e tele nei tātou ia o mana e tapena ina. Me se fo ia tala I tūlanga lava I le melewe nei, I le mele nei whina le tūlanga le TV tasi ma le TV e whakasa. Ia o te loa lava, ia o mea lava lo tau whai e puni ai, ia le mea lea tātou pārota ia I tū mālo I e fitu. E mai tau me foi a tanoa, ua malamalama lea tunu. Lea foi na tū lunga le sunga ia Tuilaepa ma whaapea mai se ua mao onga lea tunu. Se ua mao onga lea tunu, ua le tō mina o mia lea tunu, nisi mea ua lava, whametala tō ina se ua ka lava ka ika ia, ia mele nei tanoa I lunga tātou penga te whailangi ni tātou nei, ia o whapenao na me vela ti peit le iai, ia o te lofa tu le sunga I si o wo ia save dio, ia o le loa save dio po feme fusu ato I fusu danga vale tamatau. Ma losi lele tu pa vai ma losi lele tu pa vai o le chapipi. Ia le tama fai mea save dio, ia lo fatu fa me save dio te dole la lu save dio e moia, tātou nama tātou, ia e danganga lava ia o tātou fitu fai. Ai e whi ngisi sui o tātou whai o le fast. Lewa no le lea e te peita ai matara noa, ia ma maua le tātou mawhtanga. Nanga o isi vanga ia e lisi sui le sa lea o pete se montafa. Ia lewa tangoa te loa lewa tu le wa aloa. Ona e sea ona manatu, e le sau e te peita. Ia e sau whunu le tonu pi e leo pe kawanga e mea te au. E te peita munto leo tātou ma o main ma o whianga tanoa mātou tātou le tala noa. Ia la tō le whai manatu lunga. Ia le lau ta vai o nei. Ia la e rula lwa aloa e whawhena e sau e whai le ti peita le vai atu nei le sau o vanga whai le HRPP. Ia matapoto, vai matalia le mana o mia lava ni tangata ita. Au ar whai mea ita, vai a sabe lio, e fusko atasi lava. Mai mau pēr whai whai nisi sui le whaaste. Ia no ne mai awha mai dislike. Si au dislike. Oso lunga le fua, oso lunga e whaasoa iai. Whaasoa lunga le point. Ia mania ia o mero i tātou pokalan me teimine I la matamata atu. Whaitai e nei tupu mai e le atu no. Tātou mawale nganga o le whetu whahai. Ia umafoi o te loa pēa o le te me whamawai e atanoa e whātou whare lei lisi sui. E ui whea na vevela o puta lafo lunga a te vai atua ia whātou whātou e maua le vai aso tātou toi whaasoa ai. Ia tātou pokalame e whapena te tala lawe no e whetu whai ai. Ia a tātou maua le nganga le ata e whamanuia le atua ia tātou lava. O te vai atu pei ua e mawa whaarima e atanoa umu tua I sau alo le lava. Alo te vai atu, pina na al pokarame e pa ua tu loi tua e tō whaharoa ia. Le tu la. Io e me la lea atanoa ia whai ia umasui le atanu. Lau whaafonga me se lau whenua te tofi o le tua lunga tātou a la leo le Maota Samoa inga le tua. Pe fo I le sunga ia ni uma le whiunga whira rosina ia futialo lutena whaleono
e mamoli e tuale matuanganga whaftai le tua, whaftai la ufionga mo meu e tapenaina, a wata to pokrami, ia al nei tu la, ia ele aso le tua, tato to e fura e vai aso lea, o le tatalo mai le tato au whai tofa, ai mese fu ima maru le tudu lungo le pe whai langi a tiao, pe le a whai ai le avanoa le fionga le tate sili a Tuilaepa, e pe ma whai na avanoa mai i le fionga i le whai lau tusi o le vang whai le sunga i rare pule, whai mai e fia e maari e tala rare pule, ia, o se tala sanga lava e tuatu lau fionga waro fionga le whaaso soa mea tātou i lunga mai o i Samoa, ia a le i le lato manatu, ia a le vanoa mai tei sili, ia e vanoa mai le lato whai le tusi, ia a po le fionga fo e le sui tai tai a la wofo, ia la atu lava e ua fionga atanoa, ia o fea lava le mea e te loa e whaingofia a la ngaunga lava ia o le fionga le tai sili a Tuilaepa. O tae au le la atu nei le ia lota beti le tae au le wala uri e papastui. Ma sa lo tae au le la whai sau vai o papastui wato leo ta beti la to wha e al paparea a. Ia a e la tu tae au ia mamoli atu lo whaanga le maoto Viiga i le fionga te sili a Tuilaepa papastui ia whamanuia lava le atua ia te ia batua ia momoonga uma lava le al tato pokalame ia uso mutu whawhine ia moli atua ia mātoro whaanga mo le fionga te sili a Tuilaepa pe a whai pe mosi lo fuinga le sataiao a nei temi tu at neva noa te whaato whame i nei a inga wompa anga e mese ia tato pokalame i un ta whamawai e role atanua mo nipo le malo whaftai a tole fotu sai ma le saunoanga hoi le nei tūla o le fiasi ia mo le tuoi whamalo ma le whaftai i lau fionga foi ia o le sunga ia nuu ma le fionga ia putialo ia mo le avano foi sa tanto mafutai le nei foi a polkalame o le nei po e mo mori atu le whaftai ma le whamalo ia no le tau mawhinga tele lava le nei ina ia longo pu ia li ina pea le tātou tino ia le tūlanga o lo o iai ia upu whai o le tātou tino e waipe o le tūlanga lava le nā o lo tūli mata ia le tātou tino o wai o le mea tonu lava ia e le mai ala tātou whainga pānota le a ngai le whatoa ngai le ua o mai le masina le nei o ke topa ia o le o le teimi le teimi ale le le lopo a fe se aso e no se aso ko le fai il tatou whainga palo talait ia o telefo tangata o tu fisi telefo tangata le fia ia e pe ia ne tatou te a fai vai o ia lau fa au ina o le delay tele le nei wo ia na vai ia tangata ia na fa ai ai bo mo foi na fai lau fai ia no o le na ho le ia o lo anga e sa wa me le lo tupu le teimi nei mai ile vaenga le nei ia tia lo vai ile fionga te pale mia o te tau na nga ilo e a foi le wo mana sa lo te pale mia an fana vela ia le foi la to te tan ia po a fesa so la ese to fa ile fionga le fon ftala ia o le a fa so ta ilo kom sino venga pano ia ai fai lo sa so fai ile a fo ile le venga pano ta laititi ia wa le tala isi tangata ia ai a si to mo fai o ile se ia mo le se la e o fo le mi tupe fo le perna ta to tala no ai le fie nei ia na fo tulanga ia pawal mea si le fia le tangata ia lana palota ma le tangata e manuia ia lona ainga manuia lo manu pe tulanga na le lo mo mia without any outside influence for le po ni tupe po ni ia po ni me ofo atu te tau na faila mi o tonu le tua a wai te tonu ia o le nei fo ia so le mi o tonu le tua o le whaamanuianga mai a le tua o le sim na o le matolo to mai tili nei tau san blessings blessings o whaamanuianga le tua ia mana ia sawa vali fo ia me tātou te sauno ma tau tala iai ia whaftai ato le fo i nei tū lao le sia sia fo ia le whaafonga le tātou tunu
po fe se tafo lolangi o e maua mai e tātou polkalami. Ia savelio, ia on sai, se yo foi leva yeso, foi titia mo sau panga, you know, ai a foi a foi e mo pe le a foi le no mo e savelio, e malo fa taiale, you know, le fatasi pokalami la to u malava lango le fas, lango le charpipi, ia fa taile le fatasi mai tātou pokalami le netu la o le fiafi, tai lau sunga nu lau fionga futiaro ia me se foi lau sunga lau fionga to le form le sunga ia mai after tu mo tātou proklame ne po ai o la faia le na tonu o la tātou toe fei loai ia i le teimi lava le nei i le vai aso a sau o le tātou sanga foi in tuna mai ia o le ia se me o le angai le tutu nai foi le tātou proklame ina ia mawhaia i o na whatala no ina fo ia lesi fo i view le po lesi side le o le tātou argument le o lo whai nei wa ta taua o na maua umai tu o le maua umai tu o le tau ia ina maua isa tātou whai unga le ai whaftai atu to le fo le nei tu la o le fiafi manuia ia le nei po ia whai wino le pokalami, ia manuia foi whanga malolonga, ia male ala usu o tau, ia i le aso atai wa pe no feto le fo, ma to malolo le lestai. Ia manuia ia le tātou tunu i le nei po, ia ai fa soifua ia. Soifua ia tanoa. Ua toe 5 minute o na tali o le itu nai se folu. O le tātou pokalame nā ma le fionga le lipule ia atanoa, mo le toa le whaaftaitele le mafuta mai ai, la fionga tātou le foa pe fia whaaftai lau autustusi a le foi o la wha muta foi ma tātou pokalame nepo. Ia whaaftai lava mo miti Edward, ia good night with love, ia whaaftai lava tātou fule i le vaiaso lea, ia whaapea foi laile sa whata lo whaatu foi ia atanoa, ia o le whapenana lo whaatu ia tātou paanga atanoa, ia so vale whalawa au, ia aso vale whalawa tole fua na o le fusu tasi lava o savelio, o le poto ia e pepero malafi atu ia ngai atu, o ile ai, o te loa ia tātou nusai, e le ai o lau te loa le leo te whai tau lava, ma nei ale fusu savelio, pawan me ia to whai whalesio uso, whamule mori lava, aso vale whalawa au, ia ma loro foi whafunga mai, After tele lavan mafuta mai ia fai fina le fai tatala ia o fai tatala new on the block no vinga la fe folinga vai o koe poloka ia fai tatala ia le ai fai tatala e malo lavan fatasi me tato pokalame ia Tanya ia TV1 has done nothing wrong ia o Tanya ia se tasi for yo lata mai nei Bankstown ni me lo ia tat pokalame atanoa ia fa pef oi sort o iei se o whaiwhiau, se o matu whaiwhiau ia whara Marcus Hausman, ia lo whapena o na awai mai ia o le whatamafu i lea o le tātou pokalame, ia whena lo wa ia le poleanga paramata ka koriko, ia o le atali i pui o stui nai siusenga i le lato parisi siusenga tanoa, ia o lo whapena ia o na tapu ai tuma, ia te loa Marcus i lo tataro lava mo pāti umai lua whaftai pātele, ia whapea fu o son. Ia whaitatala, ia malo, ia pole, ia tātou tātou te whātasi lunga tātou pokalame, ia Pela Williams, malo lava, malo tala tō whā, ia whaftai tele lava, i mula tātou mawhtanga nei pō, ia whapea fōi, ia neisi o tātou uso mtu whawhine, ia whaftai tele lava, ia o isi o mati, malanga oma, malo lava, malo whātasi mai, mati, ia whapea fōi, ia e o tātou au whai tō whāia. Ia o te loa lea o lo keni, i maro lava le whātasi mai lo keni, ia whaari lea tō whā, mana ia e whamasani an tātou taranoa tu inisi usoro, inisi whaenga laulangi, ia e whapena, a amu taranoa se ia lo i whamanuia lea tua. Ia o nisi nā o tātou uso mo tu whawhine, tu lau lava tō pa ia mo tō sā mo tō niusina, ia le o tau ato uso mo tu whawhine, ia ono o tō suafa le mai lava tō Christian name nunga tātou pokalame.
ia o nisi nei te u misi se sila ta vai atu i le tatou au whaasoa nei po e se le ta fia matamita vai atu ma mania tō whinauinga ia mania ta tala tō tō wha as long i aua nei pala vale se si nanga le whaafonga le malo le atu no ia o te losone ia Carrie Moroni malo lava Carrie whaatasi mai thank you very much Carrie ia mau whina leo ia inu ia o nisi na o paanga o tatou pokalame o mawhai o na mafuta ma tatou fituva wa alu tatou lima i tūla a leo whapenana la to tatanoa ia o nisi o vai atulo a matana whai o rato mafutanga whai ngā wo ia se teimi ia tō o mailunga tatou pokalame a la ka arona ma lo lava arona whaftai lava o mao le ia mo tala maria fo i le vā tatou ma tatou pokalame ia ma lo isi whina leo leo mataia ia fa mai o to uma ia tala noa i le palota ma le misela to te leiloa se mea ia fa penan tapuni to e tu le HRPP ia la mai le pero le HRPP ma lo si pero tai ia te faiatu ia mataia ia ma lo le sai i di fa penale fainga le mea ia e paula va mea as long ia au te palau vale ia fa tai tele mo tatu mafutanga ne yaso ia o te taritonu ia o nisi na o tatou wom paanga SI ia mania to foi finangalo de sunga ia Sailele pa nia ai ono faftai tele lava pa nia fatasi mai ia a fai vole tatala lo to fa ne vai aso ma tatala le vai aso ia le man lau atu lai la safata tele o temi e te faso oi fai la mioton tu la fale ali ia tatou pokalame fai la miotonu faftai tele lava fatasi mai ia o nisi na o faftai mo lo vanoa lau sunga le ANU ia polofionga fo le tausala tatou pokalame ia o nisi na lo whaasoa mai ia le nisi o pauia tatou aua ia po tatou mafutanga fo'i o mwhai on tatou tatano whaatasi whaamarurua tu fo tatou pokalame o lai lava se teime whaali atu ese manatu ia o whaali atu an manatu lunga o ira o whanongolongo mai ia le whapenan whaali le toto wha ANU whaftai tele lava moro o wanoa. Ia, no whaftai te ton fo ia o le whaiunga lea le tatou pokalame mo nei po ia e mo le atu fo i malu i puenga i le whaafongafonga mai o le malu le tunu pe a whai ua sala se ngangana e le fionga i te pao whaasina ia to le foa ia whapea fo i lo tangata ia whamalu lua tu lava i le malu le tunu ia ai pa moe fo i lo finangalo ma lau tō whawha le atu e mangaro e le o unang nei manuia tiu te mwhai vo nei vai aso e me se fo i tapo inga i malu ma malao i Maota malao ale malo le tunu ia tatou to e feiloa i le vai aso le stona i pe apo le lofa le atu e momori ai lo soifua ma so matou wola ai mo nei tu ol po ia sini Australia nei na ua tasi minute o na tale o le itu la se fulu o tatonu nei le itu la se fulu ia fa soifua ia Samoa lo watunu pele mai il proclame mo Samoa Viiga le ATUA ma lo lava ia fa to fa fo ia kokola a mese mau salafa ia fa pe feito vio to fa lava mo ana sau ia nei tatu sui ia lo fa lo mai ia manuia lava po termine ia lo fa u tatu proclame mai le pese mai le no o finale i savai i sa maunga ia o Viiga lava le kalesia lea mai sa maunga e fa kasa manuia po